ʻOsi ai pē mo e kau fōueti ai, Koloa Femui. Lele mo e pulu ʻo tuku hifo he veʻe mita 10 ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. Tafaʻaki ko ia malaʻe, vahaʻi, tuku mai ki tuʻa. ʻOsi ai pē mo e kau fōueti, ʻOkusitino Taufoʻou. Ko e fika 6 ia ʻa Malisi. Vahaʻi ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Mataiasi. Ko ia ʻoku fesi he ʻaho ni. Maʻa e timi ko ia ʻa Malisi. ʻAlu pē, ʻalu pē ʻo aʻu ki he kapakau ko ē tafaʻaki kō. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Rico ai. Kapakau he tafaʻaki kō ko Rico. Kae kehe, tuku mai ki tuʻa. ʻOneʻone, tuku mai. Ena, toʻo hangatonu atu ai pē ia ki loto. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai ʻa Hokai he taimi ni Malisi, tuku mai ki tuʻa. Aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻalu atu ai pea mo Soni ʻOtuvaka. Ko e laini tataʻo pē ena ʻoku ʻi ai he taimi ni vaʻinga. ʻOneʻone ena ʻoku tuʻu hafe mai toe homo e pulu. Mei he nima ko ia ʻo Vahaʻi. Foʻi faingamālie ia ʻa e Malisi ka kuo mole ia. Te nau sikalamu atu ai pē mita 5 ʻo Fasi Maʻufanga. Ka ko e sikalamu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Hafe ʻa Fasi Maʻufanga ki he ʻaho ni ko Foliaki, Falesi Foliaki. Kapiteni ia pē foki ko Polo Maʻafu. Kapiteni ia ʻa e Fasi Maʻufanga, kapiteni foki ko ia ʻa Malisi ko Petelo Tongia. ʻA ia ko e ongo timi ena ʻoku ʻi loto. Ongo timi ʻulungia eni he kuata fainolo. Ka ʻoku tau ʻunu atu ai pē he semifainolo peleti. ʻA ia ko e foʻi timi pē valu foki ko ē naʻa nau aʻu mai ko ē ki he kuata fainolo. ʻA ia ko e ngaahi foʻi timi pē ia ʻe fakahokohoko mei ai e ʻuluaki ki he valu. ʻA ia ko hono tauʻi eni ia ʻo e peleti, fakatuʻutuʻunga ai e nima ki he valu. Ka ko e pulu ʻa Falesi. Tauteaʻi ai ʻa Fasi Maʻufanga ia. Tepiʻi vave pē kolo kae fakafoki mai ki he maaka. ʻAlu fakafōueti pē ʻa Malisi. Tepiʻi, ʻalu atu hangatonu atu ai pē ia mo Toeʻapi. Tuku hifo ai ki lalo, Petelo Toeʻapi. Vahaʻi eni ʻoku ne fakasiosio mai ʻene kau lele pulu. Toe ʻohofi atu ai pē he tuliki ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Malisi ia ki he laini tataʻo, tataʻo. Mai kiate au ko ʻOtuvaka. Lele fai tataʻo. Soni ʻOtuvaka. Toe ʻa e ʻaka. Nima. ʻAlu hake Malisi ʻo nima. Teʻeki ke lau e ʻaka. Lolesio Sailosi. Ko ia ʻoku leʻo kolo he ʻaho ni ʻe Malisi. Ko ia ʻoku ne fai ʻaka. ʻIo, ʻohu, ʻakahi ʻohu. Ko e kuo fokotuʻu ai e kai he Malisi ko e 7 ki he 0, 7 ki he 0. ʻAi, ʻe foki mai ki he halfway. Restart mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAho ni ʻoku kiʻi ʻunu mai ʻa Navutu ʻo fesi he ʻaho ni, Kelemeni Navutu. ʻO ia ena ʻoku kick off. ʻO toe knock on ʻi loto pē ʻa ʻIsileli Mafua ia. ʻA ena ʻuluaki knock on ʻi loto. Pea toki teka mai pē ki he ʻauti. Ko ia te nau fakahoko ai ʻa e sikalamu. Te nau fakahoko ai ʻa e, te nau line out nautolu ia. Kae kehe. Senolita. Liki mui, Polo ena ʻoku toʻo lelei hifo pē pulu. Fakamaʻu ai e fōueti ko ia Fasi Maʻufanga he taimi ni ko ena ʻoku nau teke. Ngaʻunu atu. Ngaʻunu atu he taimi ni. Ko eni ʻosi mapaki mai pulu ia ʻi he tafaʻaki ko eni. Pea mo Sasa, kae kehe. Tautea ko eni toe tepiʻi vaveʻi pē ia ʻe Malisi. ʻUnu mai. Fakatokolahi ʻa Lolesio, ʻalu ʻo aʻu ki he kapakau ko eni tafaʻaki ki kō. ʻAlu hake, pea mo Riko. ʻAi kiʻi ʻaka fakatō mai ʻa Riko ki loto, naʻa taufetuli ki ai mo Seluini. Toe ʻo ia, ʻikai ke maʻu lelei. Kiʻi homo e pulu meia Seluini. Kae ʻohofi atu ai pē Riko ʻo tataʻo. ʻO ia, kuo aʻu ai ʻa e Malisi. Toe aʻu ai Malisi ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu hake Kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu hake Kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Lolesio, ʻe ʻaka fakahū. ʻE hū ʻene ʻaka ʻanenai, ʻe vakai ange ʻaka ko eni. ʻAkahi, haʻu, haʻu. ʻIkai ke hū e foʻi ʻaka ko eni. ʻAlu hake pē ʻo 12 ki he noa. 12 ʻa Malisi, noa Fasi Maʻufanga. Foki mai pē ki he hāfoi, ʻe restart mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu māʻolunga mai Navutu. ʻO, ʻikai ke maʻu lelei. ʻAlu pē ʻa e pulu ʻo teka ai pē ki he ʻauti, ka ko e laini ʻauti pē foki ʻa. Ngalingali naʻe tau e nima ʻo Malisi ai, kae kehe. Pulu ai pē ia ʻa Foliaki. Kaihaʻasi ia he Malisi. Fakamaʻu pē Malisi loto heʻenau 22, mita 15. Kiʻi fakatōki mai ʻe Patelesio, maʻu atu pē Seluini. Foki, foki atu, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē, kiʻi mono ki ʻolunga kae toʻo mai ʻe Sione Toki. Hangatonu mai. Nau ʻi he loto mita 22 pē eni ʻe Vaʻinga he taimi ni. Tukuʻi mai taimi ni kia Jordan Fakafanua. ʻAlu atu, tuku ki lalo. Haʻu he tafaʻaki ko eni Sione Lavaka. Tuku ki lalo. Mita 22 pē nau ki ai. Tauteaʻi ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻE faingamālie ke toʻo pulu ʻe Malisi. ʻUnu mai ki ai ʻa Patelesio. ʻAka laine. Tukuʻi mai pē ki he laine ʻauti. Pulu ʻa Soni. ʻAlu atu, tepiʻi lelei foki pē ia ʻi he kolo. ʻAlu ki tuʻa. Hū mai taimi ni pea mo Tiseni. Tuku ki lalo. Tuku ki tuʻa. Petelo. ʻAlu kia ʻOneʻone. ʻAlu pē ki tuʻa fakatokolahi ki ai mo Lolesio. Hāfoi ena ki ai Vaʻinga he tafaʻaki ki kō, ofi ʻaupito ki he laine ʻauti hahake. ʻUnu atu ki ai ʻa Hafe, tuku mai. Fōueti ena ʻoku nau ʻi ai pē, Vahaʻi, tuku mai. Haʻu. ʻI ai pē mo e kau fōueti ai, ʻunu atu ki loto mo ʻIsi. ʻIsi, kei fute pē, ʻalu atu pē. ʻIsileli Mafua, ko e kapakau ia tafaʻaki ko eni. ʻI ai e knock on ai ʻa e Malisi. Vahaʻa ʻe 22 mo e 10 pē ko eni ʻa Malisi, ʻo Fasi Maʻufanga. Ulu, Falesi. Vilohi ʻe Malisi ia ʻa e sikalamu ka ʻoku kei maʻu pē ʻe Fasi Maʻufanga, tuku ki tuʻa. Tolongi lōloa e polo ki tuʻa. ʻE Navutu, kātaki. ʻAlu, ʻalu e vaʻinga. Fasi Maʻufanga, Jordan, tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa ʻe Falesi. Seluini, ʻa eni kiʻi ʻakahi fakatotolo mai tafaʻaki ko eni. Taufetuli mai ki ai, ala kia ʻIsi, kae toe homo e pulu mei hono nima, knock back pē. Kei maʻu pē, Lolesio, ʻa eni kiʻi ʻaka fakatō. ʻAlu atu, ʻunu mai kia Navutu, knock on, ʻalu e vaʻinga. Lolesio, hangatonu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai ʻa e Malisi ki he laini tataʻo. Lolesio Sailosi. ʻUnu hake kai ʻo 17, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Mahino pē e vaʻinga ia ko eni, ko e ongo timi ko eni. ʻI mahino ange pē taukei ange, mo e kiʻi fekafeka ange timi ʻa Malisi. Naʻe mahino pē foki ia heʻena vaʻinga ko ia mo Toloa ʻi he kuata, naʻe toki mahino pē mālohi ia ʻa Toloa he ʻosi ko ē ʻa e taimi. ʻAi ke, ka kuo ʻunu ʻa Toloa, Malisi eni ʻoku nau ʻunu hifo nautolu ki he peleti. Lolesio, kātaki ko Patelisio. ʻIo, ʻakahi ʻo hū. ʻAlu hake ʻa e kai ʻo 19. 19 ke 0. ʻAlu hake kai ʻo 19 ki he 0. Foki mai ki he halfway, ʻe restart mei ai ʻa Fasi Maʻufanga, Navutu, tolopu lōloa mai ki he loto mita ʻe 22. Toʻo lelei atu ai pē ai ʻe ʻOkusitino. ʻAlu ki tuʻa. ʻAlu atu. Fasi Maʻufanga ena ʻoku nau ʻateke atu ai pē. Kei maʻu he Malisi honau laini tataʻo he taimi ni. Vahaʻi, feinga ke ne fakatātā e pulu, ʻikai ke ne paasi ka ne kiʻi pomuʻi mai ki mui. ʻUnu atu kia Seluini ia, mita 22 pē ena ʻo e Malisi. Offload hifo ki lalo. Tukuʻi lōloa mai ki tuʻa tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu, pea mo Pauli. Pauli, saiti atu ai pē ʻa Pauli. Ki he loto kolo ʻo tataʻo. Pauli Uasi. Vaʻu ai ʻa Fasi Maʻufanga ki he laini tataʻo. Ko e nima. ʻAlu hake ʻenau kai ʻo nima he taimi ni. Fokotuʻu e kai ʻo Fasi Maʻufanga ko e nima. Tataʻo loto kolo eni. Sione Toki ena ʻoku ʻi ai. Fakamālō ia ai pē foki ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē foki ki he CEO ʻo e MIA, ʻo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga, ʻakahi ʻo hū. ʻAlu hake ai pē ʻo fitu, fitu ʻa Fasi Maʻufanga, 19 ʻa e Malisi. Fakamālō ki he CEO ʻo e MIA, ʻo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. Mālō e poupou ki he sipoti, talēniti ʻetau fānau. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance, kia ʻIlaivaha Tovehi. Mālō. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō pē ki heʻetau kōmiti tunameni ʻi Pualavega-mālie, faingamālie. Laine hāfoi, tolopu māʻolunga atu ia ʻe ʻOneʻone. ʻAlu atu. Hapo lelei mai pē ia ʻi he mita 10 pē. Mono hake ʻolunga kia Paula. Polo, tuku mai he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa Veliani. Tuku hifo ki lalo. Mole pulu ia ki Malisi. Malisi ʻanenai he honau mita 10. Vahaʻi. Nounouʻi atu pē ai kia Tiseni. Feinga atu ʻa Fasi-Maʻufanga ke toʻo e pulu. Kae foki mai ki he ʻuluaki nokoni. ʻUluaki nokoni ʻa Fasi-Maʻufanga. ʻUluaki nokoni ʻa Fasi-Maʻufanga, ko e sikalamu ʻa Malisi. Sikalamu ʻa Malisi ʻi honau tafaʻaki halfway pē. Ofi ʻaupito ki he line out ko eni ʻa Grandstand. Pulu ʻa Vahaʻi. Pulu ʻa Vahaʻi. Takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Tuku ki tuʻa. Pātelesio, toe takai pē kia Vahaʻi. Monoʻi atu kae homo e pulu mei he nima ko ia ʻo Mataiasi. ʻAi ke toʻo ia ʻe Fasi-Maʻufanga. Foki mai ki he nokoni. Foki mai ki he nokoni. Ka ko e kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. Tokotaha timi ko ia ʻa Malisi. Ko eni ʻoku ʻi ai e mētiki ai, ʻa e faitoʻo. Ko e fepaki ki he ʻulu. ʻA ia ko e faʻahinga tuʻunga ko ia, pau pē ke fai hono sivi. ʻOku vakai hifo ʻoku faofao atu ki loto ai ʻa ʻAloisio. Laine fika 22. ʻIo. ʻAi kiate au ko ʻIsi. ʻIsileli Mafua, ko eni fetongi ai pē ia. Koeʻuhi ke fai hano sivi. Ko ia, hū atu ai pē ia ʻa ʻAloisio Moa. ʻAlu atu pē ʻAloisio ki he senitā. Kiʻi ʻunu ki mui, Lopeti, ki he leʻo kolo. ʻUnu mai leva ʻAloisio ki he kapakau ko eni. Ko e kiʻi feʻunuaki pē tautoʻa Malisi taimi ni. Fasi-Maʻufanga, tuku mai ki mui, ʻosi ai pē ʻa Foliaki, kae ʻi ai kiʻi knock on he toʻo pulu ko ia ʻa Polo. Ko ia te nau sikalamu he tafaʻaki halfway ko ia ʻo Malisi. Tafaʻaki halfway ko eni Malisi te nau sikalamu ai. Ka ko e pulu ʻa Vahaʻi. Pulu ia Vahaʻi Kula. Tuku ki tuʻa. Vahaʻi, ʻalu mei ai kia Lopeti. Lopeti, ʻi kamata hū ʻa Lopeti. Monoʻi ki mui. ʻAlu atu ai pē mo Petelo, tuku ki lalo. Vahaʻi ʻenau toe takai mai pē ki ai. Haʻu. Haʻu mai ki he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa ʻOkusitino. Paasi mai kia Lolesio ki he tafaʻaki ko eni. Toe saita Lolesio ki loto. Kei ʻalu pē. Toe pē ʻa Seluini, pukeʻi. Tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Lopeti ʻenau ki ai. Feinga ke hū atu. Malisi ena ʻi he mita 5 ko ia ʻo Fasi-Maʻufanga. Feinga Vahaʻi ke ne toʻo mai ko pick up ia he Fasi-Maʻufanga. Paasi Maʻufanga, tuku ki mui ʻe ʻalu kia Seluini. Tukuʻi mai Seluini ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Nau ʻunu mai ki he laine ʻauti ko eni. Hangē te u ʻe kiʻi cooling break ai, kiʻi water break. ʻA ia ko hono fakaʻilongaʻi pē ia e kuata. Kuata ʻuluaki eni kuo tau ʻosi aʻu ki ai. Tuʻu e kai 19 ʻa e Mālisi, 7 ʻa Fasi Maʻufanga. 19 ʻa e Mālisi, 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Okay, let's go again. Nau hoko atu e vaʻinga ʻi he laine ʻauti. Laine ʻauti ʻa ʻOtuvaka, Soni. Tepiʻi hifo e kolo, ʻunu atu ki ai ʻa Petelo, tuku hifo ē. Vahaʻi, tuku ki tuʻa. ʻOneʻone, toe ʻoneʻone pē, toki fakatokolahi ki ai pea mo Pātele Sio. ʻAlu ki lolo ʻa Moa, ʻalu ki tuʻa, aʻu ki he kapakau ko e tafaʻaki ko. ʻUnu hake ai pea mo Riko. ʻAlu hake, ʻalu hake, toe foki mai ki loto. Foueti ena ia. Toe aʻu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe ʻunu hake ai ʻa e kai ʻa Mālisi. Toe tataʻo ʻe Mālisi ia. ʻAlu hake ai ʻo 24, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. Hū e ʻaka ko ia Pātele Sio. Toe ʻunu hake ai pē ʻa e kai ʻo 26. 26 Mālisi, 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Foki mai ki he laine haafe ʻe restart mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Sione Toki ena ʻoku ʻi ai, ʻene fai restart. Haʻu māʻolunga. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻOtuvaka. Mita 22 ena ʻo e Mālisi ʻoku ʻi ai. Vahaʻi, kiʻi pomu ki mui. ʻOsi ʻunu mai he kapakau ko eni ʻa Pauli. Pauli ena ʻoku toe kakalo atu ki loto. Tuku hifo ai. Tuku mai ki tuʻa Falesi, ʻalu kia Seluini. ʻA e foʻi knock on ai ʻa Fasi Maʻufanga. Faingamālie advantage eni ʻo Mālisi he taimi ni. ʻUnu mai, pea mo ʻEva. Mita 22 ena kiʻi tamiloi mai pea Vahaʻi, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Kae tauteaʻi ai ʻa Fasi Maʻufanga ko e offside. Vahaʻa e halfway mo e 22. ʻUnu mai ki ai ʻa Mataiasi. ʻAno tukuʻi māʻolungaʻi mai ʻe ia ki he tafaʻaki ko eni, ʻikai ke ʻauti, kae hapo lelei atu pē ia ʻe Pauli. ʻOsi aʻu mai ki ai hotau hoa Lolesio. Tuku hifo ki lalo. Tukuʻi lōloa ʻe Falesi ki mui, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Navutu kae sokaʻi mai pē ia. Toʻo atu ʻe Petelo ena ʻoku foki atu mo e pulu he taimi ni. Mei he Malisi. Tuku hifo e mita 10 ko ia Fasi Maʻufanga. Vahaʻi. Kolo. Tuku mai pē he tafaʻaki ko eni kia ʻOtuvaka. ʻOsi aʻu ki ai hotau hoa. Popi e pulu ki ʻolunga, ʻalu he tafaʻaki ʻa Fasi Maʻufanga. Tuku hifo ai pē ia ʻe Foliaki. Senolita. Tuku ki mui. Seluini. ʻE feinga Seluini ke ne takai e tau hoa ko ia ʻa e Malisi. ʻAlu hake ki ʻolunga. Paasi atu, homo e pulu mei he nima ko ia ʻo Sione Toki, ʻo knock on. Ko ia te nau ʻai ʻenau tolo knock on ko ia. ʻAi ʻenau tolo knock on ko ia ʻi he tafaʻaki ia ki kō. Mita 22 pē. Mita 22 pē. Hookers, here's the mark. Yeah. Ofi. Mita 22 pē ʻoku ʻi ai e sikalamu ko eni, ka ko e sikalamu ʻa Vahaʻi. Bind. Set. Lī ki loto ʻe Vahaʻi, takai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. ʻOsi ʻi ai e faingamālie ia ʻo Malisi. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Toe takai mai pē ki ai, ʻikai ke maʻu lelei, ʻa ia ʻe foki ki he tautea. Hangē kiate au ko e ʻikai ke paini e, Collapsing. ʻA ia ko e holo e sikalamu, ē. ʻA Fasi Maʻufanga. ʻO ia, nau ʻunu atu ai pē ki he tafaʻaki ko ia. Loto mita 22 pē tafaʻaki ki kō e malaʻe. Mākaʻi atu ai pē ia ʻe Patelesio. Tukuʻi atu ai pē ki he laini ʻauti ki tuʻa. ʻA ia te nau ʻunu atu ʻo laini ʻauti ai e Malisi. Vaeua mālie ia ʻo e 22 mo e laini tataʻo. Pulu ʻa ʻOtuvaka. Haʻu e pulu e tafaʻaki ko eni, ʻikai ke hangatonu ka naʻe ʻikai ke contest. Kei faingamālie e taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga ia. Toʻo mai ʻe Senolita. Tuku mai ki lalo. ʻO, hangehangē naʻe ʻi ai ha kiʻi knock on ai ʻa Manu. ʻene feinga ke toʻo e pulu. Hookers, here's the mark. ʻA ia te nau scrum. Scrum ko eni hangatonu ki loto kolo. Hangatonu ki loto kolo. Crouch. Bind. Set. Lī ki loto ʻe Vahaʻi. Takai mai ki tuʻa ko ia e sikalamu, kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo Petelo. ʻOsi ʻi ai pē mo e tautea. Vahaʻi. Hanga mai ki he tafaʻaki ko eni, toe fakafoki ki kō. Patelesio. ʻAlu atu. ʻUnu atu ki ai pea mo Aloisio. Paasi ki tuʻa. Hū! Mataʻitele hake he tafaʻaki ki tuʻa. ʻA Lolesio. Kātaki ko kapakau ko e tiki ko ia. Ko e fakatokolahi ki ai mo Lopeti. Lopeti Kiu. ʻAlu kuo ʻosi ʻunu mai ʻa Lolesio ki he kapakau ko eni, ko Lopeti ʻunu ki mui. ʻIkai ke. Toe tataʻo ai e Malisi. Toe ʻunu hake kai e taimi ni ʻo 3-1. ʻUnu e kai Malisi ʻo 3-1. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Patelesio. Mangatu, ʻakahi. Lotoloto atu pē he lalo kolo, ē? ʻIkai ke, kuo ʻalu hake pē kai ʻo 3-1 ki he 7. 3-1 ʻa e Mālisi, 7 ʻa Fasi Maʻufanga, tau hifohifo atu ai pē hē ki he mālōlō. ʻUluaki semifinal ʻo e peleti. Mālisi ʻApifoʻou, Fasi Maʻufanga Vikings. Sione Toki, te ne restart. ʻAno tolopu māʻolunga mai, haʻu, haʻu māʻolunga, toʻo lelei pē ia ʻe Soni, ʻOtuvaka, tuku hifo ki lalo ki he Mālisi, ʻunu atu kia Vahaʻi, hanga atu ki heʻene kau lele pulu, nounouʻi atu pē, ʻunu mai mo ʻOkusitino. Tuku ki lalo. Pea mo Kolo kātaki. ʻE. Vahaʻi, ʻano kiʻi pamuʻi mai ki mui. ʻUnu atu kia Pauli. Pauli ki loto kia Seluini. Lele takai ʻa Seluini tafaʻaki ko. Feinga ke ne hanga ʻo takai ʻa Aloisio. Kae paasi atu ki tuʻa ʻo knock on ia. Ia Laisa. Kapakau ia Fasi Maʻufanga tafaʻaki ko. ʻA ia te nau sikalamu ai. Te nau sikalamu ai. Pulu ʻa e Mālisi. Tafaʻaki halfway eni ʻo Fasi Maʻufanga. Ofi ʻaupito ki he line out ki kō. Hū e ongo fōueti, Vahaʻi. Kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo Petelo, ʻasi ki tuʻa e pulu, tuku mai ki tuʻa. Haʻu, Patelesio, fakalaka mai mei ai kia Lopeti. Fakalaka mai meia Lopeti ai kia Lolesio, ʻai ki ʻaka fakatoa Lolesio, kuo ʻosi vave ʻaupito e ʻunu ki mui. ʻA e kapakau ko ena Fasi Maʻufanga ia ʻIlaisa. ʻAofi mai ʻIlaisa mei he tafaʻaki ko ē ki heni. Tuku ki mui. Kae ʻakahi mai ʻe Navutu he tafaʻaki ko eni, ʻo haʻu ʻo ʻauti mai pē he tafaʻaki ko eni. ʻE ʻunu atu pē Mālisi ke nau line out atu pē he mita 22 ko ia Fasi Maʻufanga. Tafaʻaki line out ko eni ki he grandstand. Ulu ai pē ia ʻOtuvaka. Lī pē ʻi muʻa ia Kolo. ʻIkai ke ne maʻu lelei. Toe ʻalu hifo pē kia ʻOtuvaka. ʻAlu ki tuʻa ki he tautuaʻā. Mataiasi. ʻAlu mei ai kia Petelo. Naʻe line out nounou pē. ʻOsi ʻi ai e advantage faingamālie tali māʻolunga. Tautea ʻa e Mālisi ka ʻoku kei ʻalu pē vaʻinga. Fakatokolahi ki ai pea mo e leʻo kolo, Lopeti, ʻalu atu, Lolesio. Kia ʻAloisio, he tafaʻaki ki kō ia. Tuku mai ki tuʻa ʻe Vahaʻi. Haʻu. Ko Vahaʻi ʻenau tuku ʻasi ake ko ē. Tuku mai he taimi ni. Lolesio, hanga tonu atu pē ki he tēkolo ko ē ʻa Pauli. Maʻu lelei ia he tēkolo, tuku ai ki lalo. Toʻo ʻe Vahaʻi. Petelo, hanga tonu atu he taimi ni. Tuku hifo. Vahaʻi. Meia Patelesio kia Lolesio, kia ʻAloisio. Ka kuo foki mai ki he tautea. Tali māʻolunga, ē. Hanga tonu ena ki he loto kolo, ko e hā e fili ʻa e Mālisi. Ngalingali pē te nau ʻaka fakahū pē. ʻIkai, ʻaka laine. Hanga mai ʻa Patelesio ki he tafaʻaki line out ko eni. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAuti lelei mai. ʻAuti mai e mita 10. ʻUnu mai ai pē ʻa Mālisi ke nau line out ai. Mita 10 ena. Kiʻi taʻofi e taimi. ʻAi toku vakai atu ko ʻAloisio. ʻOku tangutu mai loto malaʻe. Tali faingamālie pē ʻa Loisio. Hoko atu e vaʻinga. Line out e Mālisi. ʻI he mita ʻe 10. ʻOtuvaka. ʻAlu atu. Tō lelei foki pē ia ʻe Petelo. Toe ʻapi. Fakamaʻu atu ai pē Mālisi ka nau hanga ʻo kiʻi tekeʻi ai pē. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻOtuvaka mapaki mai tafaʻaki blind side. Tokoto atu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Soni ʻOtuvaka. Toe aʻu ai e Mālisi ki he laini tataʻo. Unu hake ai e kai ʻo 36. Unu hake ʻo 36, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻE tau hifohifo atu ai pē ki he mālōlō e vaʻinga ko eni. Tau e semifinal ʻuluaki ia ʻo e peleti. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA, ʻo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Mālō ʻaupito e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance, ia ʻIlaivaha Tove, mālō ʻaupito e tokoni, mālō e poupou. Teke pē talēniti e fānau, mo e fakalakalaka ai pē sipoti. Kautaha maluʻi ʻa e Capital. Fakamālō ai pē ki heʻetau kōmiti tunameni ʻa e Ipu Lavengamalie. Patelisio ʻOneʻone. Mei he mita 22, ʻaka fakahū. ʻAlu atu. ʻIkai ke aʻu ē. Pea ko e mālōlō ai pē ia. ʻA ia kuo ʻunu hake pē kai ʻo 36 ki he 7. Mālōlō ia 36 ki he 7. 36 Mālisi, 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Tau toki foki mai ki he konga hono ua. ʻAnai. ʻIo. Funga senitā ʻoku kei taki ai ʻa Loisio Moa mei Mālisi Foʻou, Namahanga pea mo Kaliova Morten Tandra mei Haʻapai Seaside, ko e taki poini ʻe 5, poini ʻe 4 leva Sione Toki. Pea poini 3 ʻa Patelisio Sili mei ʻApifoʻou. ʻI he tuʻunga leʻo kolo, ʻoku taki ai ʻa Lolesio Sailosi, pea mei ʻApifoʻou, ko e poini 3, Mahanga ia mo Seta ʻAufa, mei Kolomotuʻa Eagles, ko e poini ʻe 3. Toki hoko ki ai ʻa e leʻo kolo ʻa e Spartans, ko Niki Nipi Fukafuka. Ka ko ʻeku fakahoko atu pē he vaʻinga Lolesio he taimi ni, ka ko e tuʻunga ʻoku taki ai ko e leʻo kolo mo e poini ʻe 3. Mālō. Mālō, mālō ki he talēkita Ipu Lavengamalie, hono fakamaʻalaʻala mai hala fononga, pea ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau fānau. Ko ia, tuku mai ʻetau foʻi fasi, Good Heart, maʻu ʻetau foʻi fasi. Fakatokangaʻi ko ʻetau fika ua, vahaʻa ia Ngeleʻia Warlord, kau mai Kolomotuʻa Eagles. Fakatokangaʻi ko ʻetau kasete ʻaho ni, vahaʻa ia e fānau ʻa e Toloa Old Boys, kau mai Hihifo. Tau lahi pē ʻaho ni ko e Haʻapai Seaside, kau mai kau Spartan ko ia ʻa Haʻateiho. Mālō. Mālō, kole pē ke tuku mai pē ʻetau ngaahi fasi, tau talitali, tau grandstand, tuku mai ʻetau fasi. ʻOi. Tau ʻunuʻunu atu pē tautolu heni ki he konga hono ua. Konga hono ua eni ʻo e ʻuluaki semifainolo ʻo e peleti. ʻUnu atu ai ko Malisi, te nau drop kick off mei he tafaʻaki tokelau e malaʻe. Mataiasi. Tolopu māʻolunga mai Mataiasi. ʻUnu hifo ki ai ʻa Falesi. Monoʻi hifo ki mui kia Paula. Kolo, hangatonu mai polo ki he ʻuluaki tēkolo. Tuku ki lalo. Falesi ki he tafaʻaki ko Navutu. ʻAlu mei ai ki tuʻa. Hū hake ai pea mo ʻIteni. Kei Fasi Maʻufanga pē. Tuku mai. Tuku mai ki muʻa pea mo Seluini. ʻUnu hake pea mo Tani. Tuku mai ki tuʻa, Sione Toki, ʻa eni ki Kakalo. Paasi mai toki toʻo atu mei he tafaʻaki ko eni ʻe Sione Lavaka. Foki atu mo Sione, tuku hifo he halfway. Pick up atu ai pē ia ʻi loto. ʻE ʻIlaisa. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ki mui. Hangatonu atu he taimi ni pea mo Talo. Kei Fasi Maʻufanga pē. Tuku mai kia Sione Toki, hangatonu atu ki he tēkolo ʻuluaki. ʻOku ʻi ai e faingamālie, tautea ia ʻa Fasi Maʻufanga. Mita 10 ena Malisi, tuku mai ki mui ʻe Falesi. Polo, ʻalu atu. Falesi, tuku ki tuʻa. Kakalo mai mo Seluini. Toki toe kiʻi popiʻi hake ki ʻolunga Kaveliani. Tuku mai. Kei Fasi Maʻufanga pē he taimi ni ʻoku ʻalu atu. Tuku hifo ai. Hau ki tuʻa. Toe kiʻi foki ki loto mo Manu. Hausia. Step back, stay right. ʻO, ke ange naʻe kiʻi ngaahi tō. Kae foki mai ia ki he tautea. Off it. Foki mai ki he tautea, ko e tākoto e tāmateʻi ʻuluaki ʻe Malisi. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻoku ʻikai ke kei tuʻu he tuʻu hake hono vaʻe, ka kuo nau ʻosi falala tākoto mai nautolu ia ʻi he pulu. Lifters, here's the mark. ʻUnu atu ai pē ʻa Fasi Maʻufanga ke nau laine ʻauti ʻi he mita ʻe 5 pē. Tuliki Tokelau Hihifo eni. Senolita. ʻAlu atu ki mui kia Polo. ʻIkai ke ne maʻu lelei. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ia ʻo, ʻio. Tautea free kick, ē? ʻOsi hiki tōmuʻa ʻe Malisi ia. ʻAi ke. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe Hausia. Monoʻi fakapolo. ʻOhofi atu e laine tataʻo ena, ʻoho kai ia Fasi Maʻufanga, pick up hake ʻe Veliani ka kuo toe tekelele mai ki mui. Fakamaʻu atu ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu atu. Hangatonu atu pē ki he laine tataʻo, tataʻo. Ko e pick up atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo ko Manu Hausia. Aʻu ai ki he laine tataʻo ʻe Fasi Maʻufanga. Ko e ʻunu hake ai pē e kai ʻo Fasi Maʻufanga he taimi ni ʻo 12. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Good morning, Tonga. How are you? Pulu ʻa Seluini. Manga atu, manga atu Seluini ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻO hū. ʻO ia ʻoku toe ʻunu hake pē kai ʻo 14. ʻUnu hake ʻa Fasi Maʻufanga 14. 36 Malisi. 14 Fasi Maʻufanga, 36 Malisi. ʻO, ʻi ai e fetongi ʻa e Malisi ʻe taha. ʻO fakatokangaʻi ʻoku tōtō ki loto ʻa Petelo Pouhila. ʻA ia ko e fetongi hangatonu pē ia mo Tiseni. Tiseni Afu. Tolopu māʻolunga mai ʻe Patelisio. Vahaʻi ena ʻoku ʻi ai. Vaha kātaki ko Falesi kātaki. Mono Kapolo. Tuku ki lalo. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni, ʻunu atu ai ʻa Manu. Toe tēkoloʻi fakafoki mai ki mui. Falesi. ʻI laʻilaʻi nimaʻi pē ki tuʻa. ʻAlu, toe kiʻi kalo mai ki loto mo ʻIteni. Feinga ke ne havangi ai ha faingamālie. Toʻo mai Sione Toki. Na kiʻi helekosi atu ai pē mo Taani ai. Mole mai pulu ki he Malisi tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai ki muʻa Lopeti. Hangatonu ʻa Lopeti ki he tēkolo. Mita 22 ena ʻo Fasi Maʻufanga. Vahaʻi. Nounou hake pē ki ʻolunga kia Soni. Tuku ki lalo. Vahaʻi ki kō Patelisio. ʻAlu ki kō kia ʻAloisio. Tuʻu hafe atu pē Patelisio. Foki mai. ʻAlu atu. Vai kiʻi knock on ai. ʻA e Malisi ai. ʻIa ʻAukustino. Kātaki ko Lani. Kiʻi knock on ia Lani. Ko ia te nau ʻunu atu ai pē ki he sikalamu e knock on ko ia. Sikalamu ia ʻa Falesi. Takai ki he tuʻa ko ia e sikalamu. Popi ki ʻolunga. ʻAlu ki he tafaʻaki ki kō. Navutu. Takai ki ai pea mo Seluini. Fakamaʻu ai he tēkolo. Pick up pē ia. ʻOku ʻi ai mo e faingamālie tautea. Tautea ʻe Malisi. He kiʻi tali māʻolunga, ē. Mākaʻi atu pē ai ʻe Navutu. Ano tuku atu pē ki he line out ki kō. Nau ʻunu atu pē ai ke nau line out ai. Numbers green, four men. Lima, lima. Senolita. ʻIkai ke hangatonu e lī. Tepiʻi pē ia ʻe Vahaʻi. Monoʻi hake ʻa Petelo. Hangatonu atu ki he ʻuluaki tēkolo. Toki fakamaʻu ai ki lalo. Tuku mai Vahaʻi ki tuʻa. ʻAlu atu pē mo Petelo, Pouhila. Tuku ki lalo. Fakasio mai Vahaʻi ʻene kau lele. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni kia Patelisio, toe fakafoki ki kō. ʻI kalo mai ki loto pea mo Lani. Vahaʻi. Patelisio. Fakalaka mai ki tuʻa kia Petelo. Pouhila. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni. ʻAi kiʻi ʻaka fakatotolo ʻa ʻAloisio. ʻOsi vave ʻunu mai ki ai ʻa Seluini, ʻakahi mai ʻo haʻu ʻo tau ia ʻi he tokotaha Malisi ʻo ʻauti. ʻA ia ko e line out ai pē ia ʻa Fasi Maʻufanga. You're in front of the AR, you must be behind. Okay, all good. Here's the lifters, here's the Line out ai pē ia Fasi Maʻufanga ʻi loto honau mita 22. Senolita, tepiʻi foki tafaʻaki ʻosi. Veno ko eni ai ʻa e Malisi ai. Tuku ki tuʻa. Seluini, toe kalo mai ki loto. Toki mono mai kia Polo. Paasi mai, foʻi paasi muʻa ia. Ka hangē kiate au ko e ʻuluaki knock on, naʻe advantage ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻE te nau toe kiʻi foki atu pē ki he mita 5. Okay, four green, four green off. ʻE fetongi ʻa Fasi Maʻufanga. Sub. Hookers is the mark. Kiate au ko Manu. Manu Hausia. ʻUnu atu ʻa Tuʻumaile ki ai. Fetongi. Pulu ʻa Falesi. Takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Teke mālohi ʻaupito ʻe he Mālisi ʻo movete e sikalamu ko ia Fasi Maʻufanga. Far side collapsing. Collapsing. ʻAi, tuʻutuʻuni ʻa e Mālisi. Scrum again. ʻIo, ʻunu mai pē Mālisi ke nau toe sikalamu pē. Te nau toe sikalamu pē. Okay, Mālisi sub. Number 10 blue, sub. Ngate au ko e fetongi ʻa e Mālisi. Ko Mataiasi, ʻunu atu ki ai ʻa Taniela. Taniela Lehapoto, ko ia ʻoku ʻalu atu he fika 21. Mo e fetongi pea mo Mataiasi ʻOneʻone. ʻA ia ʻoku ʻalu atu Nelaia Fesi. Na fetongi hangatonu pē Fesi. Hold steady, steady. Kei loto pē ʻa Vahaʻa ia. Reset, boys. Okay, keep a bind up, please. Keep a bind up. ʻA ia ko e sikalamu eni. Sikalamu ʻateki ia ʻa e Mālisi. Mita 5 ʻo Fasi Maʻufanga. Tafaʻaki fakahihifo ko eni malaʻe. Set. Hold, hold. Knock on ʻa Petelo ʻi heʻene toʻo e pulu. Takai mai tafaʻaki ko eni. Kapakau, ʻa eni kiʻi fakatōʻi ki loto ʻe ʻIlaisa. ʻUnu mai kia Lolesio. Takai mai pē Lolesio ki tuʻa. ʻE veʻe hāfo ia, toe foki atu ki loto. Tuku fai he tēkolo. Stay, stay green. Vahaʻi. Patelesio. ʻAloisio. Saisaiti mai ʻAloisio ki loto. Toki tuku mai ki he tafaʻaki hāfo ko ia Fasi Maʻufanga. Taniela ena ʻoku tuʻu haafe atu ai pē. ʻAlu, ʻalu, aʻu ki he kapakau ko ia ʻe fakatokolahi mai mo e leʻo kolo mei ai, mo e kapakau ko eni tafaʻaki ko ʻa e Mālisi. Tuku mai ki tuʻa, ʻunu atu ai mo Soni. Vahaʻa eni ʻe 12 ko ia ʻo Fasi Maʻufanga taimi ni. Takai ʻa Patelesio ki kō. Foki mai ʻAloisio, Petelo, Lolesio, Lopeti. ʻA eni kiʻi ʻaka fakatotolo ʻa Lopeti. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu e pulu. Kae ʻauti ka naʻe ʻi ai e knock on ʻi loto. ʻI taʻofi e vaʻinga ai. Ngata ko Lopeti. Ngalingali naʻe kiʻi tō kovi he nau foʻi tuli pulu ko eni. ʻIa, kei taʻofi e taimi ai. Tau hono hoko ko e semifinal ua ia e peleti. Teuteu mai ki ai ʻa Ngeleʻia Warlords mo e Kolomotuʻa ʻIkale. Ko e semifinal ua ia ko e ʻo hoko ia heni. Vaʻinga ia ʻe hoko heni. ʻA ia ko e semifinal ua ia ʻo e peleti ia te tau hoko atu ki ai. ʻA ia kiate au ʻe ʻunu atu ai pē mo e fetongi ʻa e Mālisi ia. Ko telefoni ena ʻoku ʻunu atu ko ena, Lisiate. Ko e falani fika 23. ʻA ia ko ena fetongi pē mo Lopeti, ē? Kū mai pē ʻa Lopeti ia ki tuʻa. Kae hū atu ʻa Lisiate. ʻAlu atu pē ʻa Lisiate ia ʻo hafe, kae ʻunu mai ʻa Vahaʻi ia ki he kapakau. Kae kehe, pulu ia ʻa Falesi. ʻOsi offside hake ʻa e Malisi ia. Tuku mai ki mui, ʻa e kiʻi ʻaka fakatō mai ʻa ʻIlaisa. Puna hake kia ʻo nau fepaki ʻi tō kovi. Kae kehe, pulu ena mo Sele Toki. ʻAlu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻIo, kuo toe aʻu ʻa Fasi Maofanga ki he laini tataʻo, tataʻo. Sele Toki. ʻA ia ka tau na lave ki ai naʻe foʻi tataʻo ko ē ʻalu hake kai ʻo 19. Teʻeki ai ke lau e ʻaka ko e foʻi ʻaka loto kolo foki ia. Ka ʻoku kei tokoto ai pē ʻi he mita 10 ia ʻa ʻIlaisa. ʻE hangē ko ena foʻi tuli mai ko ē ʻanenai. Nau kiʻi fepaki he ʻea. Naʻe kiʻi tō kovi. Kae kehe Seluini te ne fai ʻaka. ʻAka faingofua pē ena ia. ʻAka loto kolo. ʻAkahi ʻo hū, ko ia ko ʻalu hake pē kai ʻo 21. ʻAlu hake pē kai ʻo 21. 21 e Fasi Maofanga, 36 ʻa e Malisi. Foki mai ki he laini hafe ʻe Risata mei ai. Tolopu mai kae kehe maʻu lelei ʻa e pulu ʻe tuʻu kae homo knock-on ē. Pulu ia ʻa Lisiate. ʻA e Malisi. ʻAlu ki tuʻa kia Taniela, ʻalu ai kia Patelesio. ʻIkai ke fakalaka toki toʻo mai ʻe ʻAloisio, kae tauteaʻi ai ʻa Fasi Maofanga ko e tali māʻolunga. Kae kehe, tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe ʻAloisio ai pē, ʻalu ki tuʻa. Ki he ʻAloisio, ʻalu ai pē ki tuʻa ki heʻene kapakau kia Rico. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Rico ʻOneʻone. Aʻu e Malisi ki he tuliki fuka. Toe ʻunuʻunu hake ai pē kai e Malisi. ʻO 41. 41, teʻeki ke lau e ʻaka. Patelesio. Manga mai ʻAkahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē ʻo 41 ki he 21. 41 Malisi, 21 ʻa Fasi Maofanga. Foki mai ki he laine halfway. Tolopu māʻolunga mai ʻe Navutu. Toʻo lelei foki pē ia ʻe ʻOtuvaka, tuku ki lalo. ʻI siate ena ʻoku ʻi ai, telefoni. Nounou atu pē kia Kolo, ʻalu atu pē kia Patelisio. Toe foki pē kia ʻOtuvaka. Petelo, Tongia, tuku ai ki lalo. Ko ena takai ki tuʻa pea mo Kolo. Kei lele pē, kei lele pē toki popi atu ki tuʻa. ʻO toe ʻi ai pē ʻa Taniela, toe mono mai ki loto. Maʻu ai ʻa Riko ai. Tuku ai ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu mo e kāti engeenga, ē? Number 11, number 17, green. No clearly, single offense. Kāti engeenga. Ko e fakatuai ai pē ʻa e tukuange ko e pulu, ē? ʻA ia foki naʻe faingamālie ia ʻo Malisi kapau naʻe ʻatā. Kae kehe, tepiʻi vave pē Patelisio. Tuku mai kia toe Patelisio. Petelo, haʻu kia Petelo. Tuku ai ki lalo. ʻOsi ʻasi e pulu ʻe he tafaʻaki Fasi Maʻufanga. Naʻe knock on ia ʻa e Malisi ai. Kae kehe, faingamālie, foki mai ki he knock on. ʻA ia ʻoku tuʻu he taimi ni ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa e Malisi. Ko e 17, 18 ena ʻoku tōtō ki loto. 17, 18, Faleiva Sete mo Kotoni Tāfolo. Na ʻunu ki loto. Focus his mark. ʻA ia ko e fetongi ia mo ʻEva, pea mo Lani. Ko ia. Pea mo, kae kehe. ʻAlu e vaʻinga taimi ni loto. Pulu ia ʻa Falesi. ʻI hangatonu kia Navutu. ʻA ʻene kiʻi ʻaka fakatō mai pē ki he tuʻa ʻo e tautoʻa ko eni Malisi. Kae kehe maʻu lelei. Toʻo pick up mai pē ia ʻe Malisi he taimi ni. ʻAlu atu pea mo ʻAloisio. ʻI siate, tukuʻi foki pē ki lalo. Siate, Patelisio, ʻAloisio ena ʻoku ʻi ai. Toe fute pē he tēkolo. Mita 22 ena ʻa Fasi Maʻufanga ʻoku ʻi ai ʻa e Malisi he taimi ni. ʻAlu ki tuʻa. Popiʻi atu ai pē kia Riko, toe homo e pulu fakataha pē mo e ʻauti. Te nau ʻai ai pē laine ʻauti ai, ʻa e laine ʻauti. Laine ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Lost forward. ʻI ai e knock on. ʻUnu atu ai pē Malisi ia, kae kehe faingamālie. Foki mai ki he ruck knock on ʻa Fasi Maʻufanga. ʻA ia ko e toko 14 pē foki he taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga ia. Ko Tuʻu Maile eni ʻoku toe tuku mai ki tuʻa. Ka ko e sikalamu ena ia ʻa e Malisi. Sikalamu ia ʻa Lisiate. Tuku ki loto, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Haʻu ki he tautuaʻa, Taniela. Haʻu kia Patelisio. ʻAlu ai kia ʻAloisio. Pick up atu ai pē ia ʻe Lisiate. ʻI he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Lisiate telefoni. Aʻu e Malisi ki he laine tataʻo. No, no, there was no obstruction. Toe ʻunuʻunu hake kai e Malisi ʻo 46. ʻUnu hake Malisi ʻo 46. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Ko e ʻaka loto kolo pē eni ia. ʻOku tau ʻi he konga hono ua he taimi ni. Kuata hono tolu eni ʻoku tau ʻi ai. Patelesio, ʻaka fakahū. ʻAkahi ia ʻo hū, ʻo ia kuo ʻunu hake Kaio 48. ʻAlu hake Kaio 48 ki he 21. 48 e Malisi, 21 Fasi Maʻufanga. Foki mai ki he halfway, ʻe restart mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻUnu mai ki ai ʻa Sione Toki. Tolopu māʻolunga. ʻAlu hifo pē ia ʻia ʻOtuvaka. Aʻu atu ki ai e fōueti ʻa Fasi Maʻufanga, tēkoloʻi pē mo hono pukeʻi ai pē ʻo tekelele ki mui. Nau ʻunu ki loto he mita 22 ko ia ʻo e Malisi he taimi ni. Lisiate, tuku ki tuʻa kia Kolo. ʻUnu hifo ai pē mo ʻOtuvaka, ʻalu ai ki tuʻa. Taniela, saisaiti mai. Saisaiti pē Taniela. Kei saiti pē. Hangatonu mai ai pē. Monoʻi mai ki loto kia ʻAloisio. Hangatonu atu ai pē ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai e Malisi ki he laini tataʻo. ʻAloisio Moa. ʻA ia ko e toe ʻalu hake kai he taimi ni ʻo 53. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAlu hake ʻo 53. ʻOku tau tui pē ko e ʻaka faingofua eni ia ko e ʻaka loto kolo. ʻAkahi ia ʻe Patelesio, hū. ʻOku ʻalu hake ʻo 55. 55 ki he 21. Tuʻu ia ʻa e kai. Foki mai ki he halfway, ʻe hoko atu mei ai e vaʻinga. Mei he laini halfway. Sione Toki. Taʻofi mai pē vaʻe ʻo Tāfolo. Tolongi ki loto. Patelesio. Toe ʻalu ai pē mo ʻAloisio. Nela ʻalu kia Riko. Riko ena ʻoku foki mai Riko ki loto, ʻene toe kiʻi tuʻa nima ki he tafaʻaki ka ko ena ʻe toe ʻalu pē masiʻi. Toe tataʻo ai pē, hokohoko ua atu ai pē tataʻo ia ʻAloisio. Kau eni ia he talavou ʻoku fakafekiki he tataʻo lahi taha. ʻAloisio Moa. ʻAlu hake kai ʻo Nonoa. ʻAlu hake pē kai ʻo Nonoa, toe ʻa e ʻaka. ʻOku tau tui pē ko e ʻaka faingofua eni. Tau hifohifo atu ai pē tautolu ai ki he kuata fakaʻosi. ʻAkahi ʻe Patelisio, hū, ʻalu hake kai ʻo 62. 62 ki he 21. Hafu ʻe restart mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Navutu. Mei he hafu. Tolopu māʻolunga lōloa mai ki loto. ʻUnu mai kia Lisiate. ʻO, toe knock on e pulu ia. Ka kuo toe maʻu pē Fasi Maʻufanga. ʻUnu atu he taimi ni. Pea mo Senolita, tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Navutu, tolongi fakalaka ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko. Toe homo pē pulu ia. Toe homo pē pulu ia mei he nima ko ia ʻo Pauli. ʻA ia te nau ʻai ai pē knock on ko ia. Ko eni kuo ʻosi atu e tautea ko ia ʻo Tuʻu, ko eni foki ki loto. ʻE toe ʻalu hake pē taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga, nau toe toko 15 pē. ʻUnu atu, ʻa ia ko e sikalamu eni te nau ʻi ai he taimi ni. Tautea ia ʻa Fasi Maʻufanga ko e tekenaki. Kae kehe, tepi vave pē ʻa e Malisi ia. Hū mai ki loto ko ena ko ʻAloisio ai pē ena. ʻOia, uē, ʻe toe. Popiʻi ki mui kia Lisiate. Haʻu kia Pātele Sio. Haʻu ʻe Peka Vahaʻi he tafaʻaki ko eni toe foki atu ki loto. Pea mo Taniela, kae kehe, ʻalu pē, kei Malisi pē. Tāfolo. Pampa ʻe Tekolo. Knock on, toe advantage mai pē ʻa Fasi Maʻufanga. Foki mai. Ua toe pē ʻo Tuʻu ʻo ala ki he pulu he tafaʻaki ko ia. Scrum. Sikalamu, ko e sikalamu ko eni mita 22 pē ko ia ʻo Fasi Maʻufanga. Ka ko e pulu ai pē ʻa Falesi maʻa Fasi Maʻufanga. Steady. Option. Hiki ki loto, takai ki tuʻa ko ia sikalamu. ʻAfi, vave ʻaupito e pulu ki tuʻa. Tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai Sione Toki. ʻAno, pamuʻi mai ki mui. ʻUnu mai ki muʻa Lolesio, ʻo knock on. Ka naʻe ʻunu atu ai pē ʻa ʻIlaisa ʻo soka e pulu ko eni ʻalu ai pē ʻana ia. Kae kehe. Foki mai ki he knock on. Teʻeki ke fuʻu fakapapauʻi ʻe Lolesio pe ʻalu atu e fakafēfē pulu. Toki langaʻi mai ʻe ia ka kuo tōmui. Taukakapa mai ki he pulu. Toe ʻunu atu ai pē ʻa Falesi ki ai. Sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga he tafaʻaki halfway ko eni ʻo e Malisi. Toe polo. 89 pē mo Falesi ʻalu ki tuʻa. Hū mai ki loto pea mo ʻIteni. Kei fute atu pē ʻa ʻIteni. Tuku hifo ki lalo. Vave ʻaupito hono toʻo ʻe Falesi ki he tafaʻaki ko. Polo ena hangatonu mai ki he tekolo. Sio mai ki he sapoti. ʻAlu atu ʻi Falesi, ʻalu mei ai kia Seluini, Seluini ki he hēkeni, kapakau ki tuʻa kia Pauli. Pauli! Aʻu pē ki he laini tataʻo. ʻUnu mai ki he loto kolo. Toe aʻu ʻa Fasi Maʻufanga ki he laini tataʻo. Pauli Uasi. Toe ʻunu hake ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni ʻo 26. ʻUnu hake ʻa Fasi Maʻufanga 26. 26 ki he 62, ē? Toe ʻakahi ia ʻo hū, ka ko ʻene lava ai pē taimi kakato, 28, 62. 62 e Malisi, 28 ʻa Fasi Maʻufanga. Lava ia ʻa e ʻuluaki semifainolo, ʻa ia ʻoku ʻunu atu leva heni ʻa Fasi Maʻufanga, ʻa kātaki e Malisi. ʻUnu atu e Malisi ʻo talitali mai mei he fainolo ko ia peleti. Ko hai e mālohi ʻi Ngeleʻia mo Kolomotuʻa. Te na fainolo he peleti pea mo Malisi. ʻA ia ko ʻena tauʻi ai pē 5 mo e 6. Pea toki tauʻi leva he foʻi, ʻa ia ko e foʻi heni ko Fasi Maʻufanga. Ko hai e foʻi ko ia he tau ʻa Kolomotuʻa mo Ngeleʻia. Te na tauʻi ai pē 7 mo e 8 ʻi he fainolo ia. Tau hanga ki ai he Tokonaki ai pē ia ʻo e uike ni. Tokonaki ai pē uike ni, ko e fainolo ia. Te tau ʻi heni ai pē ʻi Teufaiva, ʻoua naʻa ke tō. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors, fakamālō ki he CEO ʻo e MIA mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē foki ki he CEO mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital, kia ʻIlaivaha Tōvehe. Mālō e poupou mo e tokoni. Fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kōmiti e tunameni, Ipu ʻa Lavengamālie, ʻe Talēkita Tuʻivaitā Ueleni, pehē foki kia Makataliuku, ko George Maeakafa. Mālō e poupou, mālō e faingamālie ʻetau fakamafola. Tau taki atu ki he tapa kotoa pē, tau ʻinasi ai. Tau toki foki mai ki he tau hoko. Site. Pea nau toki vaʻinga nautolu he tau lahi. Ka ko e anga ia, ko e ʻalunga ia talavou ko ia. Lolesio Sailosi, ʻoku feʻauhi atu ia ki he leʻo kolo. Leʻo kolo ko e tunameni, ʻoku ke faingamālie ʻo Lolesio Sailosi ki ai. Pea pehē foki he ʻaka ko ia ʻoku fai ʻe Patelesio, ʻe tau toki sio ki ai, ʻi hono fakapēseti ʻosi e tau ko eni. Mālō ʻaupito. Fakamālō foki e talēkita e tunameni, Tuʻivaitā Ueleni, fakamālō e fakamaʻalaʻala mai hala fononga ʻoku tau fai. Kole atu ki he Good Heart, Tukumatau Foifasi, tau talitali ʻa e Warlord ko ia ʻa Ngeleʻia, pehē foki e fanga ʻīkale ʻa Kolomotuʻa. Kole pē ki he ongo timi taufikaua, fakamolemole ko mou maau pē, mou hoko mai. Kole ki he tau lahi, vahaʻa ko ia e fānau mei Vaotā Koula, pehē foki ki Hihifo Tukuhali. Kole pē ko ʻene ʻosi pē hoko mai. Tau fakaʻamu ke tau tulituli pē koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga eni ki he Tonga kotoa pē. Mahuʻinga e ngaahi polokalama fakalaumālie, ngaahi malanga. Tau fakaʻamu pē ke tau ʻosi, ka tau foki atu ki he ngaahi malanga ʻoku hanga mai. Fakatokangaʻi ko e tau hoko, ko e tau e vahaʻa ko ia e Warlord ʻa Ngeleʻia, pehē foki Kolomotuʻa Eagles. Tau kaseti ʻo e ʻaho ni, faʻahi ʻa e tafaʻaki ko ia e fānau pea mei Toloa Old Boys. Pehē ki Hihifo Tukuhali. ʻIkai ke ngata ai, ko e tau lahi e ʻaho ni, ko e vahaʻa ia e Haʻapai Seaside, kau mai kau Spartan ko ia ʻa Haʻateiho. Tau ʻamanaki lelei ki he ngaahi tau fakaholomamata, ngaahi tau fakafiefia ʻo e ʻaho ko eni, feʻunga pē ia mo e ʻaho fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Tau hanga ki he fainolo e ʻaho Tokonaki, ko e tau ia ʻo e ʻaho taʻu foʻou. Kole atu kia Toni Fīnau, security, kātaki ha kiʻi vesi ʻe fā ki he kau lelevai. Toni Fīnau, kātaki fiemaʻu ha kiʻi vesi ʻe fā, taki ua e ongo tama lelevai mei he ongo timi, kātaki. Mālō, kole atu pē ki he kapiteni ko ia ʻa Kolomotuʻa ke ʻai ange ke mahino ko hai ʻoku kapiteni ko eni he timi ʻa Kolomotuʻa. ʻE malava pē ke toʻo homou poini. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻEiki Fakalāngilangi, ko e timi eni ʻa e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa. Koeʻuhi pē ko e ʻOtua tau tauhi ki ai. Fakamālō ki he kapiteni, fakamālō ki he timi ʻa e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō atu he talangofua. Tau talitali e Warlord ko ia Ngeleʻia. Timi eni ʻa Kolomotuʻa ki he ʻaho ni, ko e fika ʻuluaki ko Sione Fehoko, fika ua Solomone ʻAniseko, fika tolu Lipeti Taumalolo, fā ko Longo Puloka, nima Poasi Uitalia. Ko e ono ko ʻOfa Tapueluelu, fitu Tēvita Tūkia, valu Mosese ʻAho, hiva ko Uili Helu. Fika 10 ko Lepone Kivalu, fika 11 ko Moala Tuʻa. 12 ko Tilitini Puloka, ko e kapiteni ia. 13 ko Lampeti Havea Junior, 14 ko Sione Folau, 15 ko Seti Taufa, 16 Sefo Sakalia, 17 Tēvita Sitaleki, 18 ko Peni Pifeleti, 19 Sione ʻOfa Tonga, ko e 20 Hufekina Sili, 21 ko Kulisi Tuʻitavuki, fika 22 ko Lockman ʻAtoa, fika 23 ko Jordan Vailala, pea ko Nāsili, ko ia ʻa e manager ʻi he timi ʻa Kolomotuʻa. Mālō. Mālō, tau talitali pē eni ki he Warlord ko ia ʻa Timi ko Ngeleʻia. Ngeleʻia, neongo teʻeki ke nau hū mai ki loto. Fika ʻuluaki ko Viliami Malafu, fika ua Kaukauola Siuta, fika tolu Sekonaia Tuakoi, fika fā Longosai ʻIlangana, fika nima Sitani Vakatā, fika ono Veuki Halaufia, fika fitu Halo Tupou, fika valu Nikolasi Tukia, fika hiva Haʻunga Liuaki, 10 George Faiva, 11 Maka Fakahokotau, fika 12 Ni Savieti, 13 Solomone Vahaʻi, 14 Niko Soane, 15 Taniela Pōmana, kau talifaki, 16 ʻOsaiasi Tovi, 17 Tonga Tuita, 18 Hau Moeakiola, 19 Maile Laumanu, 20 Mosese Taufaloa, 21 Tēvita Taufaloa mo ia, 22 ko Tola Vakalahi, pea ko e 23 leva ko Vaiola Kivalu. Pasipasi mai, mālō. Kapiteni ʻa e Warlords. Fakalāngilangi ko e timi eni ʻa e Warlord ko Ngeleʻia. Ko e timi eni ʻa e Fakafofonga, fika tolu, Tongatapu 3, Huakavameiliku kae ʻumaʻā hono kāinga. Ka ko e fika fā Kolomotuʻa ko Vutulongo, ko Mātani Puloka, Mātani Puloka, ko e fika fā ia Kolomotuʻa, mālō. Mālō. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi mai ki he leokolo ʻo e ʻĒkelesia. Naʻa nau ʻalu ʻo nau hiva ʻi he palōmesi ʻa e ʻOtua, tangata kotoa pē. Ko ʻetau tauhi ʻa Sihova, ʻikai ke tau masiva ha meʻa. Talamai ʻe he veesi 4, ʻio neongo ʻe teveʻeva e ngaahi teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa mate, ʻikai te tau manavahē ki ha kovi. Ko hotau ʻOtua ʻoku tau feohi. ʻE aʻu ki loto malaʻe, ʻikai ke tau manavahē ki ha taha. Koeʻuhi ko Sihova ʻoku tau kau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, talamonū atu ki he kapiteni ko ia ʻa ʻIkale ʻa Kolomotuʻa, talamonū atu ki he kapiteni ko ia ʻa e Uolo Tangeleʻia. Tau ʻunuʻunu atu tautolu he taimi ni. Ko e semifainolo ua eni ʻo e peleti ē. Semifainolo hono ua eni ʻo e peleti. Ngeleʻia, Kolomotuʻa. Ngeleʻia ena he tafaʻaki fakatonga. ʻE tolopu kick off he taimi ni. Tolopu māʻolunga atu ia ʻe Faiva. Kātaki ko Ni pē, Ni Savieti. Tuku hifo ki lalo. Kolomotuʻa ʻe nau fakamaʻu e pulu ʻi honau mita 10. Tuku ki tuʻa ʻe Uili Helu. ʻAlu, tolongi fakalaka ki tuʻa, fakatokolahi ki ai mo Seti. ʻAlu ʻo aʻu ki he kapakau ko ia he tafaʻaki ki kō kia Moala. Tuku mai ki tuʻa. Nau holomui ki mui. Pick up mai ʻe Tūkia, tuku hifo ki lalo. Uili, tafaʻaki kō, ʻOfa, Tapueluelu. Kolomotuʻa ʻe nau ki ai e pulu he taimi ni honau mita 22 pē. ʻAlu. ʻI fakatokolahi pē mo e fōueti mo e tautoʻa mei ai. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha ʻoku lahi e nokoni ai. Haʻu ia tafaʻaki ko ena Ngeleʻia, advantage ʻa Ngeleʻia ia. Tuku mai pē ki heni. Takai mai ki ai, pea mo kapiteni ko ia ʻa Ngeleʻia. Ko e leokolo ko ena ʻa Ngeleʻia. Tuku mai ki lalo, Faiva. ʻIkai ke, ʻalu, ʻe Lakuki ki loto. Tuku ki tuʻa. Hū ki loto mo Sekonaia. ʻI ai kiʻi knock on ai, pea te nau sikalamu ai. ʻA ia te nau sikalamu, pulu ʻa Ngeleʻia. Sikalamu pulu ʻa Ngeleʻia. ʻI tuʻa pē mita 22 vahaʻa mo e 10. Scrum, boys, scrum. Yeah, let's go. Sikalamu ko eni he vahaʻa ʻe 22 mo e 10. Pulu ʻa Ngeleʻia. Pulu ia ʻa Haʻunga. Haʻunga liuaki. Lī ki loto ʻe Haʻunga kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo Nikolasi. Takai mai Nikolasi he tafaʻaki ko eni. ʻOsi taau pē ki ai e tēkolo ko ia ʻa Kolomotuʻa, tuku ki lalo. Haʻunga, nounou hake pē ki ʻolunga kia Sitani. Popi mai ki mui. ʻAlu ki tuʻa kia Sekonaia. Toe hū mai ki loto pea mo Faiva. Taniela, toe ʻunu mai pea mo Nikolasi. Monoʻi mai. Kei ʻalu atu pē fōueti he taimi ni. ʻOku ʻi ai e faingamālie ʻo Ngeleʻia, tuku mai ki mui kia Ni, ʻai ʻene foʻi tolopu. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Foki mai ki he tali tōmui. Vahaʻa ʻo e 10 mo e 22 ʻo Kolomotuʻa. Mākaʻi mai ai pē ia ʻe Ni ki he ʻaka laine. Tukuʻi māʻolunga mai eni ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. ʻO ʻauti mai ki tuʻa. Ko e meimei mita ʻe 10 ki he tuliki Tokelau Hihifo eni. ʻUnu atu ki ai ʻa Kaukauola. Tuku lelei hifo pē ia, kae ʻikai ke hangatonu e lī. ʻIkai ke hangatonu e lī. Tukuʻi mai pē ki he tafaʻaki ko eni, ʻikai ke ʻauti ia. Hapo pē maka fakafoki ki loto kia Niko, kia Taniela. Tuku atu ki he tautoʻa ʻosi ʻi ai pē mo e fōueti ai. Toʻo ai ʻe Mone. Feinga ke ne takai ka kuo ʻi ai e kiʻi knock on ai. Ko ia te nau ʻai ai e sikalamu. Yeah, leave the ball. Don't put Jason, leave the ball. Mita ʻe 10 eni ʻo Ngeleʻia ʻe fai ai e sikalamu ko eni. Pulu ʻa Uili. Knock back pē ia Mōsese. ʻIkai ke ʻalu pē vaʻinga. Pulu ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu atu ʻa Tili ʻo tuʻu haafe atu. Tukuʻi mai. ʻAlu atu mo Poasi, tuku ki lalo. ʻIkai ke. Tili. Lepone. ʻAlu ki heʻene kapakau ki kō kia Moala. Kei Kolomotuʻa pē, haʻu pea mo Poasi. Uili, tuku mai, kamata maʻu e Futulongo ka kuo ʻosi aʻu ki he tēkolo. Kae tauteaʻi ai ʻa Ngeleʻia ko e tali māʻolunga. Tukuʻi mai pē ia ki tuʻa ʻe Lepone. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki he mita 5. ʻAka lelei ʻaupito ia naʻe fai ʻe Lepone. Kiʻi valu, ko ia ʻoku fesi he ʻaho ni kae naʻe kamata lōua pē mo Tili. ʻUnu ʻa Tili ki he sekeni. ʻUnu atu ai pē ʻa Lampeti ki he senitā. ʻIkai ke, foki mai. Kaihaʻasi ia ʻe Ngeleʻia. Laini tataʻo ena ʻoku foki mai ai pea mo Haʻunga. Fakamaʻu ai. Feinga mai Ngeleʻia ke nau ʻunu mai ki tuʻa mei honau mita 5. Tuku ki mui kia Ni. Hano tukuʻi mai pē Ni ki tuʻa he ʻauti ko eni ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻA ia te nau laini ʻauti atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ai. Vaeua mālie. Vaeua mālie ʻo e 22 mo e laini tataʻo. Tuku lelei pē ia ʻe ʻOfa. ʻAlu. Tēvita Tūkia, ē. ʻIkai ke, tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻe Haʻunga. Ngeleʻia naʻa ku ʻi ai. Pick up atu ia ʻe Longosai, tuku ki lalo. On 10. Kei keleʻia pē taimi, tautea ia Kolomotuʻa. Tuku mai, haʻu, haʻu. ʻAuti lelei mai ki tuʻa. Yeah, boys, call out the numbers. ʻAuti mai ki tuʻa, ʻauti ko eni he mita 10 pē ko ē ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e laine ʻauti ai pē ʻa Ngeleʻia. ʻUnu mai ki ai ʻa Kaukauola. Laine ʻauti nounou pē ʻa Ngeleʻia. ʻAlu atu, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Haloti, ʻalu hifo. ʻAlu ki tuʻa Haʻunga. Tolongi lōloa ai ki tuʻa. ʻAlu aʻu ki heʻene kapakau ko ia ki kō kia Niko. Fakamaʻu ʻa Niko ai he tēkolo ko ia. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu kia Sitani. Vakatā. Tuku hifo he tafaʻaki hāfoi ʻo Kolomotuʻa. Foki mai ki mui kia Ni, kakalo mai ki loto. Tolongi lōloa mai kia Nikolasi. Kei Ngeleʻia pē. Haʻunga, haʻu kia Sekona. Tolongi fakalaka mai kia Kaukauola. Haʻu pē ki heʻene kapakau ko eni kia Maka. Toe kakalo ʻa Maka ki loto. ʻOsi aʻu mai ki ai ʻetau hoa ia Kolomotuʻa. Feinga ko e ruck mai pulu, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Kolomotuʻa naʻe ʻosi maʻu ʻe nautolu e pulu ai. Haʻu pea mo Tēvita, Tūkia, tuku ki lalo. Vili. Nounou ʻi atu. ʻAlu atu mo Lipeti. Vili. ʻAlu kia Poasi. Kolomotuʻa he taimi ni he mita 10 ko ia ʻo Ngeleʻia. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻOfa. ʻAlu kia Tili. Maʻu he tēkolo. Kei Kolomotuʻa pē. Vili, ʻalu kia Lepone. Hū mai ki loto mo Lampeti. Tuku hifo ai ki lalo. Ofi ʻaupito ki he mita 22 he taimi ni, ʻosi ʻi ai e faingamālie tautea ʻo Kolomotuʻa. Ko e offside, ē? Tautea ia ʻa Ngeleʻia, ko e offside. Fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka fakahū ai pē. Fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka fakahū mei he tautea ko eni. Mita 22 pē, ʻi hangatonu pē ki he loto kolo. ʻUluaki faingamālie ia ʻo e vaʻinga. ʻAka tautea ko eni ʻa Kolomotuʻa. Lepone Kivalu te ne fai e ʻaka. Atu ko e tau ko eni ki he peleti, tau ia ʻe 20,000. Ko e peleti ko e 20,000. ʻA ia ko e timi ko ē te ne ikuna e peleti ko e 20,000. ʻAka hia Lepone hū. Ko ia, kuo fokotuʻu e ʻuluaki kai ko e 3 ki he 0. 3 ʻa Kolomotuʻa, 0 ʻa Ngeleʻia. Ko eni te na fainolo naua ki he peleti mo e pale ʻuluaki ki ai ko e paʻanga ʻe 20,000. Tolo māʻolunga mai ai ʻe Ni, haʻu, māʻolunga, ʻalu hifo, ʻOfa, toʻo lelei ʻOfa, tuku hifo ai pē ki lalo ki he fōueti ko ē ʻa Ngeleʻia, ʻa Kolomotuʻa. Ulu mai kia Vili. Hangatonu ki mui kia Lepone, ʻalu kia Tili, ʻalu kia Lampeti, toe foki mai Lampeti ʻo toe ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke ʻauti, hapo atu pē Maka, kapakau ko eni ʻa Ngeleʻia, foki atu mo ia. Maʻu he tēkolo, tuku ki lalo. Fakamaʻu ai, ʻunu atu ki ai ʻa Haʻunga. Nounou ʻi atu pē kia ʻIlangana, toe mono hifo kia Vakatā. ʻIkai, toe pick up pē ia ʻIlangana. Mono hifo kia Sekonaia. Kei futi atu pē ʻa Sekonaia. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻAlu atu, ʻalu atu. Kei ʻalu pē. Toki tuku hifo ai mita 10. Haʻunga. ʻAlu kia Haloti. Talo atu ki loto. ʻI ai e faingamālie tautea ʻo Ngeleʻia, ʻa ia naʻe kiʻi tali māʻolunga, pe ko e tā uma, ē. ʻIkai ke faingamālie ai. ʻIkai ke faingamālie ai ʻo Ngeleʻia, foki mai ki he tautea. ʻE tali tōmui ai pē. Hangatonu ena ki loto kolo. Faingamālie ʻaka ena ki Ngeleʻia kapau te nau fiemaʻu e foʻi tolu. ʻIo, fili ai pē Ngeleʻia ke nau ʻaka fakahū ai pē. ʻUnu atu ki ai ʻa Ni Savieti. ʻEne fai e ʻaka. Kei tolu ʻa Kolomotuʻa. Feinga ena Ngeleʻia ke nau fakatatauʻi hake e kai. ʻAka tautea ko eni. ʻAka heni ʻo hū. Ko ia kuo fakatatauʻi ʻe Ngeleʻia e kai ko e tolu. Naʻa Māhanga he taimi ni ko e taʻu ʻaki tolu. Foki mai ki he halfway ʻe restart mei ai ʻa Kolomotuʻa. Lepone mei he halfway. Tolopu lōloa e Lepone ki loto. Hapo lelei mai pē ia mei he leʻo kolo. Yeah, move back. ʻE Taniela, toe ʻakahi fakafoki hake, tuli mai ki ai, toʻo ʻe Uili Helu. Monoʻi hifo ki lalo kia heʻene fika valu, kia Mosese. ʻAlu atu pē Mosese tafaʻaki ko tuku hifo ki lalo. Kolomotuʻa ena he mita 22 ko ia ʻo Ngeleʻia, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu pē mo e kau fōueti pē naʻa ofi holo pē ai. Haʻu kia Poasi. Hangatonu atu ki he tēkolo Uili. ʻAlu ki he tafaʻaki ko. Tili, fakalaka kia Lampeti. Saiti ʻa Lampeti ʻuluaki tēkolo, kei saiti pē. Kei hao pē. ʻAlu, toe pē tokotaha. Kopiʻi hifo ki lalo kia Tili. Aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻO ia kuo aʻu ʻa Kolomotuʻa ia ki he laini tataʻo. Tili Puloka. ʻUnu hake ʻa Kolomotuʻa ia valu. ʻIkai ke lau e ʻaka. Tau tui pē ko e ʻaka faingofua pē eni kia Lepone. ʻAkahi ʻalu atu ʻo hū. Ko e toe ʻunu hake kai ʻo 10. ʻAlu hake kai ʻo 10 ki he tolu. 10 ʻa Kolomotuʻa, tolu ʻa Ngeleʻia. Uai, ko e taha e timi ʻa Kolomotuʻa ʻoku kei tokoto ʻi loto malaʻe. ʻAi kiate au ko Lipeti. Lipeti Taumalolo. ʻAlingali ʻe fetongi ai pē ia. Ko ia, ʻalingali ʻe fetongi ai pē ʻa Lipeti ia. Ia, ʻunu atu pē ki loto. Tēvita. Halfway, drop kick off mei a Ngeleʻia, kae tali ke ʻataʻatā e malaʻe. Fetongi ko eni ʻo Lipeti. ʻIo, ʻatā ia. Hoko atu e vaʻinga. Ni ʻi he halfway, tolopu māʻolunga. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻAlu hifo pē ia Poasi. Hapo lelei pē pulu. Kei fute mai pē. Tuku ki lalo. ʻE 10 pē ena. Uili Helu. Hangatonu ki mui kia Lepone. Toe paasi ʻe Lepone kia Tili. Toki ʻakahi ʻa Tili ki he kapakau e tafaʻaki ko ē kiko. ʻOsi talitali lelei atu pē mei ai. Ni ia. Ni lele mai pē Sokaʻi, Sokaʻi pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo. Piki ʻa e tau tataʻo. Mālie ʻaupito. Aʻu ange lelei ia ki he laini tataʻo. Tataʻo. ʻUnu hake kai ʻo valu. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻUnu hake ʻo valu, teʻeki ai ke lau e ʻaka. 10 ʻa Kolomotuʻa, valu ʻa Keleʻia. Ni ai pē te ne fai ʻaka. ʻAkahi, ʻalu atu. ʻO hū. Ko e fakatatau ia pē ʻe Ngeleʻia e kai. Naʻa ʻalu hake pē 10. Naʻa toe ʻalu hake pē eni ʻo loka he 10. ʻA ia ʻe foki mai. Foki mai ki he halfway. ʻE restart mei ai ʻa Kolomotuʻa. Tolopu māʻolunga mai ʻe Lepone. ʻUnu hake ki ai, tepiʻi hifo ia ʻe ʻIlangana kae knock on. Ko ia, toe ʻunu atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ke nau sikalamu. ʻUnu atu ʻa Kolomotuʻa ke nau sikalamu ʻi he veʻe mita ʻe 10. Veʻe mita ʻe 10, vahaʻa ko ia mo e 22 ʻo Ngeleʻia. Ofi ʻaupito mai ki he line out ko eni he grandstand. Set. Pulu ia ʻa Uili Helu. ʻI ki loto Uili, takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, kei taʻofi pē vaʻe ʻofa, ʻalu ki tuʻa, Lepone. ʻAlu mei Lepone kia Tili, fakalaka hake kia Seti, fakatokolahi mai mei he leʻo kolo, ʻalu pē ki he kapakau ko ē ki kō, kia Tuʻa. Moala, ʻeke, fakamaʻu ai ʻa Kolomotuʻa, ʻunu mai Seti ʻo tuʻu haafe mai, Lepone. ʻAlu hake ki ʻolunga kia Vutulongo. Knock back pē, ʻunu atu. Toe knock on mai mei loto, ʻoku nau kiʻi sokasoka he pulu, ē. Maʻu ʻe Ngeleʻia. ʻAlu ki kō, kae toe homo e pulu. Mei he paasi ko ia ʻa Ngeleʻia. It's just backwards, backwards. Ko ia ko e ʻuluaki knock on ai pē ia ʻa Ngeleʻia. Knock on ʻa Ngeleʻia. Yeah, mark. Mark, boys, let's go. Ko ia ʻe sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa. Crouch. Bind. Sikalamu ia ʻa Uili Helu. Set. Lī ki loto Uili. Toʻo mai Uili haʻu ki he tautuʻa, Lepone. Feinga ke ne halekosi ka kuo mei faʻo paasi ʻa Ngeleʻia ia. Kei maʻu pē ʻe Kolomotuʻa. ʻI ai e faingamālie ʻo Ngeleʻia. ʻIo, ʻasi mai pulu ʻe Ngeleʻia. Haunga. Takai mai pē mo e pulu he taimi ki loto. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa ko e ʻikai ke tukuange ʻa e pulu. Ke tukuange tēkolo. ʻUnu mai kia Ni. ʻAkahi māʻolunga mai, haʻu, haʻu, haʻu. ʻO ʻauti mai ki tuʻa. Yeah. Yeah, what the break? ʻIo, fakaʻilongaʻi e ʻuluaki kuata ē, ʻa e kiʻi fakamokomoko ai. Fakaʻilongaʻi e ʻuluaki kuata, ʻa e kiʻi fakamokomoko ai. Tuʻa e kai na māhanga ko e taʻo ki 10 he taimi ni. Fakamālō ai pē foki ʻa e tau kau sponsors, fakamālō ki he CEO ʻo e MIA, pea mo e vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē foki ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance, kia ʻIlaivaha Tovehi. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakamālō pē ki he tau kōmiti tunameni, e ipu ko ia ʻa Lavengamālie, e talēkita kia Tuʻivaitā Ueleni, pehē foki kia Makataliupu, Josh Meakafu, Pakola, pea mo e toenga ko e tau kōmiti. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakafaingamālie ʻa e aʻutaki atu e tau fakamafola ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku ʻikai ke mou ʻi Teufaiva. Ka ʻoku hangē pē ko e fakalotolahi, ʻikai ke toe tatau haʻo mamata mai au mei ʻapi mo hoʻo ʻi heni tonu. Ko e tau semi-final ʻo e ʻaho ni. Ko e semi-final hono ua eni ki he peleti. Ngeleʻia. Kaukauola. ʻAlu hifo pē ia ʻe Sione Tupou, ʻe Haloti. Kae tauteaʻi. Tauteaʻi ʻa Ngeleʻia ʻi pē ko e offside. ʻIkai ke mākaʻi mai pē Lepone mei he halfway pē. ʻAkahi mai ʻikai ke ʻauti. Taʻofi mai ki pē ia e vaʻe ko ena ʻo Taniela. Toe foki mai mo e pulu he taimi ni. Popiʻi mai ki mui kia Haʻunga. ʻAlu ai ki tuʻa. Ni. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Nau ʻunu mai ki ai pea mo Seti. Foki mai mo Seti. Taufa. Tuku hifo ai ki lalo. Halfway ena. ʻAlu atu kia Vutulongo. Tuku hifo ki lalo. ʻUnu atu ʻa Uili. ʻAlu atu kia ʻOfa. Hanga mai ki mui ki he tautoʻa Lepone. Tili. Toe foki mai Tili ki loto. Hangatonu ki he tēkolo, tuku ki lalo. ʻI ai e faingamālie ʻo Kolomotuʻa ai, ʻalu ki tuʻa. Hū ki loto pea mo Mosese. Kei Kolomotuʻa pē, ʻalu ki heʻene kapakau ki tuʻa. Toe vilo atu ki ai ʻa Tuʻa. ʻAi ke. Kei Kolomotuʻa pē he taimi ni. Tuku mai ki loto. Kolomotuʻa ena ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Ngeleʻia. Lepone. Ko ena, Seti ena ʻoku toe foki atu ko ena. Naʻa ne kiʻi popiʻi mai kia Poasi ka ʻikai ke aʻu lelei mai foʻi paasi ia, kae toe tauteaʻi pē ʻa Ngeleʻia ai. Tepiʻi vave pē ia ʻe Tili, haʻu kia Lampeti, haʻu kia Poasi. Foki atu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Poasi ʻItalia. Ko e aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo. Ko e ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 15. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAlu hake ʻo 15. Ka ko e tui pē ko e ʻaka faingofua pē eni ia kia Lepone. 15 ki he 10. ki Kolomotuʻa. ʻIo, ʻakahi pē leponi hū. ʻIo, hala ke pē ʻo 17. Hala ke pē ʻo 17 ʻa Kolomotuʻa. ʻE 10 pē ange Leʻia. Hoko mai ki he laine hāfoi ʻe hoko atu mei ai ʻa e vaʻinga. Tolopu māʻolunga mai eni, haʻu, haʻu, haʻu. Puna hake ki ai. ʻE, maʻu pē ia ʻe Haʻunga. ʻE kātaki, ʻe Kamakau Maka. Kae kehe, ʻalu atu ki loto. Kei Ngeleʻia pē he taimi ni, nau ʻohofi atu he taimi ni mita 10. ʻAsi mai kau vaipa ia ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e knock on ia ʻa Ngeleʻia. Ko ia te nau sikalamu ai. Te nau sikalamu. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Mita 10 pē eni ʻo Kolomotuʻa. Sikalamu ai ka ko e pulu ʻa Kolomotuʻa. ʻOfi ʻaupito eni he line out ko eni ʻe tafaʻaki fakahihifo. Mahino ʻaupito pē māfana e ʻea ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻI he ngaahi kiʻi water break ai, fakaʻilongaʻi e kuata kotoa e kiʻi water break. Ka ko e sikalamu ʻa Kolomotuʻa ʻi honau mita 10. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa ia. ʻIkai ke hangatonu. ʻIkai ke, tepiʻi vave atu pē ia ʻe Hāloti. ʻAlu atu. Tukuʻi ki lalo. Mita ʻe 2 pē ena ki he laine tataʻo. Toe ʻi ai pē mo e mita 5 pē ki he laine tataʻo. ʻAlu atu. ʻOhofi atu e Ngeleʻia he taimi ni. Laine tataʻo ena ʻo Kolomotuʻa. Kiʻi tapiloi pē kae feinga ke hū ki loto. Pea mo Veuki kae knock on ai e pulu. Kae foki mai ke toe tautea. ʻA ena ʻosi ʻi ai pē advantage tautea. Toe foki mai. Stand on the line, boy. ʻI loto pē he mita ʻe 10, ka ʻoku fili ʻa Ngeleʻia ke nau sikalamu. Fili pē ʻa Ngeleʻia ke nau sikalamu. Sikalamu ʻa Ngeleʻia, mita 5. Ua Haʻunga. Lī ki loto e Haʻunga. Teke ʻa Ngeleʻia. Teke. Taʻofi pē vaʻe ʻo Nikolasi. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Ngeleʻia. Movete e sikalamu ko ē ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu pē ki he laine tataʻo. Toʻo atu pē Hāloti, ʻe Nikolasi. Kātaki. Toʻo atu pē Nikolasi. Toʻo atu pē ki loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ko ia, kuo haʻu ʻa Ngeleʻia. Ko e ʻunu hake kai ʻo Ngeleʻia, 15. 15 ki he 17. Toe ʻa e ʻaka. ʻI, ke fai ʻaka. Hanga atu eni ʻAkahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu hake pē ʻo 15 ki he 17. Ē ko ʻenau mālōlō ia. 17 ʻa Kolomotuʻa, 15 ʻa Ngeleʻia. Mālōlō ia e vaʻinga ko eni. Tau toki foki mai ki he konga hono ua ʻanai. Fakamālō ki he fakamaau, pea ki he fakamaau laine, fakamālō atu e loto ʻaki. Fakamālō foki ki he kapiteni ʻa e Uoloti ko ia ʻa Ngeleʻia, mālō e poupou, mālō e tokoni. Taki ai pē ʻa e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa ko e 17 ki he 15. ʻEiki Fakalāngilangi, ko e fānau ena naʻa nau lava mai pea mei he Kangalū mei ʻAositelēlia. Nau loto ke nau kau he fiefia e ʻaho. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, talamai ʻe he fānau mei ʻAositelēlia naʻa ʻaitemi ʻuluaki ko eni ʻoku hingoa ia ko e Tali ʻIo. Ko e fakamahino, ko e tokotaha muimui kia Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻikai he hala fononga ko ia. Fakatātā mai e fānau, ko e Tali ʻIo. Moʻoni pē ʻa Sīsū, kapau ʻoku ke loto ke hoko ko e muimui, fua kolosi pea ke muimui mai. Ko e Tali ʻIo ia, mou meʻa mai ki ai. Fakamālō ki he fānau pea mei Kalukalu, mālō e ongo fekau, fononga ki he muimui, pea ko e kolosi kuo pau ke tau talikia. Mo hanga pule ki he teuteu fehikitaki ʻa Satoka, ke talikia ʻo ia ke tau. Mālō, tau, ʻo ki lepa, sia pē ki mui, ʻo fakamai ʻanai. Ke tai lahi keiki, fakamālō fānau, ʻo tau tala pē, ʻo tau kolo pē, ʻo tau tala, ʻo tau pē, ʻo tau tala sia. ʻUmani ko ia. Mālō fānau, ko e DJ, ko e ʻalu, ko e fasi. ʻO tau talitali, ko e fasi, ʻo tau hono ua. Peseti ʻe 69. Serini Lavakeiʻaho, peseti ʻe 57. Pea Lamipeti Havea, peseti ʻe 63. Pea peseti leva ʻe 80 ʻa ʻOfa Leʻamanu pea mei he Houma Tigers. Ka kuo fakahoko lele mai ʻo ngata e kuata fainolo. Kau tataʻo lahi taha, mei Hihifo, ko e tataʻo nima ko Sitani Maʻafu. ʻAliki Lātū, tataʻo nima mei Hihifo pē mo ia. Sione Tamale, Toloa Old Boys, tataʻo nima. Kaliova Motetandra, Haʻapai Seaside, tataʻo nima. ʻAloisio Maris, tataʻo nima, aʻu ki he kuata fainolo ka kuo ʻalu hake ia fitu. ʻA ia ko ʻAloisio Moa ʻoku taki he taimi ni ko e tataʻo ʻe fitu. ʻOsi ko e tau ʻo e ʻaho ni, ko e tataʻo ʻe fitu, ʻa e tataʻo lahi taha, matuku pale pē taha. Ko e vaʻinga ʻoku fakahoko he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e kau tangata hū ua mei he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ko e poini lahi taha ko ē ʻi he ʻosi ʻa e feʻauhi ʻoku mau faʻa lau atu, ko e poini 8 ʻi he fōueti ʻoku maʻu ia ʻe Fetuʻuloa Havili, kapiteni ko ia ʻa e Haʻapai Seaside, ko e hū ua ia. Pea ʻi he tautoʻa ʻoku maʻu ia ʻi he taimi ni, Pita Fineʻisaloi, poini 8, poini 7 ʻa Sēmisi Maʻasi pea mei Hihifo, ka ko e veipā ia ki he ʻū tuʻunga, te mau toe fakaikiiki atu. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga ʻoku vaʻinga ki ai he ongo timi ko eni, tautautefito ki he hū ua, mata tolu ʻo e team of the tournament ʻoku vaʻinga. Ko e fika 8 taki ai ʻa Sione Tamale ia, ko e poini 7, pea mei he Toloa Old Boys, poini 6 ʻa Seilame Tukuafu, mei he Haʻateiho Spartans, pea poini 5 ʻa Maris ʻApifoʻou, ʻa Petelo Tongia, Māhanga he ʻosi e tau ʻo e ʻaho ni pea mo Paula Maʻafu ko e taki poini 5. Ka ko e poini 7 ʻa Sione Tamale, poini 6 ʻa Seilame Tukuafu, ko e fika 8 ia. Mālō. Mālō, tau hoko atu eni ki he konga fakaʻosi ko ia e tau hono ua, vahaʻa ko ia e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa, pehē ki he kau Warlord ko ia ʻa Ngeleʻia. Kei taki ai pē ʻa e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa ko e 17 ʻi he 15. Fatongia ʻoku ʻosi silaʻi he Maris ʻApifoʻou ʻenau sea ki he fainolo. Mālō, mālō, tau ʻunuʻunu atu ki he konga hono ua. Konga hono ua ʻo e semifainolo hono ua ki he peleti. Ngeleʻia Kolomotuʻa. Tolopu kikofu mei he hāfo ia Lepone maʻa Kolomotuʻa. ʻUnu mai kia Nikolasi, toʻo mai pulu mei Ngeleʻia. Lele mai, kei lele mai pē ʻa Nikolasi. Kei haʻu pē, haʻu pē, haʻu mai ki he mita 10. Toki tuku hifo ki he veʻe hāfo. Pick up hake pē ai ʻe Sekonaia. Ngeleʻia ena ʻoku ʻunu mai he taimi ni ki he tafaʻaki hāfo ko ia ʻo Kolomotuʻa. Haʻunga ki mui kia Ni, ʻano kiʻi popuʻi mai Ni ki he tuʻa ko eni e kapakau ko eni ʻa Sēkope. ʻO ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito ia naʻe fai ʻe Moala, kapakau ko eni ʻa Kolomotuʻa Moala, ē. Naʻe mana e fakakaukau ʻa Ngeleʻia ko e foʻi 50-22. Ka ko e, ka ʻoku nau ʻunu mai pē ko e line out pē ʻa Kolomotuʻa. Line out pē ʻa Kolomotuʻa. ʻI honau mita ʻe, ofi ko honau mita ʻe 5. Solomone ʻAniseko. Line out ʻi nounou pē ʻa Kolomotuʻa. Tukuʻi lelei pē ia ʻe Vutulongo. Knock on ia ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ʻe sikalamu atu ai pē ʻa Ngeleʻia ai. Faingamālie ʻo Ngeleʻia, nau sikalamu ʻateki ai pē. Ofi ki he laini tataʻo ko ia ʻo Kolomotuʻa. Tafaʻaki fakahihifo ko eni malaʻe. Pulu ia ʻa Haʻunga. Ngeleʻia. Lī ki loto ʻe Haʻunga, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, kiʻi fakamaʻu ai. Kamata pē ke ngaʻunu, toʻo ʻe Haʻunga pulu ki tuʻa kia Ni. ʻAlu kia Mone. Fakalaka ʻe Mone ki heʻene kapakau ko ia ki he tafaʻaki kiko kia Maka. Fakamaʻu ai he tēkolo, ngali pick up mai pulu ia ʻe Kolomotuʻa. Nau toe foki mai pē ki he veʻe mita ʻe 22. Hangatonu ki mui kia Lepone. ʻAkahi mai Lepone ki mui. ʻUnu hifo kia Haʻunga. Paasi mai ki heni kia Maka. Maka ena ʻosi foki mai ki mui. Hangatonu atu he taimi ni ki he tēkolo. Toki lī hake kia Sitani. ʻAlu atu kia ʻIlangana. ʻAlu ai pē ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pea mo Mone he tafaʻaki kapakau ko ē kiko. Foki mai ki loto. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ki he ʻauti ki tuʻa ʻauti. ʻA ia te nau fakahoko ai ʻa e line out. Kae kiʻi taʻofi e taimi, ko e tokotaha e timi ko eni ʻa Ngeleʻia ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Ko e kai 17 ʻa Kolomotuʻa, 15 Ngeleʻia. Ko e kai ia he taimi ni. Toki tuʻu hake pē eni he mālōlō eni. Ko ia, ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ai ʻa e taimi heni. I see a light. It shines bright. Where it goes, my healing. Where it goes, my guide. ʻOsi eni pea hoko atu leva ʻa e semifainolo ko ia ʻi ʻIpu. ʻUluaki semifainolo, Toloa mo Hihifo. Semifainolo ʻuluaki ia, Toloa mo Hihifo ki he ʻIpu. Pea ʻunu mai leva ʻa Haʻapai. Toloa mo Hihifo eni ʻoku tau hoko ki ai. Haʻapai leva mo e Spartan ʻi he tau lahi. Semifainolo ua ia ʻa e ʻIpu. Ka ko e vaʻinga ʻoku ʻi loto ʻi lipooti e fakamaau ki he ongo kapiteni. Ko ia, ʻi ai e fetongi e timi ko ē ʻa Ngeleʻia. ʻOku fatongia ki lalo ko Hau. Hau mo e Akiola ʻi he fika 18 ko ena ʻoku ʻalu ki loto. ʻA ia ko ena fetongi pē mo Sitani. Sitani Vakatā. Ko ia talitali pē ki tuʻa ʻa e fetongi, hoko atu e vaʻinga ʻi loto. Hoko atu e vaʻinga he laine ʻauti, ko e laine ʻauti ia ʻa Kolomotuʻa. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo, kātaki. Kolomotuʻa pē honau mita 22. Nei laine ʻauti nounou pē ʻa Kolomotuʻa, tuku mai ki tuʻa ko ʻOfa. ʻOfa, kiʻi popuʻi hifo ki mui. Kia Mōsese, ko e taliʻi fakafoki mai ki mui. Kei Kolomotuʻa pē, Uili, tuku mai kia Lepone, ʻa pamuʻi māʻolunga Lepone ki he tafaʻaki ko. ʻOsi ʻunu hake ki ai ʻa Maka. Lī mai ki loto. Ko Maka, kātaki. Ko hangē ʻoku ʻunu ʻa Mone ki tuʻa ʻo kapakau. Kae ʻunu atu ʻa Maka ia ki he leʻo kolo. Kae kehe. Ko e anga eni e tuʻu he taimi ni. Tepiʻi vave pē ia ʻe Uili. Haʻu ki mui. Toe ʻikai ke maʻu lelei pulu eni. Scramble. ʻO ko Mone, ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe Mone. Toe mole faingamālie ko ia ʻo Ngeleia. ʻE sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa he mita 22 ko ia ʻo Ngeleia. Yeah, hold, hold, sub. The substitution for red. Yeah, let in. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa, pulu ʻa Uili. Hangē kiate au ʻoku ʻikai ke fai ha fetongi ʻa Number 15 off. Ngeleia. Fakatokangaʻi ko e 21 ena ʻoku lele ki loto. Tēvita Taufaloa. ʻE te fetongi hangatonu pē mo Taniela Pōmana. Ko ia. ʻA ia fetongi pē mo Taniela he kapakau ko ē ki tuʻa. Ko Taniela naʻe kiʻi ʻunu ki he kapakau ki tuʻa. Kae ʻunu hifo ʻa Maka ki he leʻo kolo. ʻIkai ke. ʻE hoko atu e vaʻinga. Sikalamu. Uili. Tō mai Mōsese haʻu. Namba 89. Lepone. Foki ki loto pea mo Lampeti. Tuku hifo ai ki lalo. Uili, haʻu kia Vutulongo. Taliʻi mai ai pē ʻi Langana ai. Fakamaʻu ai. Feinga ke tuʻu ʻi ʻolunga he molo, kae kehe kuo tuku hifo pē ki lalo. Uili, tuku mai kia Lepone, nounou hifo kia Solomone. ʻAniseko. Taliʻi ai. Kei Kolomotuʻa pē eni he mita 22 ko ia ʻo Ngeleia. Kei Kolomotuʻa pē he mita 22 Ngeleia. ʻAlu atu. Tuku ki tuʻa, ʻalu aʻu ki tuʻa, ʻofa ena naʻe ʻi ai. Popi hake ki ʻolunga kia Tili. ʻAlu atu ai pē ki heʻene kapakau ko ia he tafaʻaki ko ia Soane. Fakamaʻu ai. Pick up atu ki he tafaʻaki. Blindside kick ko mo ʻOfa. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. Laine tataʻo ena, holo hifo ai pē he laine tataʻo. Teʻeki pē ke aʻu. Tuku mai Uili ki tuʻa. Lepone. Toe foki ʻa Lepone ki he tafaʻaki kick ko. Laine tataʻo pē ena ʻoku ʻi ai, ka ʻoku kei taʻofi mai pē Ngeleia. Tuku mai ki mui, fakalaka mai. Tolongi lōloa mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Moala. Moala, haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni ki heʻene breakaway, toe foki mai pē kia Moala. Tuku ki lalo, ʻoku ʻi ai ʻa e tautea, ko e tali māʻolunga. Ka ʻoku kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Kolomotuʻa. Advantage. Mita 5 pē ena, Uili, tuku mai ki tuʻa. Peni, tūʻulu atu ai, Peni Pifeleti. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, ʻa ia ʻe foki ki he tautea. Foki mai ki he tautea, ko e tali māʻolunga. Ea, Makisia. ʻUnu atu ki ai ʻa Tēvita. Hufekina. Yeah. ʻO, tepiʻi pē ia ʻe Vutulongo. Monoʻi hake kia Hufekina. Uili. Tolongi lōloa mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni, Tili. ʻIkai ke ne maʻu lelei pulu knock on. Kei ʻalu pē Vaʻinga. Pick up atu ai pē ia ʻe Moala. ʻAlu atu ki loto. Taliʻi ai tuku ki lalo, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. Ko e puke pulu he tēkolo. ʻOsi ʻi ai e faingamālie ʻo ʻEleʻia ke toʻo pulu he tēkolo. Tukuʻi māʻolunga mai pē ia ʻe Ni, haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki he laine halfway. No, I'm in charge, not in charge for the line out with the numbers. ʻUnu mai ʻa Ngeleʻia ki heʻenau laine out. Halfway tonu eni. Tafaʻaki laine out eni grandstand. Pulu ia ʻa Kaukauola. Laine out nounou pē ʻa Ngeleʻia. Tuku ʻe pē muʻa heni ia Haloti pē. Tuku ʻi fai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Haʻunga. Tuku atu ki tuʻa kia Ni. ʻAlu atu pē kia Nicholas. Toki tuku ʻi fai tafaʻaki halfway ko ia Kolomotuʻa. ʻO pehē fakamaau naʻe kiʻi knock on ai ʻa Ngeleʻia. Naʻe kiʻi knock on ai ʻa Ngeleʻia, toe kiʻi mole faingamālie ʻo Ngeleʻia ko ia. ʻE sikalamu ai pē ʻa Kolomotuʻa honau tafaʻaki halfway pē. Ko e ngaahi ko e veʻe halfway pē, ka ko e tafaʻaki ʻo Kolomotuʻa. Meimei loto mālie pē ʻa e sikalamu ko eni. Pulu ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu pē taimi ia ke māʻopoʻopo lelei mai ʻa Teufaiva ia. ʻA e tautautefito ki he grandstand. ʻOsi kamata ke tokotokolahi mai pea mo e ngaahi tafungofunga. Ka ko e grandstand, ʻosi māʻopoʻopo mai. Kei ʻi ai pē fanga kiʻi ʻataʻatā ka kuo. Kae kehe, ʻalu e Vaʻinga ʻi loto he taimi ni. Tili, kiʻi popiʻi pē ki loto. Uili eni ʻoku haʻu pē tafaʻaki blindside ko eni. Tūkia, taliʻi mai pē ʻa Tūkia ʻo haʻu pē ki he ʻauti ʻo ʻauti. ʻAi te nau line out ai. Change the line out. So already one is there. Change the line out. ʻUnu atu ai pē ʻo line out ʻa Kaukauola. Lī ki mui, toʻo lelei pē ia ʻe Langana. ʻAlu ki tuʻa. Nicholas. Tamiloi pē ka ne huʻi mai ʻe ia e tēkolo. Haʻunga. ʻAlu kia Mone, Mone ki heʻene kapakau, kia Maka. Fakatokolahi mai mei he leʻo kolo mei mui ka naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai. Ko e mole ʻa e faingamālie ʻo Ngeleʻia. Oh, sub, sub, sub. Ngali ʻoku ʻi ai ha fetongi. White, White, sorry. Sub. Ngali ʻoku ʻi ai fetongi ʻa Kolomotuʻa. Number 2. ʻOku fakatokangaʻi hifo ko Sefo Sakalia eni ʻoku ʻunu atu mei tuʻa. Hangē ko ʻena fetongi hangatonu pē. ʻO fetongi ia mo Tūkia. Tēvita Tūkia. Ko ia ʻoku na fetongi. ʻAlu atu ʻa Sefo Sakalia. Ngalingali ʻalu atu pē ʻa Sefo ki he breakaway. Ko e fetongi hangatonu pē mo Tēvita Tūkia. Ka ko e sikalamu ʻa Kolomotuʻa ʻi he tafaʻaki halfway pē ko eni ʻo Kolomotuʻa. Water break. Ko e fakaʻilongaʻi e kuata hono tolu ʻa e kiʻi fakamokomoko ai. ʻA e kiʻi fakamokomoko, kuata hono tolu ia, Tau teuteu atu ai pē ke tau ʻunuʻunu atu ki he kuata fakaʻosi. Ngalingali ko e uaea fetongi ʻe taha ko ʻOfa. Ko ʻOfa Tapueluelu ʻoku hū mai ki tuʻa. ʻA ia tau ko Hufekina, ʻoku toki hū atu ko ena. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga. ʻI water break, fakamālō pē ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō heni ki he CEO ʻo e MIA, pea mo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga, mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakamālō atu pē foki ki he CEO mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance, kia ʻIlaivaha Tovehi, mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakamālō ai pē foki ki heʻetau kōmiti tunameni ki he ipu ko ia ʻa Lavengamālie. Ki he talēkita ʻo e tunameni, kia Tuivaitā Ueleni, pehē foki kia Maka Taliuku, pehē kia Charles Maiakafa mo e kōmiti. Mālō e fengāueʻaki mo e poupou. Hoko atu e vaʻinga, pulu ʻa Uili Helu, maʻa Kolomotuʻa. Veʻe laine halfway eni, tuku mai ki tuʻa. Tili ena ʻoku foki atu ki he ʻuluaki receiver, haʻu kia Lampeti. Taliʻi ai, pick up atu ai pē ia ʻe Sefo Sakalia. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa, ko e puke pulu he tēkolo, ē. Tuku ia atu ai pē ia ʻe Ni ki tuʻa, he line out ki kō. Latu ʻauti atu ki he ofi ki he laine mita 22. ʻAuti ofi ki he mita 22. Call out your numbers. ʻA ia te nau line out ai. Line out ai ʻa Ngeleʻia. ʻUnu atu pē ʻa Ngeleʻia ke nau line out ai. Line out ai pē ia Kaukauola maʻa Ngeleʻia. ʻUnu hake ki ai, toʻo lelei pē ia ʻe ʻIlangana. Tuku hifo ki lalo. Fakamaʻu atu ki ai e fōueti ko ia ʻa Ngeleʻia ka nau teke. ʻAlu atu ko e mita ʻe. Ko e mita ʻe 22 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku hifo ai, kei ʻalu pē ʻa Ngeleʻia. ʻAlu atu pē heʻenau fōueti. Hangē kiate au ʻe tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa. Ko e feinga ke holoki ʻa e molo. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. Kae kehe, kiʻi taʻofi e vaʻinga ai ʻe he tokotaha timi ko eni ʻa Ngeleʻia. Hangē kiate au ko Sekona. Ngali faingamālie pē ʻa Sekonaia Tuakoi, Sekonaia Tuakoi. Hoko atu e vaʻinga, fili ai pē ʻa Ngeleʻia ke nau ʻaka fakahū ai pē. Fili ai pē ʻa Ngeleʻia ke nau ʻaka fakahū. Te ka, ko e tuʻu e kai ia. Kei loka pē he 17 ʻa Kolomotuʻa, kae 15 ʻa Ngeleʻia. Vau e hū eni e fakalaka ʻa Ngeleʻia ia. ʻAkahi mai eni, haʻu ʻo hū. Ko ia ʻunu hake ʻa Ngeleʻia ia ʻo 18. ʻUnu hake ʻa Ngeleʻia ia 18 ki he 17. 18 ki he 17. ʻE tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Foki mai ki he halfway ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Lampeti. Tolopu mai ʻe Lampeti. Puna ki ai. Puna hake pē ʻo toe maʻu pē ia ʻe Kolomotuʻa pē. ʻUnu mai he tafaʻaki ia ko eni. Mo Kolomotuʻa. Fakatokangaʻi ʻoku ʻasi loto ʻa Kulisitofa Tuʻitavuki. Fuoloa ʻene pulia e masina ʻi he kiʻi lavea foki he ʻuluaki lele mai ko ē feʻauhi fakapulu. ʻAi ke. ʻAlu he taimi ni ʻa Kolomotuʻa. Lampeti. Tuku ki lalo. Kei tukituki fakafoueti atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ai. Tuku mai ki tuʻa, ʻo homo e pulu ia mei he nima ʻo Sione Fehoko. No, no. Yeah. It's for him. Yeah. Thank you, thank you. Okay, let's go. Oh. ʻI ai e fetongi ʻa Keleʻia. Okay, two. ʻUnu ki loto ʻa Maile, ko e fetongi hangatonu pē ia he foueti. Ngata ko Veuki. ʻI ai mo e fetongi ʻe ua ʻoku toe ʻalu atu. Fika 16, ʻOsaiasi Tovi. Fika 20, Mōsese Taufaloa. ʻAi, fetongitongi ki loto he taimi ni ʻa Keleʻia ia. Hoko atu e vaʻinga. Eight. Kalamu ʻa ko e hafe foʻou pē ena ʻa Keleʻia, ē? Vaiola Kivalu. Ko e hafe foʻou ia ʻa Keleʻia ki loto he taimi ni. ʻI taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo e fika valu ʻa Keleʻia. ʻUnu mai, ʻunu mai, ʻunu mai, Nikolasi. Taʻofi pē, ko e tautea he taimi ni ʻa Keleʻia. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Keleʻia. Tauteaʻi ʻa Keleʻia. ʻA Kolomotuʻa ngata. Tautea ʻa Kolomotuʻa. Movete ʻa e sikalamu. Holomui pē ʻo movete. Mākaʻi mai pē ia ʻe Ni. Mei heʻene mita 22. Tukuʻi māʻolunga mai ki he laine ʻauti ko eni. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAuti lelei mai ki tuʻa ʻi he mita 10. ʻAuti mai mita 10. Tafaʻaki ko eni ʻa Kolomotuʻa pē. Mita 10 tafaʻaki ko eni ʻa Kolomotuʻa. Kaukauola. ʻAlu atu, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Taufaloa, kae kehe, toe maʻu pē Nikolasi. ʻAlu atu mo ia. Tuku ki lalo, hopo mai pulu ia ki mui, ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu kae knock on. Foki pē ki he faingamālie tautea ko eni ʻo Keleʻia. Tautea ia ʻa Kolomotuʻa ko e tākoto mai ʻe Tāmate ʻUluaki. Fili pē ʻa Keleʻia ke nau ʻaka. Ko e tuʻu he taimi ni ʻosi fakalaka Keleʻia ia. Ko e poini ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. Ki he tuʻu ko ē ʻa e papa tohi kai. Pe ko e tolopu, pe ko e ʻaka fakahū. Pe ko e poini, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga he taimi ni. Pe ko e ngaahi takai fainolo. ʻAi, ko e faingamālie ʻo Keleʻia ke nau toe fakalahi ʻenau taki. Nau ʻosi taki pē he taimi ni ko e 18, 17. 18 ʻa Keleʻia, 17 ʻa Kolomotuʻa. Faingamālie eni kia Ni, ke ne toe fakalahi e kai. ʻOsi fokotuʻu e pulu. ʻAlu atu ʻa Kahi, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻO hū. Ko ia ʻoku toe fakalahi ai e kai ia ʻe Keleʻia. ʻAlu ake 21 ki he 17. 21 ki he 17. ʻE tuʻu ia e kai. Tuku mai ki he laine hāfoi e tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Lampeti. Number 11. Tolopu māʻolunga mai ʻe Lampeti. Nau puna ke toʻo lelei pē ia ʻe ʻOsaiasi. Tuku hifo ki lalo. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Ngeleʻia ia ko ʻenau tākoto mai ʻanautolu ia he ruck. Kei ʻalu pē fetongitongi ki loto kuo tau ʻunuʻunu tautolu ki he kuata fakaʻosi. Tuku mai ia ʻe Lepone ki tuʻa. ʻUnu atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ai ki heʻenau laine ʻauti, mita ʻe 10 nai. Solomone Aniseko. ʻI atu ki fakafekiki kia Ngeleʻia ia. Tuku hifo ki lalo. Maʻu ia Ngeleʻia. ʻUnu atu, ʻunu atu mo Ngeleʻia ki loto. Tuku ki mui ki ai, ʻa pamuʻi māʻolunga mai eni ʻe tafaʻaki ko eni. Haʻu ʻauti lelei mai ki tuʻa. Moala. Liʻi vave pē Moala ki loto kia Seti. Takai ʻa Seti ki loto. Toe paasi ai ki muʻa, ʻalu ʻi muʻa foʻi paasi. Foʻi paasi ko ia meia Seti kia Sione. Tē atu e foʻi paasi ia ʻi muʻa. Kae kehe, mole foʻi faingamālie ʻa Kolomotuʻa. ʻAi, ʻunu mai ʻa Ngeleʻia ke nau sikalamu he veʻe hāfoi. ʻUnu mai ʻa Ngeleʻia ke nau sikalamu he veʻe hāfoi. Pulu ia ʻa Vaiola. ʻO fakatokangaʻi hifo ki lalo ki he meʻaʻanga. Meʻa mai ʻa Nōpele Vahaʻi. ʻA ia ko e meʻa mai mo hono foʻi falani ki hifo. Poupou ia ki hifo ia. Kae kehe. Tauteaʻi ʻa Ngeleʻia he sikalamu ko eni. Ko e feinga ke vilohi ko ia he sikalamu, ē. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Lampeti. ʻO ʻauti lelei mai ki tuʻa. Yeah. 15. ʻUnu mai ai ʻa Kolomotuʻa ke nau laine ʻauti ai. Ka ko e fetongi. ʻOku ʻi ai e fetongi ʻa Kolomotuʻa. Fakatokangaʻi ko e fika 22. Okay, numbers, numbers. Yeah, five. Ko Lakameni ʻAtoa. Fetongi mo Seti. Fetongi pē mo Seti he leʻo kolo. Kae kehe. Pulu ena ʻoku haʻu mo Ngeleʻia taimi ni. ʻOsaiasi. Hangē naʻe kiʻi tō kovi ʻa ʻOsaiasi. Kae kehe. Kei Ngeleʻia pē. ʻUnu mai pea mo Vakalahi. ʻAlu ki tuʻa ki he tautuaʻa ki tuʻa. Hū hake mo eni maʻu he tēkolo tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Nikolasi. ʻI tami pē ka hū. ʻO maʻu ʻa Ngeleʻia. Tukuʻi ki mui ka ni. Kiʻi ʻakahi mai ni ki tuʻa ko eni ʻo Moala. Holomui ki ai ka kuo ʻosi aʻu kia ʻAtoa. Toʻo mai ʻAtoa. Toe foki mai ʻo ʻakahi mai. ʻAkahi mai kae tuli mai ki ai, toʻa ʻe Vaiola. Maʻa Ngeleʻia he mita 10 eni ʻo Kolomotuʻa. Popiʻi hake ki ʻolunga kia Hāloti, ʻa eni kiʻi ʻaka fakatō ki loto. Puna hake kia Solomone. Ka kuo tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ia ʻa Ngeleʻia ko e offside. Nice one. Kae kiʻi taʻofi e vaʻinga, hangē kiate au ko e tokotaha eni e timi ʻa Ngeleʻia. Ko ʻOsaia Sitovi, ko eni ʻoku kei toto heni he tafaʻaki ko eni. Foʻi lele mai ko ē, foʻi hao mai ʻa ʻOsaia Senena he laine ʻauti ko ia. Hangē naʻe kiʻi tō kovi hono vaʻe. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. Manatuʻi ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, kei taki ʻa Ngeleʻia ia ko e 21 ki he 17 ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō atu ai pē foki heni ki heʻetau kau sponsors, fakamālō ki he CEO ʻo e MIA, mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Kamata e fetongi pē ʻa ʻOsaiasi, e toe kiʻi fetongi ʻa ʻOsaiasi. Hū atu ki loto ʻa Tonga Tuita. ʻE pau kei loto pē ʻa Kaukauola ia. ʻA ia ko e huka pē ia ʻe taha. Hoko atu e vaʻinga he tautea. Tepi pē ia ʻe Lampeti. Tuku mai kia Sefo. Ngalingali pē kuo ofiofi pē ʻa e taimi. Pick up atu pē Sefo. Hangatonu atu he loto tēkolo he taimi. ʻAlu atu. Toe pē tokotaha ʻi mui. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Mosese ka ke lele pē ʻa Sefo. Fihia ʻi he tēkolo. Tuku ai ki lalo. Nau ʻunu atu mahalo ko e mita 10 eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Kolomotuʻa ko e offside ʻa Ngeleʻia. Pick up atu ai pē. Kiʻi tukituki atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ai. Tukuʻi mai ʻe Uili Helu ki mui. Ki heʻene kau lele pulu. ʻAu, monoʻi mai ki mui kia Mosese, ʻalu atu. Mo e ʻalu fakafōueti pē he taimi ni ʻa Ngeleʻia. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻUnu atu pē mo Peni. Popiʻi hake ki ʻolunga. Lampeti ena ʻoku ʻi ai. ʻAlu atu ia hū he fōueti ʻo lele ai. ʻE ʻai ki knock on ia, ka foki mai ki he tautea. Ko e offside, ē. ʻUnu mai ki he tafaʻaki ko eni. Tili ena ʻoku ʻi ai. Tepiʻi pē Tili. Monoʻi ki loto. ʻAlu atu pē mo Christopher Tuʻitavuki. Tukuʻi fai ki lalo. Uili Helu. ʻAlu hake ki ʻolunga ki heʻene kau lele pulu. Ko ena ko e laini tataʻo pē ena ʻoku ʻi ai he taimi ni ko e ofi ki he loto kolo. Loto kolo ena. Monoʻi mai ki mui kia Sefo. Sefo holoki atu ki he veʻe laini tataʻo. Kei maʻu pē Kolomotuʻa. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai. ʻUnu atu. ʻAlu atu. Tei pē ke aʻu. Tei pē ke aʻu. ʻŌ. Mole ai pē pulu ai. Hangē naʻe ʻi ai ha knock on ʻa Kolomotuʻa. Naʻe ʻi ai e knock on ʻa Kolomotuʻa, mole ʻenau faingamālie. ʻOku ʻi ai e fetongi ʻe taha ʻa Kolomotuʻa ʻoku hū ki loto. Yeah, stop. Fakatokangaʻi ko Sione Ofa. 18. Sione Ofa eni ʻoku hū atu. Kiʻi fetongi mo Peni. Toe fetongi mai pē ʻa Peni ki tuʻa. Peni Pifeleti. Kae hū atu ʻa Sione Ofa. ʻAi ke, hoko atu e vaʻinga. Sikalamu ʻa Ngeleʻia. Honau mita ʻe 5. Lī ki loto ʻe Vaiola. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻohofi atu. Toe maʻu pē Nikolasi. Tolongi ki tuʻa. ʻAlu, ʻalu ki he kapakau ki kō. Nau taufetuli hake tafaʻaki ki kō. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻAtoa. Toʻo pulu. Saiti atu kuo ʻosi aʻu mai ki ai e tēkolo ia. Tukuʻi fai pē ki lalo ai. Mita 10 ena Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tukuʻi mai ki tuʻa. Sefo. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni. Lampeti, tolongi mai Lampeti heni kia Tili. Tili ʻosi tuʻu atu he tafaʻaki kapakau ko eni. Foki ki loto. Veʻe laine haafe ena tafaʻaki pē Kolomotuʻa. Toʻo e uili. Tuku mai he tafaʻaki ko eni kia Sioneofa. Takai mai, takai mai, ʻalu, kei lele pē, kei lele pē toki tuku hifo ai ʻi he mita 10. Popiʻi hake kia Sefo. Sefo, sio mai ki mui ki heʻene kau sapota. ʻIkai ke ʻi ai ha taha. Toe tuʻu hake pē ʻa Sefo ʻalu. Tuku hifo ki lalo. Mita 22 eni ʻo Ngeleʻia. Tuku ki tuʻa. Tili, foki mai ki loto. Fakamaʻu ʻa Kolomotuʻa. Uili. Lampeti. ʻI Tamiloi kae hū. Taliʻi ai. Pick up atu ai pē ai ʻe Kulisi. Tuku ki lalo. Popi mai tafaʻaki ko eni. Tili. Maʻu he tēkolo. ʻAlu atu. Kei Kolomotuʻa pē. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Kolomotuʻa. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Kolomotuʻa. Popiʻi hake ki ʻolunga ʻe ʻAtoa. ʻAlu atu. ʻI tafe e taimi. Hangehangē ka ta e kāti e ngenga. Offside. Prevent a probable try. Ko e fakatuai e koko ʻoku kāti e ngenga ia ai. Kāti e ngenga maʻa Haloti. Haloti Tupou. Hoko atu e vaʻinga ia, ʻa e toko 14 pē taimi na Ngeleʻia. Tau hifohifo atu ki he taimi kakato. Ka ko e tautea ʻa Kolomotuʻa he mita 5 ʻo Ngeleʻia. Toko 14 pē ʻa Ngeleʻia. Tuku ki ʻolunga ko Tili. ʻAi fai ki ai e tokanga. Ko e ngali faingamālie pē. Tepiʻi pē ia hangatonu atu. Tuku hifo, tuku hifo lahi tataʻo, tataʻo. ʻAlu atu pē ʻa e lele ia ʻo aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Lampeti. Lampeti Havea. ʻIa, ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu hake ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 22, ʻoku teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. ʻA ia kuo ʻosi fakalaka hake ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 22, teʻeki ke lau e ʻaka. 22, 21. Toe ʻaka meia Lepone. ʻUnu atu ʻa Lepone, ʻakahi, ʻalu atu. ʻO hū. Ko e ʻunu hake ai pē ʻa e kai ia ʻo 24. 24 ki he 21. ʻE tuʻu ʻa e kai he taimi ni. 24 Kolomotuʻa, 21 ʻa Ngeleʻia. Foki mai ki he laine halfway. Restart mei ai ʻa Ngeleʻia. Ni. Tolopu māʻolunga mai ni. ʻUnu atu ki ai. Tō pulu ia ʻo Teka. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne toʻo. Tuku pikapu ia ʻe Taufaloa. Tuku hifo ki lalo maʻa Ngeleʻia. Mita 22 ena ʻo Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Ngeleʻia. Popiʻi hake ki ʻolunga. ʻO Tonga toko 14 pē foki ʻa Ngeleʻia he taimi ni. Ka ko ʻenau ʻohokai nautolu ia he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Tuku hake ki ʻolunga, ʻikai ke maʻu lelei Nicholas. Kae toe fakamaʻu pē. Tuku mai ki tuʻa. Kaukauola. Haʻu pē ki tuʻa. ʻI heʻene kau lele pulu ʻa Ngeleʻia. Taufaloa. Moeakiola. Tuku mai ki tuʻa. Vakalahi. Teke, ko e kau lele pulu ena ʻa Ngeleʻia. ʻA e foʻi tolopu ʻa Ni. ʻAlu atu ʻo hū. Tolopu ʻa Ni, ʻalu atu ʻo hū. Pea ko e lava ai pē he taimi ia. Kuo fakalaka hake. ʻAlu ko ena taki 24, naʻa māhanga. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni naʻa māhanga. 24, 24. Ko e hā e veteʻanga? ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni golden point pē. Te na kiʻi golden point. Nofo maʻu pē kau vaʻinga ʻi loto. Remain. ʻIkai ke mou live enclosure. Ko Tonga ʻi Māhanga taʻaki 24. ʻE toe tosi ena. Miniti ʻe 10, miniti ʻe 10 each way. 10 minutes, ē? Each way. Extra time. ʻOsi e miniti ʻe 20 ko ia, ko ia ʻe māʻolunga hono kai, ʻe mālohi. Pea ka kei Māhanga ai, ʻe toe miniti ʻe 10, sudden death. Nofo pē kau vaʻinga ʻi loto. Ko e toki fetongi pē ʻi he injury. Kau faiako, ngofua ʻalu e faiako ki loto. Faiako, ngofua hoʻo ʻalu ki loto. ʻE toe tosi ena. ʻE toe tosi ena. Ongo faiako, ngofua ke ke ʻalu ki loto. Fiemaʻu ke mou ʻalu talatalanoa fakaʻosi ki loto. Ka ke te fiemaʻu. Nofo pē ʻi loto e kau vaʻinga. ʻE toe tosi ena. ʻE toe tosi ena pe ko hai ē, pea ke toki fili ai. Kamata foʻou. Hau e ongo kapiteni, hau e ongo kapiteni ke toe tosi foʻou. ʻIo. Ngofua e hū e faiako ki loto, ʻikai ke toe hū mai ha taha ki tuʻa. Mou lau pē ʻetau tuʻutuʻuni kau vaʻinga. Miniti ʻe 10, 10 minutes each half. Kole ko e kau vaʻinga, ʻikai ke fiemaʻu ke toe hū ha taha ki. Hau e fika 7 ia ki tuʻa. 7. Fika 7. Fika 7. Fika 7. Fiemaʻu fika 7 ke haʻu ki tuʻa. Fika 7. Kole ki he fika 7. Tau ngāueʻaki pē e tohi tuʻutuʻuni. Tau ngāueʻaki pē e tohi tuʻutuʻuni. Hau e sin bin ia ke hoko atu pē. He pē ko e mou meʻa mai ki ai. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻOsi pē ko ia, mālōlō miniti ʻe 2. Ko ia ko e tuʻu ia he taimi ni ia. Hoko atu e vaʻinga. Naʻe taki miniti ʻe 10. Taki miniti ʻe 10. Ko e pē ke kau mamata, kau pē ke Taki miniti ʻe 10. ʻA ia ko e extra time ia. Miniti ʻe 20. ʻA ia ko e miniti ʻe 20. 20 ko ia ko hai ʻoku laka ʻene kai, ko ia mālohi pea ka toe Māhanga, ʻe toe ʻoatu pē ngaahi miniti. Ko e pē ke maʻalaʻala ʻaupito pē ki ʻIo. Kole atu ki he timi ʻa Hihifo mo Toloa, ke mou ʻilo muʻa ʻoku toe lele miniti ʻe 20 ʻa e tau. Ke kiʻi warm up lelei pē timi, toe miniti ʻe 20 ia. Kae kehe, hoko atu e vaʻinga. Grandstand ki loto tafaʻaki fakatonga, faingamālie ʻaupito. Grandstand faka Kick off ʻa Ngeleʻia, mei he halfway. Fakatonga, faingamālie ʻaupito pē ngaahi nofoʻanga ai. Tolopu atu eni, tuku ai. ʻAlu hifo Kolomotuʻa eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, Moses. Foki mo ia ki loto. Tuku ki mui kia Lepone, ʻa e pamuʻi māʻolunga Lepone ki he tafaʻaki ko Ngeleʻia. ʻUnu mai ki muʻa, pea mo Faiva, George Faiva, ē. Kae kehe, tuku hifo ki lalo. Ko e kaihaʻasi ia ʻe Kolomotuʻa. Halfway ena, Uili. Tuku ki mui kia Lampeti, ʻa hono kiʻi ʻakahi mai Lampeti ki he tafaʻaki line out ko eni ʻo ʻova ki tuʻa. ʻAkahi ʻo ʻova ki tuʻa. Ko ia ʻe foki leva ki he meʻa ko ē naʻe ʻaka mei ai ʻa Lampeti. Ke sikalamu ai ʻa Ngeleʻia. Foki ki ai ke sikalamu ʻa Ngeleʻia mei ai. Anderson. Is out? Okay. Let's go. Okay. Formation, let's go. Burn! Lele ki loto ʻe Uili. Takai ki mui. Tuku ki tuʻa. Lepone. ʻAlu kia Tili. Kiʻi nounou ia ʻa e pē kia Lampeti. Hao ʻa Lampeti taimi ni. ʻAlu ʻa Lampeti. Toe mono mai ki he tafaʻaki ko eni kia Uili. Uili, takai mai ki tuʻa. Takai ki tuʻa. Toe maʻu pē ia ʻe he kapakau ko ena ʻa Ngeleʻia. ʻE Niko. Taukei Kolomotuʻa pē. Pick up atu ai pē ia ʻe Sefo. Tuku ia atu ki loto. Tuku mai ki tuʻa ʻe Uili. Tili. ʻAlu kia Lampeti. Feinga ke toe hū ʻa Lampeti ka kuo pukeʻi ai. Tuku ai he tēkolo. Hangatonu ena ʻi loto kolo ena ʻoku ʻi ai ʻa Vaʻinga he taimi ni. Tuku mai kia Tili. ʻUnu mai ai ki tuʻa. Kei ʻi ai pē kau fōueti ko ena ʻa Kolomotuʻa ena he taimi ni. Tuku mai, mita 5 ena. ʻAlu pē ki he laini tataʻo ena, laini tataʻo ena. Tekeʻi atu ai pē, tekeʻi atu ai pē, holoki atu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. Naʻe kiate au ko Uili. Uili Helu. Naʻa ne puke pulu he loto fihi ko ia. Tokoto atu ai pē he laini tataʻo, tataʻo. ʻA ia ʻoku toe tānaki atu e poini ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu hake taimi ni ʻo 29. ʻAlu hake ʻa Kolomotuʻa 29. Extra time foki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e ʻuluaki miniti ʻe 10 eni. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e ʻosi miniti ʻe 10 ʻuluaki, fetongi miniti ʻe 12. Pea ko ʻene ʻosi ko ia ko fē māʻolunga hono poini, ko e mālohi ai pē ia. Kapau ʻe aʻu pē ki ai naʻe toe māhanga, toe tuku atu e miniti ʻe 10 ʻo e sudden death, pe ko e golden point ia. Ko ʻene kai pē, ko e ʻosi ia. Kae kehe. Lepone, manga atu, ʻakahi. ʻAlu atu, hangatonu, ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua. ʻUnu hake e kai ʻo 31 ki he 24. 31 Kolomotuʻa, 24 Ngeleʻia. Foki mai ki he halfway. ʻE drop kick off mei ai ʻa Ngeleʻia. Ni tolopu māʻolunga mai. ʻAlu hifo, toe puna hake ki ai ʻo knock on ʻa Ngeleʻia ia. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻā. Lampeti. Hū mai ki loto. Tali ia atu ki lalo. Tuku ki tuʻa ʻe Uili. Tili. Tili kiʻi popiʻi mai ki loto pē kia Uili. Uili, toe haʻu pē ki loto. Toe ʻalu ki tuʻa, ki heʻene kapakau kia Moala, ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Moala tuʻa, toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ia ki he laini tataʻo. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi nima, ʻalu hake ʻo 36. 36, teʻeki ke lau e ʻaka. Ko e ʻaka ko Lepone pē te ne fai ʻaka. ʻAlu hake ko e kai, ko e 36. ʻAka ʻe Lepone. ʻIkai ke hū, ko e ʻalu hake pē kai ʻo 36 ʻi he 24. 36 ʻa Kolomotuʻa, 24 ʻa Ngeleʻia. Kai ko e mālohi. Ka na toe māhanga, te tau toe hoko atu. Foki mai ki he laini hāfoi, ʻe drop kick off mei ai ʻa Ngeleʻia. Ki he kāinga ni Toloa Old Boys pē ki hifo. Ki taimi pē kuo ʻosi e miniti ʻe 20 pea toki hoko atu. ʻAkahi māʻolunga mai eni haʻu. Nau puna hake ki ai. Tepiʻi mai ʻe Ngeleʻia. Fakatokangaʻi ange ʻoku ʻalu pē ke tau fuʻu tokolahi ʻaupito. Vaiola. Fakamolemole ko e hā pē ha tokoni. Te ke ala lava. Pea mo Tonga. Toe ʻasi mai pulu ki tuʻa. Laku e tautuaʻā ki tuʻa. ʻUnu atu pea mo Mosese. Popi hake pulu ki ʻolunga. Toʻo ʻe Lepone. Tolongi kia Laveti ka fakafoki mai ko e knock on, ē. Fakafoki mai ko e knock on, pulu ia ʻa Ngeleʻia. Yeah, it's going forward. Mālō, mālō fānau. Mark is there. 36 ʻe ʻIkale Kolomotuʻa, ki he 24 ʻe ʻUluaki Ualoto. Miniti ʻe 10 pē eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Mālō fānau. ʻA ia ko ʻene ʻosi eni pea te toe mālōlō. Hoko atu leva miniti ʻe 10 fakaʻosi. Ke fonu ʻaupito e grandstand ko ia. Ka ʻi ai tuʻunga ia ʻe kai ai. Ko e pē ko e hā pē ha lelei taha. Set. Te tau vala lava, tau mamata kotoa pē. ʻI loto ʻe Vaiola. Takai ki tuʻa ko ia e sikalamu, ʻosi tautea ia ʻa Ngeleʻia, ʻosi movete ʻa e sikalamu. Tautea ia ʻa Ngeleʻia, kuo movete e sikalamu. Mākaʻi mai ai pē ia ʻe Lamipeti mei heʻene mita 10. Tukuʻi māʻolunga mai. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki he vahaʻa ʻe 12 ʻa Ngeleʻia. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. ʻA ia te nau ʻunu mai Kolomotuʻa laine ʻauti ai. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa. Security, fakahinohino ange step ko eni ke nau kaka ai. Kaihaʻasi ʻa Ngeleʻia, toʻo mai Vaiola. ʻUnu mai ki loto fihi. Tuʻu hafe atu ai pē Haloti, ʻalu atu kia Mosese. Kei Ngeleʻia pē. Vaiola, ʻi pamuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Talitali atu mei ai ʻa Sione Folau. Foki ki loto. Kei ʻalu pē Sione. Tukuange mei siʻi handshake. ʻE, hūfekina, ʻikai. ʻAlu pē. Kopi atu ki loto, Lepone, ʻalu ai kia Lamipeti. Feinga ke lele ʻa Lamipeti, puke he tēkolo, tuku ki lalo. Toe popi vave ki tuʻa ki he tafaʻaki ko e blind side, ko ena ko Moala ena ʻoku toe ʻi ai pē. Tukuʻi fai pē ki lalo. Loto mita 22 ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Haʻu e pulu ki mui kia Sione Ofa. Toe homo e pulu ia knock on. Toʻo mai Haloti. Toe foki mai mo ia. Kae pē fakamaau. Mālōlō. Mālōlō ia e ʻuluaki miniti ʻe 10. Mālōlō e ʻuluaki miniti ʻe 10 ia. ʻE taki he taimi ni ʻa Kolomotuʻa ko e 36 ki he 24. ʻA ia ko e ʻosi eni, ka nau miniti ʻe 10 hono ua. Pea kapau ʻe kei ko fē pē timi ʻe laka, ko e timi ai pē ʻe mālohi. Ka ʻoku nau kiʻi break he taimi ni, tau toki hoko atu. Okay. Very hot. Yeah, another 10 minutes. Mālō ki he talēkita ʻo e Ipu ʻa Lavengamālie, fakamaʻalaʻala mai kau fakafofonga, ko e toki fetongi pē ʻi he lavea. Ko e tuʻu ʻeni maʻalaʻala pē e tohi tuʻutuʻuni, mo e meʻa ko ē naʻe fai ki ai e fakataha, ʻe tau. Kole atu pē fakamolemole kau tangutu, tau fakafaingamālie ʻa e ngaahi sea ke faingamālie koeʻuhi ko hotau kāinga ʻoku nau lava mai. Tokolahi ʻaupito pē ʻa e niʻihi ʻoku nau loto ke nau ʻi he grandstand, fakamolemole muʻa. 36 ki he 24. Kei taki pē ʻIkale ko ia ʻa Kolomotuʻa. Te tau hoko atu ki he miniti ʻe 10 fakaʻosi. Kapau ʻe kei taki pē ʻa Kolomotuʻa, ko e lava ia ʻetau tau fika ua he ʻaho ni. Kapau te mou māhanga, te tau toe hoko atu. ʻIo, hoko atu e vaʻinga. Ko e miniti ʻe 10 hono ua eni. Miniti ʻe 10 hono ua eni. ʻA ia kapau ʻe ʻi ai pē ha timi ʻe fakalaka, ko ʻene lava ai pē ia. Fai ʻaki e kai ko ia. Mālō, mālō fānau, ʻilo pē ko ha. Hafu e tolopu kick off mei a Kolomotuʻa mei he tafaʻaki fakatonga. Tolopu māʻolunga atu e Lampeti. ʻAlu atu. Tō lelei foki pē ia ʻe Ngeleʻia. Tuku ki tuʻa ʻe Vaiola. Mōsese. Hū mai ki loto. Tuku hifo ai, fakamaʻu ʻe he nōmita 10. Vaiola. ʻAlu mei ai ki tuʻa kia Mone. Kiʻi feinga saisaiti mai Mone ki loto. Tuku ai ki lalo. Tuku mai ki mui. Kau fōueti ia, nau kiʻi tukituki fakafōueti atu ai pē hai. ʻA Ngeleʻia. Haʻu mai kia Haloti. Tuku ai ki lalo. Nau ʻunuʻunu hake pē, vahaʻa ʻe 10 mo e halfway, Nikolasi. ʻAlu hake pē ki ʻolunga. ʻIa Vakalahi, kau fōueti ena. Tuku māʻolunga mai eni e tafaʻaki ko eni ʻosi ʻunu mai ki ai ʻa ʻAtoa. Hapoʻi pulu ʻo foki atu mo ia. ʻAtoa, kei lele pē, halfway ena, taliʻi atu ki lalo. ʻUnu atu ʻa Mōsese ʻo tuʻu hafe atu. Mono ki mui kia Hufekina. Taliʻi ai. Tuku atu ki mui. Tili. ʻA eni foʻi ʻakahi māʻolunga mai ki mui. Mita 22 ena. Tō pulu teka ki loto. ʻI tamiloi mai pē kae haʻu. Ngeleʻia ena ʻoku ʻi ai. Tēvita ki loto. Lampeti ena ʻoku ʻi ai pulu he taimi ni. Lele ʻa eni ki foʻi ʻaka fakatō mai pē ke tuliki tatau pē. Kei tuʻutuʻu lelei atu ai pē mei ai ʻa Soane. ʻA Faiva, ē. Kae kehe. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Uili. Uili Helu. Toe ʻalu atu pē ki he tēkolo ʻoku ʻi ai offside. Offside ʻaupito. Kae mo e kiʻi tali māʻolunga, ē. ʻA Faiva. George Faiva. ʻI ai mo e toe fetongi ʻa Kolomotuʻa. Fika 23 ena ʻoku lele ki loto. Jordan Vailala. ʻAta ko e Lavea, ē? ʻA ia ko e fetongi ko e Lavea. Pau pē ke Lavea kae toki fetongi. ʻIkai ke faʻa fetongi helaʻia. Pau pē ko e fetongi pē he Lavea. ʻA ia kiate au ko Sione Folau mei he tafaʻaki ko. Alikali ko ia ʻoku fiemaʻu ke fetongi. Ko ia ʻoku kiʻi taimi ʻa e vaʻinga he taimi ni, ʻi he ngaahi fetongitongi ko ia. Ko ia fetongi hangatonu pē ia. Hoko atu e vaʻinga ko e tautea. Makaʻi mai pē ai ʻe Lampeti. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻUnu mai Kolomotuʻa ke nau laine ʻauti. ʻI he vahaʻa ʻo e 22 mo e 10 ko ena Ngeleʻia. Manatuʻi ko e miniti 10 pē vaʻinga ko eni. ʻA ia ʻoku tau ʻosi vakai atu tautolu ia ki he hifohifo atu ai pē hē ki he kakato e taimi. Kei taki ʻa Kolomotuʻa ia ko e 36 ki he 24. Tolongi atu pē ia ʻi loto kia Sefo. Sefo. Tō teka mai pulu ki mui, knock back. Ka ʻoku nau ʻunu atu ki ai. Toʻo atu ʻe Kulisi. Kae ifi ki he knock on. ʻUluaki knock on ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu mai Ngeleʻia ke nau sikalamu. ʻUnu mai ʻa Ngeleʻia ke nau sikalamu pē honau mita 22. Ofi ʻaupito mai ki he laine ʻauti ko eni he grandstand. Pea ko e pulu ʻa Vaiola. Maʻu ʻa Ngeleʻia. Reset. Toe faʻu foʻou pē ʻa e sikalamu. Ngalingali kuo tau fakaofiofi atu kitautolu ia ʻi he kakato e taimi miniti 10 ko eni hono ua. ʻI ki loto ʻe Vaiola. Toʻo ʻe Nikolasi. Takai ki loto. Tēkoloʻi. Lele fakataha pē mo e tēkolo, puke ʻi ʻolunga. Tuku ki tuʻa. Hano kiʻi pamuʻi eni ʻe he tautoʻa ko ia Kolomotuʻa. Toʻo e pulu mafua ki ʻolunga. Jordani, toʻo e pulu. Tuku hifo pē ki lalo ai. Aʻu atu kia Ngeleʻia, feinga ke nau hanga ʻo laki pulu ki mui ka ʻoku kei fakamaʻu pē ʻe Kolomotuʻa. Lampeti, tuku mai ki mui kia Moala. Haʻu e peka Tili, ʻosi foki hifo e tautoʻa ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tili, ʻa eni toe kiʻi ʻakahi fakafoki ʻe ia ki he line out ki kō, ʻalu atu ʻauti ki tuʻa. ʻA ē te nau ʻunu atu ki ai e line out pē ʻa Ngeleʻia. ʻA ia foki mai ki he meʻa ko ē naʻe ʻaka mei ai ʻa Tili, ko e ʻuhinga e full out e foʻi ʻaka. ʻA ia kuo nau toe foki mai ki he vahaʻa ʻo e 10 mo e 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa pē. Tafaʻaki line out ki kō. ʻOku kiʻi tau fevaʻinga ʻo e tokotaha timi ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻOku tokoto ʻi loto malaʻe. Ka ʻoku ou tui pē au ʻoku ofiofi pē ko e taimi ʻoku toe ia, ʻoku toetoe siʻi pē taimi ia ko ia ʻo e miniti ʻe 10 ko eni. Tuʻa e kai, 36 ʻa Kolomotuʻa. 36 ʻa Kolomotuʻa, kae 36 ki he 24. 36 ʻa Kolomotuʻa, 24 ʻa Ngeleʻia. Ka ko e line out eni ʻa Ngeleʻia ʻi he veʻe 10 ko ia ʻo Kolomotuʻa. ʻAli line out nounou pē ʻa Ngeleʻia. Mī mai Kaukaola, Haloti, tepi hifo kae ʻalu e pulu ia knock on. Maʻu ia Kolomotuʻa, Willie Helu, ʻano pamuʻi ki tuʻa, pea ko ʻene lava ai pē ia e taimi kakato. Ko ena kuo maʻu mālohi, kuo ikuna Kolomotuʻa, ko e 36 ki he 24, ʻe ʻalu ʻa Kolomotuʻa ke na fainolo mo e Malisi ʻi he peleti, mo e paʻanga ʻe 20,000. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors, mālō ki he CEO ʻo e MIA, mo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga, mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō atu pē foki ki he CEO mo e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance, ia ʻIlaivaha Tovehi, mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē ki heʻetau kōmiti ʻa e tunameni Ipu ʻa Lavengamālie. Talēkita kia Tuʻivaitā Ueleni, pehē foki kia Makataliuku. Ko e George Maiakafu, mo ʻetau kōmiti. Kōmiti tau fengāueʻaki vāofi. Lava atu e faingamālie ʻi heʻetau ngaahi fakamafola, tau kau fakataha ai. Toloa mo Hihifo, ko e hoko mai ia. Ko e taʻefiefia. Ko e uho eni e ipu ʻa Lavengamālie. Ko e keimi ʻe ʻosi, ka ko e folofola. ʻO te longa mai e kau mamata ko ena ʻe fanongo pē ʻi Lauloto. Fakahoko atu muʻa e team list ko ia ʻa e Toloa Old Boys ki he ʻaho ni. Fika ʻuluaki ko Fauʻese Fakatoka, fika ua ko Tau Tonga, fika tolu Folau Fifita, fika fā Christopher Halaufia, fika nima Visone Lataila Kepa, fika ono Paula Fakaosilea, fika fitu ko Kihem Kafalava. Mālō, mālō. Fika valu ko Sione Tamale, tau ʻunuʻunu pē tautolu ia ʻi he taukasete ʻo e ʻaho. Ka ko e ʻuluaki ʻo e semifainolo ki he ipu ʻa Lavengamālie. Tukuhali Hihifo, ko e Toloa Old Boys, ko ena ʻi loto malaʻe he taimi ni. Kapiteni ʻa e Hihifo ko Motuʻa Puaka. Kapiteni ʻa e Toloa Old Boys, ʻAtunaisa Lataila Kepa. Kick off ʻa Hihifo mei he tafaʻaki fakatonga. Semisi Maʻasi. Tolopu māʻolunga mai, haʻu. Talitali atu ʻa Tau. Toʻo lelei foʻi pulu ka kuo ʻosi aʻu atu ki ai ʻetau hoa ia ʻa Hihifo, tuku ki lalo. ʻUnu mai ki ai ʻa Siaosi Sinai, hafe ʻa Toloa. Hangatonu ʻi nounou atu pē. Kia Christopher Halaʻofia, tuku ki lalo. Aʻu atu ki ai ko Vison ena ʻoku ʻaofi e pulu kia Siaosi. Use now, 9. Siaosi. Use. ʻIkai ke ne paasi ka ne pomuʻi māʻolunga ki ʻolunga. Haʻu e tafaʻaki kapakau ko eni ʻo Lātū. Na puna fakataha ki ai pea mo kapakau ko ē ʻa Toloa ka kuo maʻu pē ia ʻe Toloa. ʻUnu atu he taimi ni mo Taufuʻi. Toloa, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni he mita 10. Tuku atu kia Liueli. Simote, ʻalu atu. ʻAlu aʻu ki he kapakau ko ē tafaʻaki ko ē toe foki mai ki loto. Pea mo Samuela Hokovi. Feinga mai Hihifo ke nau hanga ʻo ʻuluaki pulu. Siaosi Sinai, tuku mai ki tuʻa. Liueli ena ʻoku ʻi ai. Tuku hifo ai pē he mita 10. Stay. Siaosi, tuku mai ki tuʻa. Toe foki ki he tafaʻaki ko ia pea mo Taufuʻi. Monomono hifo ai pē kia fakatokolahi atu ki ai pea mo e kapiteni ai, ʻAtunaisa. ʻAi ke toe foki mai ki loto. Kei maʻu pē Toloa. Hano kiʻi pomuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Nau puna ki ai. Lātū ena ʻoku ne toʻo hifo e pulu ka toe knock on ia kae tauteaʻi ai ʻa Toloa. In front of the Tauteaʻi ai ʻa Toloa. In front of the number 8. Ko e offside, ē? Knock on offside. Tautea ko eni he mita ʻe 22 pē ko eni ʻo Hihifo pē. ʻUnu mai ki ai ʻa Manase Ponove. Ko ia ʻoku fesi maʻa Hihifo he ʻaho ni. ʻUnu ʻa Semisi ki he sekeni. Kae kehe, Manase, tukuʻi mai ki tuʻa. Hao ʻauti mai ki halfway. Numbers wide. ʻAuti mai ki halfway. ʻUnu mai kia Hihifo, pulu ia ʻa Vakalahi. Kaufusi, Vakalahi. ʻIkai ke maʻu lelei he ha taha. ʻAlu e pulu ia ki mui, toki toʻo mai pē ia ʻe Tau ai. Tautonga. Maʻa Toloa. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Siaosi Sinai. Tuku mai ki mui kia Naisa. ʻAlu mei Naisa ki tuʻa kia ʻApolosia. Puke ia he tēkolo ai, tuku ki lalo. Fakamaʻu ai, seti ʻa Toloa, mita 10. Tuku kia Naisa. Tolongi lōloa ʻe Naisa ki heʻene kapakau ki kō. ʻOsi ai pē mo e kau fōueti ai. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ki ʻenai ki tuʻa, Simote. ʻI nounouʻi mai, ʻalu atu pea mo Halaʻofia, tuku ki lalo. Kae tauteaʻi ai ʻa Toloa. No, he came from the side. Hū mei he tafaʻaki ko ia ʻuluaki, ē. Tautea ko eni he halfway tonu. Tafaʻaki ko ē malaʻe. ʻUnu atu ki ai ʻa Semisi Maasi. Mākaʻi atu ai pē laini ʻauti ki kō. Tukuʻi atu ki kō. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki tuʻa. ʻAuti atu he tafaʻaki kapakau ko ena ʻo Sitani Maʻafu. Numbers one. Lima. Pulu ʻa Hihifo. ʻUnu atu pē Hihifo ke nau laini ʻauti he mita 22 ko ē Toloa. Vakalahi. Toʻo lelei pē ia ʻe Tuate. Ka kuo pē fakamaau ʻikai, naʻe ʻikai ke hangatonu. ʻIkai ke hangatonu, ko ia toe mole faingamālie ia ʻo Hihifo. Mākaʻi mai pē ia ʻe Naisa. Atu ko e free kick eni. ʻIkai ke ʻauti. Hapo mai pē ia ʻe Sitani. Mei he tafaʻaki ki kō. Foki mai. Tolongi mai ki mui. Ki heʻene leʻo kolo. ʻAno pamuʻi māʻolunga ki tuʻa ʻe Nehoa. ʻAlu ʻauti ki tuʻa. ʻOva ia. ʻAi naʻe full ʻauti, ē. Foki mai ki he meʻa ko ē naʻe ʻaka mei ai ʻa Nehoa. ʻOku kiʻi fakaʻilonga mai e fakamaau e taimi. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻi he timi ʻa Toloa ʻoku kei tangutu ʻi loto malaʻe, ʻoku kei fai ki ai e tokanga e mētiki. Ko ia, kiʻi taʻofi ai ʻa e vaʻinga. Mahino ʻaupito pē ʻa e fepolepolei ʻa e ongo timi ko eni. Toloa, Hihifo. Ko e kiʻi taʻofi ʻa Vainga, fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors. ʻIa, fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA, pea mo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō atu pē foki ki he CEO mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance, ʻia ʻIlaivaha Tove. Mālō e tokoni, mālō e poupou. ʻE fakamālō ai pē ki heʻetau kōmiti tunameni Ipu ʻa Lavengamālie. ʻIa, ki he talēkita, Tuʻivaitā Ueleni, ʻe foki ʻa Toketā Tauʻaho, ʻAhokovi, Siaosi Maekafa mo e kōmiti. ʻIo, ko ʻene faingamālie pē, ngalingali ko Tau naʻe fai ki ai e tokanga. Kae kehe, tuku lelei pē ʻa e Toloa ki lalo. Fakamaʻu ai, fānau teke molo. Molo ʻa Toloa. ʻUnu atu ki ai, holoki fai pē ki lalo. Tuku mai ʻe Siaosi ki tuʻa. ʻUnu atu, Toloa. Mita 10 ena ʻa Hihifo ena ʻoku ʻi ai Vainga he taimi ni. Hangatonu ki loto. Pea mo Taufuʻu, tuku ki lalo. ʻAlu ki he tafaʻaki ko. ʻAlu ʻosi aʻu ki he kapakau ki tuʻa, ʻosi talitali ʻa Tau ia ai. ʻAlu hake he tapaʻi laine. Tuku mai ki tuʻa. Naisa. Fafanga mai pē ʻene kau fōueti. Tuku mai, ʻi ʻalu pē Toloa he taimi ni mita 10. Toloa ena mita 22 he taimi ni. Naisa. Monoʻi ki mui kia Kulisi. ʻAlu atu. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Mita 22. Naisa. ʻAlu atu pē kia Folau. Folau, tuku fai ki lalo. ʻI tukituki fakafōueti pē. ʻAlu atu ki kō. Liueli, ʻalu ai ki tuʻa. Kia fakatokolahi meimei ai pea mo e kau tautoʻa mei he tafaʻaki ko ia. Kae tauteaʻi ai ʻa Toloa, ʻo puke pulu he tēkolo. Kae kehe, tukuʻi mai pē ʻe Semisi ki loto. Kae kehe, ʻaka ke ʻauti kae haʻu ia ki loto. Kae kehe, ko e faingamālie ʻa Toloa. Tuku mai ki he kapakau ko eni, ʻalu atu ko Tuliki, Tuliki, tatao. Haʻu ʻa Toloa ki he laini tatao. He matangi Tuʻivai. Tatao. Ko ia, haʻu ʻa Toloa ki he laini tatao, ʻo tatao. Ko e fotu ʻa e ʻuluaki poini ʻe Toloa. Ko e 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka ʻe fakahoko pē Naisa. Naisa, ʻene fai ʻaka. ʻOsi fotu e pulu, holomui ki mui, mākaʻi atu e kolo. ʻAlu ʻo hū. Ko ia kuo fotu ai ʻe Toloa e poini ko e 7 ki he 0. 7 ʻa Toloa, 0 ʻa Hihifo. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kuo 7 ʻa Toloa. Mei he tataʻo ko eni naʻe tokosi. ʻUnu mai ki he laini hāfoi ʻe drop kick off mei ai ʻa Hihifo. Semisi. Tolopu lōloa mai ki loto. Puna hake kia Siaosi. Tō hifo lelei maʻa Toloa. Fakamaʻu ai. Nau ʻunu mai ki ai. Toloa. ʻUnu mai kia Siaosi. Hangatonu ki mui kia Liueli. Pamuʻi māʻolunga Liueli. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻOsi talitali mai pē ʻa Manase. Konovo. Foki mai mo e pulu. Mei heʻene mita 10, ʻakahi fakatō ki mui. ʻOsi takai kia Liueli. Hao mai Liueli he ʻuluaki tēkolo. Hao mai ki he laini hāfoi. ʻI monoʻi ki mui kia Kihemi. Kihemi ena ʻoku ke lele pē. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tuku hifo ai ki lalo. Ofi hake ki he mita 22. Tuku mai ki tuʻa. Naisa. Foki mai ki loto. Lī mai pē ki heʻene kau lele pulu. Josh. Haʻu kia Tau. ʻAlu atu. Tuku hifo ki lalo. Josh. Tolongi hangatonu ki mui kia Naisa. Feinga ke tolopu ʻa Naisa, ʻikai ke lava. Toe hū atu ai pē ki loto. Tuku ai ki lalo. Josh. Tuku mai ki tuʻa, ʻalu atu pea mo Fauesi. Josh. Nounou ʻi hake pē kia Liueli. Lele Liueli. Tolongi lōloa mai ki tuʻa ki heni, ʻosi ai ʻa Tamale. Haʻu ai pē kia Tuʻi. Hea Matangi. Kiʻi ʻakai fakatō ē, ʻoi, ʻa toe knock on ia. Hea. Toe knock on pē ʻa Hea. Kapau naʻa ne maʻu mahalo ia ha faingamālie. ʻEnau foki mai ai ki he knock on. ʻE sikalamu ʻa Hihifo. Foki mai ki he sikalamu, ki he knock on, sikalamu ʻa Hihifo. ʻA ia, ʻo sikalamu ko eni he mita ʻe 10 pē, mita ʻe 10 pē, ʻe tuliki fuka Tonga Hihifo ai. Ofi ʻaupito ki he line out ko eni, pulu ia ʻa Raymond. Raymond Manupuna, maʻa Hihifo. Lī ki loto ʻe Raymond, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo, ʻalu ki tuʻa. Ko e foki mai ki loto pea mo Semisi. Tali ia ʻe tuku ki lalo. Toʻo ʻe Raymond ʻa hono pamuʻi mai ki mui. Nau puna hake ki ai. Knock back pē. Tuku hifo ai pē Toloa. Toloa, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Siaosi. Tuku atu ki tuʻa. Hū mai ki loto. Pea mo ʻenau kau lele pulu. Paula Faʻosilea. Tuku ki lalo. Siaosi, hanga mai ki he tafaʻaki ko eni. Hanga atu he tafaʻaki ko Liueli. ʻE siosio holo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe faingamālie. He kuo ʻaofi atu ʻa Hihifo ia. Siaosi, tuku mai ki mui kia Naisa, ʻai kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Naisa. ʻAlu atu, mākaʻi lelei mai pē ia ʻe Raymond. ʻI loto he mita 22. Foki mai, ʻakahi māʻolunga mai, ʻo haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa he vahaʻa ʻo e halfway mo e 10 pē ko ena Hihifo. Tafaʻaki line out ko eni ki he grandstand. Line out ʻa Toloa, line out nounou pē ʻa Toloa. Unu mai ki ai. ʻAlu atu pē muʻa ia Visone. Kae ʻikai ke hangatonu e lī. Ko e kole faingamālie ʻo Toloa. Pulu ia ʻa Hihifo, ka ko e free kick. ʻA ia kapau ʻe ʻaka ʻauti e line out ʻa Toloa ia. Ko e tepi pē. Tepi ʻa Tape Raymond. Tuku hake kia ʻEtuate. Hangatonu mai ʻEtuate ki he tēkolo. Homo e pulu ʻo knock on. Hono tēkolo ʻe Visone. Siaosi, haʻu ki he tafaʻaki blind side ko eni. Kihem. ʻIkai ke ne kamata mono mai ko e faʻa ki he tēkolo ʻa ʻAkauʻola ia. Lātū. Tuku ki lalo. Nau ʻunu atu ki ai. ʻUnu atu ʻa Hea Matangi ʻo tuʻu haafe atu. Nounouʻi atu pē ki heʻene kau mata tolu, folau. Tuku hifo ai ki lalo, mita 10 ena ʻa Hihifo. Siaosi, ʻai eni kiʻi ʻakahi fakatō ki he tuʻa ko ia e tautuaʻa ʻa Hihifo, kae foki mai ki he tautea. Tauteaʻi ʻa Hihifo. No arms tackle. No arms tackle. Ko e fakapā, ē? ʻA ia ko e fakapā uma, ʻikai ke tautea ia. Pau ke te ngāueʻaki hoto nima. Ngalingali ʻe fili ʻa Toloa ke ʻaka fakahū. Ko ia, fili ʻa Toloa ke nau ʻaka fakahū ai leva. Ko e tuʻa e kai ia ʻoku fitu ʻa Toloa ia. Fitu ʻa Toloa, kei noa Hihifo. Fitu ʻa Toloa, kei noa Hihifo, konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Toe faingamālie eni ki Toloa ke toe kiʻi fakalahi e kai. ʻAka ko eni ʻa Naisa. ʻI he veʻe mita ʻe 10. Ofi ʻaupito mai ki he line out ko eni e grandstand. Tapai, foki e kāinga. Mālō. ʻUnu atu ʻa Naisa, ʻAkahi. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hangatonu e ʻaka ia, ʻikai ke hū. Hapo mai pē ʻa Nehoa, mei heʻene laine tataʻo. Toe leleʻi mai. Tolopu 25. ʻAkahi mai kia Liueli. Liueli ena he halfway, foki atu mo e pulu he taimi ni. Hangatonu atu ki he ʻuluaki tēkolo. Tuku ai ki lalo. Kei toloa pē. Vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he mita 22 ʻo Hihifo. Vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he mita 22 ʻo Hihifo. Taken back. Tuku ki mui. ʻAkahi māʻolunga mai tafaʻaki ko eni ʻe Ponove. Haʻu. Teka mai pulu ki heni. Maʻu mai Toloa he taimi ni. ʻUnu mai. Pea mo toʻo hake he matangi. Monoʻi ki loto kia Sasi. Ko e tēkolo ʻi maʻa Sasi ʻo ʻauti. ʻAuti. Faʻa lele mai masiʻi ko eni ko Heamatangi he tafaʻaki ko eni ʻo kiʻi hahaka maʻu pē ʻa Hihifo ai. Ka ko e line out ʻa Hihifo, Vakalahi. Line out nounou pē ʻa Hihifo. Lī pē ʻi muʻa ia ʻEtuate, tepiʻi hifo kia Raymond. ʻAlu ki tuʻa kia Ponove, ʻakahi mai Ponove ki he tafaʻaki ko eni ʻosi talitali lelei mei a Heamatangi. Halfway, hapoʻi ai, lī ki loto kia Liueli. ʻA e foʻi tolopu ʻa Liueli ka ʻoku hangē naʻe ʻi ai ha kiʻi foʻi tali tōmui. ʻIkai ke. Ponove ena ʻoku ʻi ai. Ko e ʻakahi fakafoki mai. Ko e Heamatangi pē. Foki atu pea mo Naisa. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAi, touchdown ia. ʻAlu. ʻIkai ke lava punou. ʻAsi. Ka naʻe punou lelei ʻa Poletau. Ko ʻene ʻalu ai pē. Taha eni e kau tangata fika ono. Vaʻinga mālie ʻaupito ʻa Hihifo. Scrum, boys. ʻOku ou tui pē kapau pē naʻa ne toe sokaʻi pē ke ʻalu pē mo e pulu. Pau pē naʻa ne toe sokaʻi pē ke ʻalu. ʻE ʻi ai pē hono faingamālie. ʻAi ke. Ko e mole faingamālie ko ia. Nau ʻai pē ʻa e sikalamu ai. Hangē ʻe ʻi ai ha fetongi ia ʻa Hihifo. Ko e fika 23 ena ʻoku tōtō atu ko ena. Livai Piukana. ʻA ia ko e fetongi pē mo Lātū ʻi he kapakau ko eni. Ngalingali ʻoku, ko ia, fetongi ia mo Lātū. Lātū ʻAkauʻola. ʻA ia ʻoku ʻunu atu pē ʻa Piukana ʻo sekeni. ʻA ia kiʻi holomui mai ʻEukaliti ʻo kapakau. ʻAi ke, Siaosi, tolongi ki mui kia Liueli. Toloa, pamuʻi mai ʻe Liueli ki mui. Tuʻu atu mei ai Nehoa, hapoʻi lelei pē mei heʻene 22. Lele atu ʻa e kiʻi ʻaka fakatō, ʻoi, maʻu ia! ʻAi, ʻalu! Lī ki he tafaʻaki ko! Kapakau ena ki ko, toe tuli pē maʻu mo ia ʻa Toloa. Samuela, fakamaʻu ai. Tuku hifo ai ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo ko e ʻofisaiti. Tepiʻi vaveʻi pē ia ʻe Siaosi. Monoʻi mai. ʻOfi atu ai pē hena he veʻe laini tataʻo pē ena ʻo Hihifo. Toe foki ki he tafaʻaki blindside ki ko Naisa. ʻA eni kiʻi tamiloi. Fakamaʻu he tēkolo ai. Ko e laini tataʻo pē ena. ʻOho mai tafaʻaki ko eni. ʻO knock on, knock on. ʻO mole ai faingamālie ko ia ʻo Toloa. Mole e faingamālie ko ia ʻa Toloa. ʻAi pē. ʻUnu mai ʻe lalo kolo, ʻe tolopu mei ai ʻa Hihifo. ʻUnu mai Hihifo, tolopu māʻolunga mai ʻa ʻe Ponove heni. Hapo lelei atu pē ia ʻe Heamatangi. Foki atu. Monoʻi hake kia Tau. ʻUnu atu he taimi ni ʻa Toloa. Tuku mai ki tuʻa. Tuku atu pea mo Folau. Siaosi, homo pulu knock on. Ko e mole e faingamālie ʻo Toloa. Mole e faingamālie ʻo Toloa. Tau ʻunu atu ki ai. Pulu ia ʻa Manupuna. Paasi mai kae homo pulu. Homo pulu knock on. Homo pulu knock on. Fehālaaki ʻa Hihifo. Scrum down, boys. ʻUnu atu pē ʻa Toloa sikalamu ʻi he mita 5. ʻUnu atu ʻa Toloa sikalamu ʻi he mita 5. ʻI he laini tataʻo ko ia ʻa Hihifo. Siaosi, tuku mai ki tuʻa, Liueli. Monoʻi hake kia ʻApolosia. Tuku ia atu pē mita 5. ʻUnu atu kia Siaosi. Haʻu kia Tamale. Hangatonu atu, tēkoloʻi, Velohi, tuku ki lalo. Kei Toloa pē taimi ni he laini tataʻo ena. Fakamaʻu ai, kei Toloa pē. Ofi atu. Siaosi. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko hangatonu atu pea mo Christopher. Tauteaʻi ai ʻa Toloa, ko e puke pulu ʻi he tēkolo. Tepiʻi vave pē ia ʻe Ponove, ʻa hono ʻakahi māʻolunga mai, ka nau taufetuli mai ki mui. ʻOma ʻaupito mai ʻasi Masitani. Pukeʻi fakataha pē ʻa Manupuna, mo e Samuela, ē, kātaki. Ko ia e tautea ko e ʻofisaiti ʻa Hihifo. ʻA ia ko e vaʻinga e ʻofisaiti. ʻA e knock on. Vaʻinga e knock on ko e ʻofisaiti ia. Tautea ʻa Hihifo. Teʻeki ai ke māʻopoʻopo lelei e ongo timi fakatouʻosi. Lahi ange faingamālie ʻo Toloa he ʻuluaki konga ko eni. Kiʻi hangē ʻoku kiʻi tuʻu fakaholomui ʻa Hihifo he kamata ko eni. Kiʻi lahi ange faingamālie ko ia ʻo Toloa. Ka ko e tuʻa e kai, kei 7, 7 ʻa Toloa, kei 0 pē ʻa Hihifo. 7 ʻa Toloa, 0 ʻa Hihifo. Toe faingamālie eni ki Toloa, ko e ʻaka tautea. Hanga atu ʻa Naisa, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia. Ko e kei tuʻu maʻu pē kai. Ko e 7 ki he 0. 7 ʻa Toloa, 0 ʻa Hihifo. Foki mai ki he laine mita 22 ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Hihifo. Sēmisi Maʻasi. Hono tolopu māʻolunga ʻe Sēmisi. Haʻu lōloa ki loto ki he halfway ena. Talitali atu mei ai Liueli. Saiti he ʻuluaki tēkolo. Toe ʻalu atu. Tuku ki lalo. ʻUnu atu kia Siaosi. Monoʻi nounou atu pē ai kia Folau. Stay, step back. Siaosi. Halfway pē ena. ʻApolosia. ʻAlu kia Taufuʻi. ʻAlu atu pē ki tuʻa. ʻOsi fakatokolahi ki ai pea mo ʻenau Leʻo kolo mei mui. Tuku mai ki tuʻa. ʻOsi ʻa e faingamālie ʻo Hihifo ke nau toʻo e pulu mei he tēkolo ko ia. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. Come back here. Maaka atu pē ai ʻe Semisi Maʻasi ki tuʻa. Tuku atu ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻI he vahaʻa ʻo e 10 mo e halfway ko eni ʻa Hihifo pē. Tafaʻaki line out ki kō. Tepiʻi foʻi ʻa ʻEtuate, tuku mai ki tuʻa, Ponove. Haʻu kia Motuʻapuaka, hangatonu mai ki he ʻuluaki tēkolo. Taliʻi atu ki lalo. Toʻo mai ʻe Raymond, haʻu pē ki tuʻa. ʻUnu atu pea mo Poletau. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni. Ne hoa eni taliʻi ai ʻo ʻalu ki tuʻa hono vaʻe ʻo ʻauti. Tokolahi, ko e timi ko ena ʻa Hihifo. Tokolahi pē mo e kau Toloa Old Boys ai. Meimei ko e foʻi tautuaʻa. ʻAi ke, kiʻi water break. ʻAi, fakaʻilongaʻi e ʻuluaki kuata. ʻAi, kiʻi water break ai, kiʻi fakamokomoko. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō atu pē ki he CEO ʻo e MIA mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō atu pē ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance, ia ʻIlaivaha, ʻIlaivaha Tove. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō atu pē heni ki he kōmiti tunameni ʻa e Ipu ʻa Lavengamālie. Ki he talēkita Tuʻivaitā Ueleni, pehē foki kia Toketā Tauʻaho ʻAhokovi pea mo e kōmiti, mālō e tokoni, mālō e poupou. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ia, ko e laine ʻauti ʻa Toloa, laine ʻauti ʻa Toloa. Lī atu pē mo ia Visone, tuku hifo kia Saosi, ʻalu ki mui kia Liueli. ʻIkai ke ʻalu atu lelei e foʻi paasi. Toki pick up hake pē ʻe Liueli ʻo ne toe ʻakahi mai ki mui. Haʻu e pulu ʻo tō, ʻikai ke maʻu ia ha taha he kapakau mo e leʻo kolo ko eni ʻa Hihifo, toe foki ki ai ʻa ʻEukaliti. Toʻo mai e pulu mei heʻene mita 5. ʻOsi aʻu atu e tau hoa ki ai he taimi ni. ʻEukaliti. Haʻu he tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai kia Nehoa. ʻO ʻakahi mai pē ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Vave ʻaupito e tuli pulu ia e kau tautuaʻa ko eni ʻa Hihifo. Tuliki ko eni ʻo Heaumatangi. Naʻa ʻalu fakataha atu pē pea mo Liueli. ʻOkei, ʻa eni kiʻi ko eni ko e leʻo kolo ʻa Hihifo, Nehoa, ko e kiʻi tangutu. Fiemaʻu e fetongi palatipini, ē? ʻIo, fiemaʻu ke kiʻi fetongi palatipini mai ʻa Nehoa. So, one has come in for substitution. Well. ʻE, kuo ʻosi ʻi ai e fetongi ʻe taha he tautuaʻa ko ena ʻa Hihifo. ʻA ia kuo ʻosi hū ki loto ʻa Līvai Piukana ia. Ko e fetongi ʻo Lātū ʻo Kauʻola. Ko eni ʻe toe ʻi ai mo e palatipini eni, ko e kiʻi sapu fakataimi pē. Hū atu ai ʻa Tēvita Manumanu. Tēvita Manumanu, hū mo ia ki loto he taimi ni, naʻe kiʻi fetongi sapu pē mo Nehoa. Ka ko e line out ʻa Hihifo. Vakalahi. ʻAlu atu pē kia ʻEtuate. ʻIkai ke ne maʻu lelei ʻe Tepi. ʻAlu hifo ko ē kia Raimoni. Ka ʻoku kei fakamaʻu lelei pē ia ʻe Hihifo. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa Semisi Maʻasi. ʻAlu atu, hangatonu kia Motuʻapuaka. Tukuʻi mai ki lalo. Fakamaʻu ai, kei fakamaʻu pē ʻa Hihifo. Tukuʻi hangatonu ki mui kia Semisi. Hano pamuʻi māʻolunga mai he tafaʻaki ko eni. Haʻu ki he kapakau ko eni ʻo Heamatangi. ʻO ʻauti ki tuʻa. Toki hapo ʻe Heamatangi loto ʻo ʻauti ai ki tuʻa. ʻA ia. ʻO, naʻe ʻauti pē ia ʻi tuʻa, ē? ʻA e toe ʻunu atu pē ʻa Toloa ʻo laini ʻauti ai. Laini ʻauti ʻa Tau. Laini ʻauti nounou pē ʻa Toloa. ʻAlu ki loto kia Kihemi. Tepiʻi hifo kia Saosi. Hano tepiʻi atu ai pē ki tuʻa. Hū hangatonu hake ai pea mo Naisa. Tuku ki lalo. Mita 10 ena ʻa Hihifo. Tuku ki mui kia Liueli. Kiʻi tamiloi pē ʻa Liueli kae hū. Kei ʻalu atu pē. ʻOku tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu kia Saosi. Nounouʻi mai ki mui. ʻAlu atu pē mo Fauesi. Ofi pē ki he mita 22, toe paasi fakafoki mai ki he mita 10. Naisa hū kia ʻApolosia. Toe tekelele fakafoki mai he tēkolo ki mui. Kiʻi holomui mai ʻa Toloa ki mui. Saosi ena ʻoku ne toe toʻo pē pulu. ʻA eni kiʻi ʻaka fakatotolo. ʻAkahi ʻe Raimoni kae charge down. Mau tau fetuli kae Ponove. ʻAkahi mai he tafaʻaki ko eni. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Tuli pulu atu ko e ongo tama foueti lōua ia. Kae kehe ko e sapu kuo ʻosi. ʻE toe foki pē ʻa Nehoa ki loto. ʻAi kale toe foki mai pē ʻa Tēvita Manumanu ki tuʻa. Five. Tau. ʻAlu atu pē kia Visone. Tukuʻi hifo ia. ʻOsi ʻa e faingamālie tautea ia ʻo Toloa ko e tēkolo ʻi he ʻea, ē. He puna ko ē he laini ʻauti. ʻAi ke. ʻAlu e molo ʻa Toloa. ʻUnu atu, ʻunu atu. ʻUnu atu e molo ʻa Toloa he taimi ni ki he mita 20, holoki mo e molo. ʻOsi ʻi ai mo e tautea ʻe taha. Fakaʻilonga ko ia ʻe fakamaau. ʻUnu atu ʻa Saosi, ʻikai ke faingamālie ia. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Contact in the air. Ko e tēkolo ʻi ʻolunga. ʻA ia ko e puna ko ē he laini ʻauti. Fiemaʻu e tokotaha puna ke ʻataʻatā ʻoua ʻe toki pā hono vaʻe ki lalo, kae toki tēkoloʻi leva. ʻAi ke, toe faingamālie eni ki Toloa. Toe fili pē ʻa Toloa ke ʻaka. ʻA ia ko ʻetau kuata ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tau hifohifo atu ai pehē ki he mālōlō. Kei taki pē ʻa Toloa, ko e 7 ki he 0 ʻa Hihifo. 7 ʻa Toloa, 0 ʻa Hihifo. Ko e toe faingamālie eni ki Toloa. Toe fai ha ʻaliaki ʻi he ʻaka tautea ko eni. ʻUnu mai leva e ʻaka kia Liueli. Liueli Simote. Ko ia kuo ʻomai ki ai e ʻaka. ʻAkahi ʻe Liueli, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIkai, maʻu pē lalahi, ka ʻikai ke hangatonu. Kei tuʻu ai pē kai he 7. 7 ʻa Toloa, kei 0 pē ʻa Hihifo. 7 ʻa Toloa, kei 0 pē ʻa Hihifo. Kolopu māʻolunga mai ʻe Semisi, haʻu pē kia Liueli. Hapoʻi atu. ʻI tamiloi mai kae vilo ki loto. ʻAlu, ʻalu ʻe te, kei hao pē taimi ni. ʻA Liueli, toki tēkoloʻi mai ʻe Raimoni, tuku ki lalo. Toʻo ʻe Saosi, monoʻi ki loto, kia Fauesi. ʻAlu atu. Toloa pē he taimi ni, tuku kia Naisa. ʻApolosi, ʻalu ki tuʻa ki heʻene kapakau ki kō kia Saosi. Ka kia Samuela. Kae toe homo e pulu ia ki hono nima. ʻUnu Tangu, toe foki mai ki loto ki he paasi. ʻA ia ko e foʻi paasi ia naʻe paasi muʻa foʻi paasi. Pulu ia ʻa Hihifo, pulu ia ʻa Raymond. Sikalamu ko eni mita 22 pē ko eni ʻo Hihifo. Mei he tafaʻaki malaʻe ki kō. Raymond, tuku mai ki tuʻa kia Ponove. Faʻamuʻi māʻolunga mai Ponove ki heʻene kapakau ko eni Kae ʻUkaliti. Naʻe puna fakataha pē ki ai pea mo Heʻamatangi. ʻAlu e pulu ʻo teka ʻauti ki tuʻa. Hangē naʻe kiʻi fakafekiki ʻa Heʻamatangi naʻe tēkoloʻi ai ʻi ʻolunga. ʻAi ke. ʻAlu e vaʻinga ai. Semifainolo ʻuluaki eni ʻo e ipu eni ʻoku tau ʻi ai ko eni. Toloa pea mo Hihifo. Toloa taimi ni ʻoku kei taki ko e 7 ki he 0 Hihifo. Ko e semifainolo ua, ko e tau lahi ia, ko Haʻapai Seaside, pea mo e Haʻateiho Spartan. ʻAi ke tuku lelei pē ia Visone, kae tautea free kick ko e, ʻikai ke hangatonu eni, ē? Not straight. Yeah, free kick. Tautea free kick pē. Tautea free kick pē. Ponove. Tukuʻi māʻolunga mai Ponove ki he tafaʻaki ko eni. Siʻi talitali pē ia Heʻamatangi. Hapoʻi pē ʻo paasi ki loto kia Liueli. Siʻi vave ʻaupito e ʻaofi mai e tauhoa ko ia Hihifo. Tuli mai ki ai ʻa ʻene kapakau ko ē mei he tafaʻaki ko ē ʻa Samuela ʻAhokovi. ʻOsi haʻu ʻi he tafaʻaki ko eni. Pick up mai pē ai ʻe Hihifo. Ball is out. Paasi atu ki tuʻa kia ʻEtuate. Tēkolo ia tuku ki lalo. ʻUnu atu ki ai Raymond. Tuku mai ki mui, Semisi. Toe kalo mai Semisi ki loto. Toe maʻu ai. Tuku mai ki mui. Haʻu pea mo Motuʻapuaka, tuku ki lalo. Kamata ʻasi mai he taimi ni pea mo Līvai. Tuku ki lalo, kei Hihifo pē. Kei Hihifo pē, ʻunu mai ki muʻa. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi toʻo lelei pē mei ai ʻAliki. Lele ʻAliki. Kātaki ko Poletau. Toʻo e saosi ki mui. Vave ʻaupito hono ʻohofi atu ia ʻe Hihifo. Hihifo ena ʻoku nau ʻi ai nautolu ke toʻo pulu. Tuku mai, ʻo, toe touchdown. Haʻu pē, haʻu pē ki loto laine taʻo ʻo ʻauti ki tuʻa. Meimei faingamālie ʻa Hihifo ai. Nau ʻunu mai pē ki he mita 22. Ke restart mei ai ʻa Toloa. ʻUnu mai ki he mita 22 ke restart mei ai ʻa Toloa. Kau kiʻi taʻofi e taimi. Ko e tokotaha timi ʻa Hihifo heni kei tokoto ʻi loto malaʻe. Kiʻi māfana makehe ʻaupito e ʻea. Nau kiʻi water break ai. ʻUhinga ko e lavea. Lavea pē ʻoku ʻatā e vai ia ke hū ki loto. Kei tuʻu e kai, ko e 7 ʻa Toloa, ʻi he 0 Hihifo. 7 ʻa Toloa, 0 Hihifo. Ngalingali ʻi ai e fetongi ʻa Hihifo. Ko e fika 21 ena ʻoku ʻalu atu ki loto. Fika 21 heni ko e Sione Tahafe. ʻI he taulisi. Ko ia, ko e fetongi ʻa Hihifo. ʻIate au ko ʻenau masiʻi fika ono eni ʻoku fetongi mai ko eni. Kae kehe. ʻUnu atu ʻa e vaʻinga he taimi ni. ʻOku ʻalu atu pē ʻa Sione Tahafe ki loto ki he foueti. Tautea ko eni he mita 22. Semisi Maʻasi ena ʻoku ʻi ai. Hihifo. Paasi ki loto. Hangatonu atu pē mo Vakalahi. Tuku ai ki lalo. ʻUnu atu kia Raymond. Nounouʻi hake ai pē ai kia Motuʻa Puaka. ʻAlu atu. Tuku hifo ki lalo. Kei Hihifo pē. ʻOsi ai pē mo e tautea. Foki mai ki he tautea. ʻE foki mai pē ki he tautea. ʻOku ʻi ai e faingamālie ki he ʻaka, kapau ʻoku nau fiemaʻu ʻe Hihifo. ʻIo. Ko e kiʻi ʻuluaki fakakaukau ʻa Hihifo ke nau ʻohofi pea ko ena ʻoku kiʻi tau fefeka ʻi toloa. ʻA ia e ʻaka ʻoku pau. Mahino ʻaupito ʻoku tuʻu lelei e foʻi ʻaka, ʻi loto he mita 22. Meimei hangatonu pē ki he loto kolo. Ka ko e faingamālie pē kia Semisi Maʻasi, ʻi ai ha kiʻi poini maʻa Hihifo. ʻOsi fokotuʻu e pulu ʻe Semisi. Holomui ki mui, maaka ʻe ʻa e kolo. Manga atu he taimi ni, ʻalu atu ʻAkahi. Hangatonu lelei atu pē ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu e poini ʻo Hihifo, ko e 3. 3 ki he 7. Pea ko e mālōlō ai pē ia ʻo e vaʻinga ko eni. Mālōlō eni kei taki ʻa Toloa, ko e 7 ki he 3 ʻa Hihifo. Tau toki foki mai ki he konga hono ua. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko ena te leva mou hū mai. Fakamālō ki he kapiteni ko ia e fānau mei Hihifo. Mālō ki he kapiteni ko ia e fānau pea mei Old Boys ko Toloa. Mālō e vaʻinga, mālō poupou. Faingamālie pē youth mou hoko mai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻEiki Fakalāngilangi, kau mai houʻeiki nōpele, kau mai kau fakafofonga. Fai atu e fānau pea mei Aotearoa, Nuʻusila, nau lava mai ki he konifelenisi mo e ʻapitanga ʻo e Tōkaikolo ʻia Kalaisi, pea nau loto ke nau kau mai ki he entertain ʻo e ʻaho ni, te nau fai atu ʻa e foʻi ʻaitemi ʻoku pehē ko e fakafetaʻi. Ko e ʻulungia mo e mālohi ko e kia hano fakafetaʻi. Mālō fānau. Mālō, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō ki he fānau mei Aotearoa, fakamālō ki he kau faifekau, ki he kau taki potu, mālō e poupou, mālō e tokoni. Ko ia ko e ʻaitemi ʻe fai ʻe he fānau ko e fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e pole e moʻui, toe pē ngaahi houa siʻi, pea lava atu e 2025, ko e tau lea pē ko e fakafetaʻi. Tauhi lelei, fai he ʻOtua mei he ʻaho ʻuluaki ʻo Sānuali ʻo aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko ia ʻi he taimi ni, ʻOleva TJ, te tau hoki toe ki he miniti ko eni, te tau hoko atu, fanongo mai pē ki hoʻo ngaahi fika. Kapau ʻe ui atu hoʻo fika, haʻu ʻo fili ho falani. Lanu pulū, 55647 360. 55647 360. Tikite ua, lanu pulū, 55647 287. 55647 287, lanu pulū. Lanu pulū ai pē, 55647 220. 55647 220, ko e fanongo pē pea ke lava mai, fili ho falani. 55647 326. 55647 326. Kole atu pē kapau ke fanongo mai, fakamolemole muʻa haʻu ʻo fili ho falani. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Ngaahi sēniti kuo mou foaki, ʻe foaki ia ki he ward ko ē ʻa e kau leka ʻi falemahaki. Ko ia kapau ke fanongo ki he ngaahi tikite ui atu, lanu piniki, 00143 464, 00143 464, 00143 351, 00143 351. Tikite fakaʻosi, 00143 333. Kapau ke maʻu ʻa hoʻo fika ai, pea ke haʻu ʻo ʻoatu ho falani, ko koe pē vave mai, te ke fili ha e falani ʻa e timi ʻoku ke saiʻia ai. Timi ʻe fitu ʻoku ʻi he funga tēpile, kapau ke fanongo mai. Tikite lanu piniki, fakaʻosi 333. Tikite lanu piniki, 351. Tikite lanu piniki, 464. Tikite eni. Toloa, kātaki ʻo hū mai. Toloa. Kole atu ki he timi ʻa Toloa, fakamolemole. Kau fakahū lelei taha, ʻoku kei taki ʻa Semisi Maʻasi mei he timi ʻa Hihifo, peseti ʻe 82. Ko e fika ua ki ai ko e peseti ʻe 80. Ko e tokotaha pē ʻe maʻu pale ai. Mālō. Mālō, mālō, tau hoko atu eni ki he konga fakaʻosi. Mālō, mālō, tau ʻunuʻunu atu ai pē eni ki he konga hono ua. Konga fakaʻosi ia ʻo e ʻuluaki semifainolo, ka ko e tau kasete foki eni. Ka ko e ʻuluaki semifainolo ia ʻo e ipu. ʻA eni ʻoku ʻi ai ʻa Toloa pea mo Hihifo. ʻUnu hake ʻa Toloa kick off atu mei he tafaʻaki fakatonga. Tafaʻaki ko ē ki ʻuta. ʻA e ʻunu hake ʻa Hihifo tali mai mei he tafaʻaki ʻi tahi, tafaʻaki fakatokelau. ʻA ia e tolopu kick off ʻa Toloa. Tuʻu ʻa e kai kei 7. 7 ʻa Toloa, 3 ʻa Hihifo. 7 ʻa Toloa, 3 ʻa Hihifo. Halfway ena. ʻAtunaisa. Tolopu māʻolunga atu. ʻUnu mai ki ai ʻa Raymond. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kia Semisi. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai Semisi. Naʻe charge ē, ʻa ia ʻoku nau ʻoni kotoa. Haʻu ki he tafaʻaki kapakau ko eni ʻo Samuela. Samuela ki loto kia Liueli. Toe ʻakahi fakafoki mai Liueli. Puna hake pē kia Liueli. ʻAlu hifo ki he tafaʻaki ko eni. Toʻo mai ai ʻe ʻEtuate. Halfway ena. Hihifo ena ʻoku nau fakamaʻu ai kinautolu ia. Raymond ki he tafaʻaki ko eni. Charge down mo ia. ʻOni. Toʻo atu ʻe Semisi kae toe knock on. ʻA ʻene matatolu ko ʻa Hihifo ia. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie sikalamu heni ʻo Toloa. ʻIkai, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Knock on ʻa Manu. ʻA e sikalamu atu ai pē ʻa Toloa ʻi he halfway. Sikalamu atu ai pē ʻa Toloa ʻi honau tafaʻaki halfway pē. Sikalamu ia ʻa Siaosi. Lī ki loto ʻe Siaosi. Kiʻi holomui e sikalamu ko ē ʻa Toloa ʻo movete. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. Movete e sikalamu. ʻUnu atu ai pē ʻa Semisi Maasi ke ʻaka fakahū. Halfway tonu eni. ʻAka fakahū mei he laine halfway. Faingamālie ʻo Hihifo ke nau kiʻi ʻunuʻunu hake e kai. Tuʻu e kai kei 7 ʻa Toloa, 3 ʻa Hihifo. Faingamālie eni kia Semisi. ʻEne hanga ʻo fakalahi atu e kai maʻa Hihifo. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui. Mākaʻi atu ʻa e kolo. Manga atu, manga atu e taimi ni ʻa Semisi ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū ia, ʻoku kei tuʻu pē kai, 7 ʻa Toloa, ʻi he 3 ʻa Hihifo. 7 ʻa Toloa, 3 ʻa Hihifo. Okay, behind the kicker, please. Drop kick off mei he 22 ʻa Toloa. ʻAtunaisa eni ʻoku ʻi ai. Tolopu ki he tafaʻaki ko, ʻalu atu, tō he halfway. Teka, teka pulu. Toʻo mai ʻe Nehoa. Paasi mai kia Manase. ʻAno pamuʻi māʻolunga Manase ki ʻolunga. Nau tuli ki ai. Tuʻu lelei mai pē ʻa Liueli mo ʻene maaka. Mei he loto 22. Tepiʻi atu ai pē Liueli. ʻAno pamuʻi mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. ʻIkai ke ʻauti. Hangatonu mai pē ki ai ʻa ʻAliki. Toʻo lelei atu pē ʻAliki e pulu. Hangatonu atu mo ia kei ʻalu pē. ʻAlu atu. ʻAlu atu e taimi ni ʻo aʻu toki tuku hifo he mita 22. Fakamaʻu ai ʻa Hihifo. Toe pick up atu pē ia ʻe ʻEtuate. Fute atu mo e pulu. Tō atu ki he mita 5 pē. ʻUnu atu ʻa Hihifo he taimi ni ke nau faingamālie ke ʻoho kai. Tuku hifo ki lalo. Kei Hihifo pē. ʻAlu atu kia Motuʻapuaka. Fakamaʻu ai he tēkolo ai. Tuku ki lalo. Toe tekelele fakafoki mai ki mui. Haʻu. Ka kuo toe tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Kātaki, Toloa fakamolemole. Tauteaʻi ʻa Toloa. Mākaʻi atu ai pē ia ʻe Hihifo, ʻalu atu pea mo ʻEtuate. Tutone kia ʻEtuate, tuku ki lalo. Mita 5 pē ena, ʻoku ʻi ai e ʻohokai ko ena ʻa Hihifo. ʻAlu fakafōueti atu ai pē. ʻOsi ai mo e toe tautea ia ʻe taha ʻa Hihifo, offside ʻa Toloa. Nounou hake ki ʻolunga. Tuʻu atu pea mo Tahafe. Tuku atu, ʻalu atu, ʻalu atu pē ena, ofi atu pē ki loto kolo. Ofi atu pē laini tataʻo pē. Laini tataʻo ena. Loto kolo ena. Hangatonu ki he loto kolo, ʻalu hifo pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Loto kolo tonu. Tataʻo ai ʻa Hihifo. Aʻu ʻa Hihifo ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻUnu hake e kai he taimi ni ʻo 8. ʻUnu hake ʻa Hihifo ia 8. ʻIkai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAka loto kolo pē eni ia kia Semisi. ʻAka ʻo hū. ʻAlu hake ʻo 10. 10. Tataʻo mālie ia. Naʻe fakahoko pē ia he fika 8 vaʻinga mālie ko ia ʻa Hihifo ʻo ʻAliki. ʻAliki Lātū. Tuku mai ki he halfway, ʻe kick off mei ai ʻa Toloa. Fakalaka he taimi ni ʻa Hihifo. 10 ki he 7 ʻa Toloa. Kiʻi moʻui mai ʻa Hihifo he kamata ko eni e konga ua. Mei he laini halfway ʻa Naisa. Tolopu māʻolunga atu ʻe Naisa ki loto. Hapo lelei mai pē ia ai ʻe Tutone, ʻe Vī. Tuku hifo, kei haʻu pē Vī mo e pulu. Tuku mai ki lalo. Tuku hangatonu ki mui kia Manasi, kia Maʻasi. ʻAno pamuʻi mai Maʻasi ki he tafaʻaki ko eni ʻo Toloa, ʻunu mai kia Liueli. Hapoʻi atu. Taimi pē ka ne toe ʻakahi fakafoki. Tuli atu ai ʻene kapakau ko eni ʻa Samuela. Knock back pē ʻa Ponove, toʻo mai ʻe Semisi. Haʻu, kei ʻunu mai pē Semisi. Fute mai pē he tēkolo. Toki tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu mai ki ai ʻa Raymond, ʻikai ke ne paasi ka ne ʻano pomuʻi mai ki mui. Tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Liueli. Puna atu ʻa Liueli. Toʻo lelei pē pulu mo e tau ki he tēkolo, knock on. ʻAi te nau ʻai e knock on. Sikalamu ia ʻa Hihifo. Konga ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tuʻu e kai 10 ʻa Hihifo, 7 ʻa Toloa. Māʻopoʻopo lelei e nofo heni he grandstand. Ngaahi tafungofunga kuo kakai mai mo ia. Ko e semifinal eni. Pulu ia Raymond. Takai ki tuʻa ko e sikalamu ʻa Raymond. ʻAlu ki tuʻa. Semisi. Helekosi atu ʻa Stani, Stani, hao mai Stani. Paasi ki loto kia Ponove, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laini tataʻo, Ponove. Ki he loto kolo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Hihifo. Manase Ponove. ʻUnu hake kai ʻo Hihifo he taimi ni ʻo 15. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻOku lele mālie ʻaupito ia ʻa Stani. ʻEne vilo atu mei he tafaʻaki ko eni. Fakatokolahi ki kō. Sukuʻi hake pē kia Manase. Faingamālie ai pē. ʻUnu hake kai ʻo 15, teʻeki ke lau e ʻaka, ka ko e ʻaka loto kolo pē foki eni ia. ʻAlu hake pē ʻo 17. ʻAlu hake ʻo 17 ki he 7. 17 ʻa Hihifo, 7 ʻa Toloa. Mālie ʻaupito e foʻi hū ʻa Hihifo he konga ua. Kiʻi fulihi e vaʻinga ʻa Hihifo he konga ua. Ko e konga ʻuluaki naʻe ʻikai ke fuʻu tokolahi ha faingamālie ʻo Hihifo. Konga ua eni ʻoku lahi ʻaupito ʻa e faingamālie ʻo Hihifo. ʻUnu mai ki he laini hāfoi e tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Ka kuo 17 ʻa Hihifo ia ki ki he 7 ʻa Toloa. Kolopu mai. Tō mai ia ʻe Nehoa. Foki mai mo ia. Tuku ki lalo. ʻI tukituki fakafōueti mai pē ʻa Hihifo ai. Manuvi. Tuku ai ki lalo. Hangatonu ki mui kia Semisi. Pamuʻi māʻolunga misi ki mui. Mita 22 ʻo sitali mai meia Naisa. Maʻa Toloa. Hanga mai ki he tafaʻaki ko eni. Paasi mai kia Liueli. Liueli, haʻu ai pē ki tuʻa ki heni kia Apolosa. Apolosia. Mou ʻosi panaki ʻaupito e tau hoa ia ʻa Hihifo. ʻIkai ke toe lava Toloa ia ke toe fakakaukauʻi pe ko e toe hangē ʻoku nau kiʻi tuʻu maʻu. Hihifo. Feinga Hihifo ke nau counter ruck. ʻIkai, ʻikai ke lava. Toʻo pē ia ʻe Siaosi pamuʻi ki mui. Kapakau eni e tafaʻaki ko eni ʻa Sitani. Sitani ena. Kiʻi tamiloi pē, ʻoi! ʻIkai, faingamālie pē. Tēkoloʻi mai ki tuʻa. ʻI loto pē. ʻI ai knock on, ʻi ai mo e tautea ai. Hū mei he tafaʻaki ʻuluaki. Tautea ia ʻia Toloa. Stop, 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 stop. Yeah. Taimi tatau pē ʻe ʻi ai e kau fetongi ʻa Toloa. I did not see it. Ko e toko tolu eni ʻa Toloa ʻoku 17, 19, 23. ʻA ia ko Paula Vanila, ko Salesa Havea, pea mo Samson ʻAsi. ʻA ia kuo lata Samson ʻo fetongi mai ʻa Naisa. Fetongi mo Visone, fetongi mo Folau. Naʻe fai kiʻi tokanga kia Nehoa. Ko e faingamālie pē. E timi ko eni ʻa Hihifo. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Semisi. ʻAuti mai ki tuʻa. Te nau ʻunu mai ki ai ki he laine ʻauti ko eni. Laine ʻauti nounou pē ʻa Hihifo. Vakalahi. Kaihaʻasi hifo ia ʻe Toloa. Takai atu mai mo Tau. Mono ki loto. ʻIkai ke ʻalu lelei paasi. Kae knock on ia. ʻIkai ke hao atu e taimi ni. Pea mo Nehoa ena. Hū atu pē ʻo ʻalu ʻene lele ki. ʻAlu ai pē ʻa Hihifo ki muʻa. ʻUnu ai pē ʻa Hihifo ki muʻa. Nau ʻi he mita ʻe 15 he taimi ni. Tautea, ʻoku ʻi ai e tautea ʻa Hihifo. ʻAlu ki he tafaʻaki blindside ki tuʻa, ʻalu ʻatā ki tuʻa, ʻatā ki he tuliki, tataʻo. ʻAtā ki he tuliki ʻo tataʻo ʻa Hihifo. Toe tataʻo ai ʻa Hihifo, kuo kamata ke mafaofao atu ʻa Hihifo ia, ke nau ʻaluʻalu ai pē kinautolu ia. Tataʻo ia ʻEukaliti. ʻI he tataʻo mālie ko ia ko Tēvita ʻEukaliti. Mālie ʻaupito. Toe ʻunu e kai ia ʻo Hihifo ʻo 22. ʻOku teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAlu hake ʻo 22 ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka. Semisi. Manga mai, ʻAkahi. ʻO hū, ʻe haʻu ʻo hū. Ha, ʻe ʻunu hake kai ʻo 24. ʻUnu ʻa Hihifo ia 24, kei 7 pē ʻa Toloa. 24 Hihifo, 7 ʻa Toloa. Ko e konga ua, Hihifo ʻataʻatā pē. Fatongia ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa Toloa. 16 ena ʻoku tōtō ki loto. Kava Sulunga. Wait, wait. ʻOku tōtō ki loto. Number 2. Na fetongi hangatonu pē pea mo Tau. Fetongi hangatonu pē mo Tau. ʻAi ke tolopu vave pē ʻa Toloa, ki he tafaʻaki ki kō. Foki mai pea mo ʻAliki. Tuku mai ki lalo. Hihifo ki mui, Ponove, ʻano pamuʻi ʻe Ponove ki he line out ki kō. Ala atu pē ʻo ʻauti atu ki he mita 22 pē. ʻAuti atu pē ki he mita 22. ʻI ai e fetongi, kuo toe fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa Toloa ʻe taha. Ko Fatani Taiamoni, fika 22 eni. Teuteu ke hū ki loto. ʻA ia ko e, fakatokangaʻi ko Hea Matangi ʻoku hū mai ki tuʻa. Lī mai, tō lelei pē ia ʻe Tamale, pulu ʻa Toloa. ʻUnu atu ki muʻa. Ki he molo ko eni, kiʻi movete pē ka nau toe hoko atu pē. Toloa, tuku hifo ki lalo, tuku mai ki tuʻa. Hangatonu atu. ʻOku ʻi ai e faingamālie tautea ʻo Toloa. ʻOku ʻi ai e faingamālie tautea Toloa, kei tukuange pē faingamālie. Tuku mai ki muʻa, Toloa e tafaʻaki ko. Tuku mai ki tuʻa. Samson ʻAsi, paasi mai ki he kapakau ko eni. Hangatonu atu ki he tēkolo ʻa Fatani. Taliʻi atu ki lalo ʻe Manase. Nai, tuku mai ki mui. Hangatonu atu pea mo Tamale. Ko e kiʻi mono pē ki mui kia Salesi. ʻAlu atu. ʻAlu atu he taimi ni ʻa Toloa. Toloa ena he laini tataʻo he taimi ni mita 5. ʻUnu atu, ʻunu atu. Toloa, tuku mai ki mui. Hangatonu atu. Tēkolo pē ena. Pea mo Christopher. Kau fōueti ena he taimi ni. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAlu atu. Pea mo Paula. ʻO, tataʻo. Aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻO ia ko aʻu ai ʻa Toloa ki he laini tataʻo. Hangē tau pē ko Paula. Vanila. ʻO ia, ko tataʻo ʻa Toloa. ʻUnu hake kai he taimi ni ʻo 12, ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka. 12 ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu mai ki ai ʻa Liueli ki he ʻaka. Ka ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Kamata ke ʻunuʻunu e fetongi ki loto. Mahalo ko Toloa ʻoku mei ʻosi ʻenau ʻimi pekia ʻenau toki ki loto. Ko Hihifo, ʻi toetoe pē. Fakatokangaʻi ko e fika 22 ʻoku hū ki loto. Ko Tēvita Manumanu. ʻA ia ʻoku na fetongi mo ʻene hoa. Samson ʻAsi, kata ki Liueli. ʻAkahi ʻe Liueli hū. Pea tānaki ki ai mo e foʻi ua. ʻAlu ko e 14. 14, 24. Tuʻu e kai he taimi ni. 14, 24, ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa Hihifo. 16 ena ʻoku faofao atu ko ena ki loto. ʻO ʻIloa. ʻAlu atu mo e 18 ʻa Hihifo. Ko Filimone. 18 ko ena Hihifo ko e Fisi ia. Filimone Rauvi. Kae kehe, tolopu kick off ʻa Semisi mei he halfway. Talitali mai pē ʻa Siaosi mei he loto mita 22, ne toe ʻapamuʻi fakaʻosi mai ki loto. ʻAuti mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. ʻAuti mai ki he mita ʻe 10. Line out ko eni grandstand. Ka te nau line out ai. Pulu ʻa Hihifo. Pulu ʻa Vakalahi. Tepiʻi vave pē ki tuʻa ki he tautuaʻa. ʻAlu hake mo Rauvi, ko Fisi ena. Tuku ki lalo, mita 10. Fakamaʻu ai. Raymond, tuku ki tuʻa. ʻEnau kau lele pulu. Feinga ʻa Toloa ke toʻo pulu mei he ruck. ʻAlu. Kei Hihifo pē. Mita 10 ena Toloa. Raymond. Tolongi ki mui kia Semisi. Toe ʻalu mei meia Semisi ki mui ai pē kia Manase. Ko e tali tōmui ʻe ua ko ia ʻa Manase ngalingali ʻi ai ha tautea ai. Ko ia. Tali tōmui. Tautea ia ʻa Toloa. Tautea ko eni mita 22. Faingamālie ki he loto kolo. ʻAka fakahū. ʻIo, fili pē ʻa Hihifo ia ke nau ʻaka fakahū ai pē. ʻOku ʻikai ke toe mahuʻinga he taimi ni e laini tataʻo, ko e poini ʻoku mahuʻinga. Tānaki e poini. Ko e faingamālie, toe faingamālie eni kia Semisi. ʻEne toe fakalahi e kai. Ko e taimi ni ko e 24 e kai. 24 ki he 14, ki Hihifo. Ka ko e faingamālie eni kia Semisi, ke ne toe fakalahi e kai. ʻAka faingofua ena ia, ʻoku ou tui au ʻoku hangatonu lelei ʻaka ē ko ena. Fakatatau ki he tuʻunga ʻaka ko ia ʻa Semisi. Manga atu ʻakahi. Hangatonu ʻo hū. Ko ia ko ʻAlake kai ʻo 27. ʻAlake pē kai ʻo Hihifo ʻo 27 ki he 14 ʻa Toloa. 27 ʻa Hihifo, 14 ʻa Toloa. Foki mai ki he laini haafe ʻe restart mei ai. Samisoni ʻAsi, tolopu lōloa ki mui. ʻAlu atu ki he tō he 22 Teka. Teka, toʻo mai ʻe Sitani. ʻE hanga mai ki he tafaʻaki ko eni ʻakahi ʻe kātaki ʻe Raymond, ē. ʻAkahi lōloa ki mui, ʻalu Teka ki mui. Toʻo mai ai ʻe Tamale. Paasi mai ki loto kia Samisoni. ʻAkahi mai ʻe Samisoni ki loto ki he halfway ena. ʻUnu atu kia Sitani. Sitani paasi ki loto kia Manase. Tali ʻa Manase mita 10, tuku ai ki lalo. Hihifo, ʻEtuate. Maʻu he tēkolo, fakamaʻu ai ʻa Hihifo. Nau ʻunu atu pē. Toʻo e pulu, ʻalu atu pē taimi ni pea mo Manu. Manu. Toʻo atu ʻe Raymond. Nounou atu kia Rauvi. Nau kiʻi tāvaʻi, ka naʻe ʻikai ko e ʻalu ai pē. ʻOku ʻi ai e faingamālie ko e knock on. Knock on ʻa Toloa. Knock on ʻa Toloa, ko ia ʻe nau sikalamu ai. Sikalamu ko eni mita 22. Sikalamu mita 22. Ko e pulu ʻa Hihifo. Sikalamu eni mita 22. Meimei hangatonu pē ki he loto kolo. Raymond, lī ki loto. Takai mai ki heni. Haʻu e tafaʻaki blindside ko eni. Takai mai kia Moponove. Kiʻi heke ʻa Raymond. Kae tauteaʻi ai ko e puke pulu he tēkolo. Tautea ko eni loto mita 22 pē ko eni ʻo Toloa. Monoʻi kia Samisoni. Tuku mai pē ki tuʻa. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki he tafaʻaki halfway ko ia ʻo Hihifo. Tafaʻaki halfway ʻo Hihifo, line out ko eni grandstand. ʻE ʻunu mai kia Toloa line out ai. ʻI taʻofi e taimi, mei loto. ʻE tokotaha timi ʻa Hihifo, fai ki ai e tokanga. Okay, you're being sub, mate. You're being sub. Your sub is coming. Being sub, mate. Ko ia kiʻi taʻofi e taimi. ʻAi ke hangē ia ha fetongi e timi ko ia ʻa Hihifo. Fakatokangaʻi ko e fika 20 ena ʻoku tōtō hake ki loto ʻo Mesake Toumohuni. Mesake Toumohuni. Play. ʻAi kehe, tolo ki loto. ʻAsi mai tafaʻaki ko ia ʻa Hihifo ʻa Toloa. Lakulaku ai ki tuʻa. ʻAlu hake mo Taufuʻi. ʻAlu ai kia Samisoni. Samisoni ena ʻoku kamata hū kae taliʻi ʻa e homo pulu ia. Homo pulu knock on. ʻA ia ʻe sikalamo ai ʻa Hihifo. Sikalamo ʻa Hihifo. ʻA e fetongi ʻe ua Toloa ʻoku fakatokangaʻi ʻoku tōtō ki loto. ʻA ia ko e 18 mo e 20. Ko ʻIlaisa Halalilo, pea mo ʻIsi Halaufia. ʻA ia ko e fetongi hangatonu pē ia, pea mo Tamale, pea mo Fauesi. ʻEke, hoko atu e vaʻinga. Ko e sikalamo ʻa Hihifo, Raymond. Lī ki loto ʻe Raymond. Takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamo. Hangatonu ki mui kia Sēmisi. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai Sēmisi he tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai kia Samisoni. Samisoni ʻasi. Foki mai mo e pulu. Saitiʻi mai ʻa Sitani. ʻIkai ke lava. Toe kiʻi homo atu. ʻAlu. Monoʻi hake ki ʻolunga. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Tautoʻa eni, ʻa Toloa eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Mita 10 eni. ʻUnu atu, ʻoku ʻi ai e tautea ʻa Toloa ko e tali māʻolunga. ʻAlu atu pea mo ʻIsi Halaufia. Kei ʻalu pē. Can I just watch those two? Kei ʻalu pē. Okay, number 23. Pulu he taimi ni ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga. Stop. Kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. Wait. Wait, 23, come here. Hangē kiate au naʻe ʻi ai ha kiʻi vaʻinga fakatuʻutāmaki ai. Wait, put it down, put the ball down, please. Stand over there. Timbe. Timbe. Hangē kiate au ko I saw him make a kick. This play. Līvai. That is right. Ko ia, tautea pea kāti kulokula, Līvai Piukana. Atu e tautea. Ko e vaʻinga fakatuʻutāmaki ia. ʻAi kehe, tuku ʻe tape Samisoni ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki tuʻa. Yeah. ʻOsi ʻunu atu e ngaahi fetongitongi ko ia ʻa Hihifo ki loto. Ka ko e pulu ʻa Toloa. Lī ki loto, toʻo lelei foki pē ia ʻe Christopher. ʻAlu atu. Toloa ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Siaosi, ʻi loto eni he mita 22, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ki hemi. Hangatonu ki loto kae tau he tēkolo, tuku ki lalo. ʻUnu atu ʻa Siaosi. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu he taimi ni mo Paula, fakaʻosi lea. ʻAlu atu, kei fute atu pē. Tuku atu he mita 10. Pulu vave pē he taimi ni. Siaosi, kamata lele hangatonu kae maʻu ia he tēkolo. Tuku ki lalo. Feinga atu ka ko ia e tautea ʻa Toloa. Pick up atu pē he foueti. ʻAlu fakafoueti pē. ʻAlu atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Samisoni ʻasi. Tataʻo. Kiʻi tulituli hake ʻa Toloa. ʻAlu hake ʻo 19 he taimi ni. ʻAlu hake he taimi ni ʻo 19. ʻAi, ko e ʻaka ko eni meimei ʻaka loto kolo pē ia. ʻAi tau tuʻunga ko ē ia e ʻaka ko ia ʻa Liueli. Ngali ko e ʻaka faingofua pē eni ia ki ai. Ko ia, ʻakahi ʻa Liueli ʻo hū. ʻAlu hake pē kai ʻo 21 ki he 27. 21, 27. Kiʻi tulituli hake ʻa Toloa. Kei toetoe pē taimi. Ngalingali te nau kiʻi water break. Kiʻi water break ko e fakaʻilonga ia ʻo e kuata fakaʻosi ʻetau ʻunu ki ai. Tau hifohifo māmālie atu pē. Ngali fetongi mo ʻApolosia. Timi ko ē ʻa Toloa. Hū ki loto Fred ʻInoke. ʻA ia ko Fred ʻInoke ko e ʻosi ʻa e Sea ʻImipeki ē ki loto. Tukuʻi māʻolunga mai ʻa e Sēmisi, haʻu, haʻu, ʻosi, ʻoiauē, toe hapotō ai ʻa Christopher. Tauteaʻi ai ʻa Toloa ko e vaʻinga knock on, vaʻinga e knock on, offside, ē? ʻA ia kuo ʻosi meimei ʻosi, ʻoku ou tui pē kuo ʻi loto lolo kātoa ʻa e ngaahi ʻimipeki ko ia he ongo timi fakatouʻosi. Fili ai pē ʻa Hihifo ia ke nau ʻaka fakahū. Fili ai pē ʻa Hihifo ke nau ʻaka fakahū. Faingamālie. Ko e faingamālie pē eni ki Hihifo ke toe fakalahi ai pē kai. Ko e faingamālie pē kia Sēmisi. Ko e ʻaka ko eni ʻoku fai pē mei he mita ʻe 22. Tafaʻaki malaʻe ko eni ki he grandstand. ʻOsi fokotuʻu e pulu, Sēmisi, maaka e kolo, manga atu. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, kiʻi hema pē. ʻIkai ke hū. Ko e kei tuʻu maʻu pē kai, 27, 21. 27 ʻa Hihifo, 21 ʻa Toloa. ʻO, tā ko eni toki kakato e Sea ʻImipeki ʻa Hihifo. Fika 17 ena, toki tōtō atu ko ena ki loto ʻa Sefana Taulanga. ʻAlu atu ʻo fetongi pea mo Vakalahi. ʻI hū mai Vakalahi ki tuʻa. He koeʻuhi kuo ʻi loto pea, kuo ʻi loto mo Mesake ia. ʻA ia ko e huka ia ʻe taha ia ʻa Hihifo. ʻAi ke, ʻunu mai ki he mita 22. Tolopu kick off mei ai. Samisoni, tolopu lōloa haʻu ki he mei halfway. ʻŌ! Ko e kiʻi fehālaaki ʻa Sēmisi. Maʻasi. ʻO knock on. ʻUnu mai ai pē ʻa, ʻunu mai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu ʻi he tafaʻaki halfway ko ia ʻo Hihifo. Toʻo ki tuʻa ʻe Feleti, ʻalu ki tuʻa. Liueli, takai atu ki ai mo he tafaʻaki ko eni. Pea mo e kau tautoʻa ʻi Fatani, Taiamoni. Kae kehe, mono mai ki loto ki he foueti. Feleti, hanga ki he tafaʻaki ko Siaosi. ʻAlu ki tuʻa kia Samisoni. ʻAlu ai ki heʻene kapakau ki kō, kia Samuela. Tuku ai ki lalo. Kiʻi fakatōʻi mai ki mui ʻe Sēmisi. Siʻi talitali lelei atu pē mei he tafaʻaki ko ia ʻa Taufuʻi. Tali ʻa Taufuʻi, Maʻafu, tuku ki lalo. Siaosi, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Halalilo. Feleti, toʻo e pulu kae knock on e pulu mei hono nima. Pea ko e knock on. Mita ʻe 10. Sikalamu ai ʻa Hihifo, he knock on ko ia. Sikalamu ʻa Hihifo he knock on ko ia, ʻi honau mita ʻe 10 pē. Sikalamu ʻa Hihifo honau mita ʻe 10. Tuʻu e kai, 27 ʻa Hihifo, 21 Toloa. 27 ʻa Hihifo, 21 Toloa. Ka faifai ange ʻoku tataʻo Toloa ʻakahū, ko ʻenau fakalaka. Pea kapau ʻe pine ai pē ʻa Hihifo, ko ʻenau kei mālohi ai pē. Kae kehe, sikalamu. Tuku mai ki tuʻa. Sēmisi, ʻano ʻakahi mai ki tuʻa, ki he tautoʻa. Samson ʻAse nau toʻo atu mei he mita ʻe 22. Saiti mai tafaʻaki ko eni. Mono ki loto. Kia Fatani. Fatani, maʻu he tēkolo, fakafoki mai ki mui. Fakamaʻu ai ʻa Toloa, hono mita 10. Siaosi, tuku ki tuʻa. ʻAlu, Halalilo, tolongi ki tuʻa. ʻAlu kia Salesi. Mateata Salesi mo e pulu. Tuku ki lalo. Liueli. Tolongi fakalaka lōloa mai. Samuela. Haʻu e peke heni kia Taufuʻi. Taufuʻi, kiʻi tami ʻa Taufuʻi. Monoʻi hake ki he tūlanga Samisoni. Monoʻi Samisoni ki loto kia Feleti. Feleti. ʻAlu atu. ʻAlu. Mate, taliʻi atu ki he mita 5. Toloa ena ʻoku ʻohokai ai pē ʻosi ʻa e tautea ia ʻa Toloa. Ko e ʻofisaiti ʻa Hihifo. Monoʻi hangatonu hake. Loto kolo ena ʻoku fai ʻa e ʻohokai ko ena ʻa Toloa he taimi ni. Loto kolo tonu ena. Tuku mai ki mui. ʻAlu atu. ʻAlu atu. Kei taʻofituʻu mai pē Hihifo. ʻOsi ʻova e tafaʻaki kiko ʻa Toloa. ʻOva lahi ʻa Toloa e kiko. ʻIkai ke fakatokangaʻi. Tauteaʻi, foki he tautea. Mo e kaati, ē? Pe ko hai ē ʻoku kaati mai? Ē, ngalingali pē ko Ko e tāmateʻi e ruck. ʻE fakaʻilonga kaati engeenga ka ʻoku teʻeki ke haʻu ha taha ia. ʻO, ngalingali pē ko Taulanga, ʻo, ʻio. Ngalingali pē ko Sefana. Ko ia ʻoku ʻunu ki tuʻa. Ka kuo pau foki ke ʻi ai e matatolu ia ʻe taha. ʻA ia kuo pau pē ke ʻi ai e matatolu, he ko e matatolu ena ʻoku lolotonga sinipini ko ē he taimi ni. ʻA ia kuo pau pē ke ʻi ai e kiʻi fetongi. ʻE ʻi ai ha taha ʻe haʻu ki tuʻa kae hū atu ʻa e matatolu ia, ko e sapu ia. ʻE kiʻi hū fakataimi mai ki tuʻa ia Vaha, Fukofuka. Kae toe foki ki loto ʻa Sione Tutone ki he sikalamu. Kae kehe, sikalamu ko eni loto kolo. Sikalamu kuo ʻohokai eni ʻa Toloa he loto kolo. Manatuʻi ka tataʻo ʻa Toloa ʻa ka hū, ke nau fakalaka. Kae kehe. Ko e ngaahi faingamālie ia, ka ko e sikalamu. Tautea free kick. Tepiʻi pē ia ʻe ʻInoke. Saiti mai, saiti mai ki loto. Toe foki mai pē ki he loto kolo. Fakamaʻu ai. Tuku hifo ai. Seti mai Toloa he tafaʻaki ko eni. Nau ʻunu atu, ʻunu atu. Pasi mai ki mui. Samson ʻAsi. Ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e toe tataʻo ē ko Samson ʻAsi. Ko e ʻunu hake ʻa Toloa. ʻAlu hake ʻa Toloa he taimi ni ʻo 26. ʻAlu hake ʻa Toloa 26, 27. Toe ʻaka. 26, 27. Tau ko eni ʻe toki vete pē ʻi he ʻosi ʻa e taimi, mate e pulu. 26, 27. Ka hū e ʻaka ko eni ʻe fakalaka. Ka hū e ʻaka ʻe fakalaka. Ka hala ʻe kei taki pē Hihifo. Liueli Simote. ʻAka fakahū mei he tataʻo ko eni. Mangata Liueli ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia kuo ʻunu hake ai ʻa Toloa ʻo fakalaka. Ko e 28. 28, 27. Mālie ʻaupito e kiʻi tulituli kai hake ʻa Toloa. Mei he leleʻi ʻe Hihifo e konga ua. Ko eni ʻoku fakaʻosiʻosi e vaʻinga. Tulituli hake pē ʻa Toloa. Fakalaka. Semisi Maasi, mei he laini hāfoi. Tolopu mai, haʻu, haʻu, haʻu. Puna hake ki ai, toʻo lelei foki pē ia ʻe Fatani. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni mita 22. Pea ʻoku kiʻi taʻofi ai pē taimi ai. Ne kiʻi tau kovi ki he foʻi tēkolo. Ka ko e Taulahi ʻoku kei toe mai. Taulahi, ʻo Haʻapai mo Haʻateiho. Haʻapai mo Haʻateiho, ko e Taulahi ia. Seaside mo e Spartan. Toe mai Taulahi, ko e semifinal ua ia. Semifinal ʻuluaki eni. ʻAi, ko Fatani naʻe kiʻi fai ki ai e tokanga. Ko eni ʻoku faingamālie pē ke hoko atu. Samson ʻAsi, mākaʻi mai pē ia mei heʻene mita 22. Tukuʻi māʻolunga mai ʻo haʻu ʻo ʻauti mai ki he tafaʻaki halfway. ʻAuti mai ki he halfway. Ka ko e pulu ia ʻa Toloa pē. Pulu ia ʻa Toloa. Play on, over the 15s. ʻIa ki loto, tukuʻi foʻi ia ʻe Toloa. Siaosi. ʻI tukuʻi mai pē ki tuʻa, pea ko ʻene lava ia. Pea ko ʻene lava ia. Ko e ikuna Toloa, ko e 28 ki he 27. Hū ʻa Toloa ki he fainolo. Hū ʻa Toloa ki he fainolo. Ko hai ʻi Haʻapai mo e Spartan ʻe mālohi ke na tāpepa mo Toloa. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō atu ki he CEO ʻe Mia mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakamālō ai pē ki he CEO mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance. ʻIa ʻIlaivaha Tovehi. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē foki ki heʻetau kōmiti tunameni. Tau kōmiti tunameni, ʻa Lavengamālie, ʻe Talēkita, Tuivaitā Ueleni, pehē foki ki he kia Toketā Makataliu. Ko ʻetau kōmiti. ʻAlu ki he kau poupou, ke tauhi pē ʻa e malumalu ʻetau kolohi. Mālō fānau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, kole pē tauhi ʻa e pē malumalu ʻetau kolohi. Man of the match ʻo e taʻu ko eni, poini 3 ʻa Veka Samson ʻAsi. Poini 2 ʻa e fika 8 ʻa Hifo ʻAleki Lātū. Pea poini 1 leva ʻa Liueli Simote. Mālō tamaiki vaʻinga, vaʻinga fakaholomamata. Hifo, mālō ʻaupito Hifo. Toe foʻi taʻu ʻe taha. Kei toe foʻi taʻu ʻe taha Hifo. Ke mou taʻu moutolu, pea mo e foʻi ko ia ʻi he tau lahi. Mālō Toloa, talitali mai fainolo. Kole kau security, fiemaʻu ke fakaʻatā e tānolo. Kau security, fiemaʻu ke fakaʻatā e tānolo he taimi ni. Fakaʻatā e tānolo ke toe teʻeki hū mai timi. Fakaʻatā e tānolo ke toe teʻeki hū mai timi. Kole pē kau security. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tau aʻu mai ki he ikuna ʻo e tau kasete ko hai ʻe taʻefiefia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakamālō ki he kapiteni ko ia ʻa e Hala Hifo. Fakamālō atu e poupou, fakamālō atu e tokoni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō ki he fānau ʻa Hifo. Mālō e poupou. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō ki he kapiteni ʻa Hihifo, mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakamālō ki he kapiteni ko ia e fānau pea mei Vaotā Koula. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mālō e fānau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Timi eni ʻa e Sipateni ki he tau lahi ʻaho ni, fika ʻuluaki, Tausinga Taufateau, tokoni kapiteni ia, huka, Tautaufa, fika tolu, Timote Lauti, fika fā, Moʻui Langi, fika nima, Apolosi Fine, fika ono, Lofa Langi, fika fitu, Fotofili Mahe, fika valu, Seilame Tukuafu, fika hiva, Vaha Kohinoa. Kiʻi tali pē kapiteni, kae lele ke ʻosi leva e ui mai. Mālō ʻaupito kapiteni, haʻu kotoa e kau toloa. Saame 105, veesi ʻuluaki ki he ʻosi. Saame 106, veesi ʻuluaki ki he ʻosi. Pōpula ʻa Saione, ka tau hake ʻa e kakai ʻo Kulisite. Ke tau mokata pē ʻo tau utu, mo ka tau elelo nai matu. Fai meʻa lalahi maʻanautolu ʻe Sihova. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Liliu ʻemau pōpula ʻe Sihova, ʻe he ngaahi tafekavai ʻi he feituʻu kotoa. ʻO kinautolu ʻoku faitangi pē ʻa e fakaʻeʻa, te nau utu mo e fiefia. Sele ʻalu ko e ʻalu tangi ē, ʻo tō ʻa Folokunga Kulakula. ʻO sele ʻalu ko e ʻalu fiefia, ʻo ne tō ʻene ufua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Saame 133, veesi ʻuluaki ki he ʻosi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. Saame 134, veesi ʻuluaki ki he ʻosi. Siʻi fakamālō Sihova, ʻa kimoutolu ʻa e kātaki ʻo e ʻEiki. Mou tutuʻu ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he poʻuli, hiki homou nima ki he potu tapu na, pea fai ʻa e fakamālō Sihova. Fai mei Saione ʻo tāpuakiʻi ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e ngaahi langi mo māmani. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Saame 150, veesi ʻuluaki ki he ʻosi. Haleluia, fai ʻa e fakamālō ʻi he lao, ʻi he ʻafiona tapu. Fai ʻa e fakamālō ʻi he lao, fai ʻa e fakamālō, koeʻuhi ko e fai kaukaua. Fai ʻa e fakamālō, Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fai ʻa e fakamālō, ʻa e leo talupite. Fai ʻa e fakamālō, ʻa e leo fua. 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 Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fai ʻa e fakamālō ia. Haleluia. ʻĒmeni. Sione vahe 16 veesi 24. ʻE ko e kole ʻa e tangata ʻi hoku hingoa, ʻo aʻu mai ki he taimi ni, ʻe, mou kole, ka te mou maʻu, koeʻuhi ke kakato hoʻomou fiefia. Fakafetaʻi. Sione vahe 16 veesi 24. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pasipasi mai. Timi ʻa Toloa Old Boys. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Hoko ʻa e folofola ko e fakakoloa. Fakahaaʻi pē ʻaho ni, hangehangē pē ka ʻikai, kae hanga he folofola, ko e tauʻatāina. Mālō. Tangataʻeiki Palesiteni, ko Ko e timi eni ʻa e fānau Haʻapai Seaside. Kiʻi fakalongolongo, kiʻi fakalongolongo. Mālō. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō ki he kapiteni, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. One, two, three, four. One, two, three, four. Mālō. Timi ʻa Haʻapai Veu. Tangataʻeiki palesiteni, fakalangilangi ʻo e ʻaho ni. Kapiteni eni pea mo e timi ʻa e Spartan ʻa Haʻateiho. Hau lolotonga eni ʻa Tongatapu. Fakafetaʻi. Mālō, fakamālō ki he kapiteni, kae ʻumaʻā e timi ko ia ʻa e Spartan ʻa Haʻateiho. Fakahoko atu ai pē eni e timi eni ʻa e Spartans ki he tau lahi ʻaho ko eni, fika ʻuluaki Tausinga Tafateau, fika ua ko Tau Taufa, fika tolu Timote Lauti, fika fā ko Moʻuilangi, fika nima ʻApolosi Fine, ono ko Lofalangi, fika fitu Fotofilimahe. Mālō, mālō, mālō mo ʻetau kei kau fakataha mai. ʻEtau ngaahi vaʻinga ko eni ʻi he ipu ʻa Lavengamālie. ʻA ia ko ʻetau ʻunuʻunu mai kitautolu ia ki he tau lahi. Pea ko e semifainolo hono ua ai pē ia ʻo e ipu. ʻA ia ko e Spartan Haʻateiho, Seaside Haʻapai. Tafaʻaki tokelau ʻe maluʻi mai ia ʻe Haʻapai, tafaʻaki tonga, tafaʻaki ko ē ki Haʻateiho. ʻE maluʻi atu pē ia ʻe Haʻateiho. Maluʻi mai pē Haʻapai e tafaʻaki Haʻapai. Maluʻi atu ʻe Haʻateiho e tafaʻaki ko ē ki Haʻateiho. Mei he halfway ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Lemisio Moala maʻa e Spartan. Tolopu māʻolunga atu ʻe Lemisio. ʻUnuʻunu mai ki ai ʻa Haʻapai, toʻo mai, tuku ki mui kia Tēvita. ʻAkahi māʻolunga mai Tēvita. Haʻu ki he tafaʻaki kapakau ko eni, hapo lelei atu ai ʻe Sifa. Kae toe knock on ʻo vainga offside. ʻUnu mai Haʻapai ke nau tautea. Ko e faingamālie ko eni ʻoku tuku ia ki he ʻaka. Tuku ki he vaʻe ko ia ʻo Tēvita Lentua. Ke ne fai ha feinga. Manatuʻi ko e fainolo eni. Ko e ngaahi takai semifainolo, kuata fainolo, mo e fainolo. Ko e hā pē poini vave taha, ko e poini ia ʻoku mahuʻinga taha. Faingamālie eni kia Lentua, ke ne fokotuʻu leva ha kai ki he papa tohi kai. Te tau toki lave atu pē ki he hingoa lolotonga ʻetau fononga. Haʻapai, faingamālie ki he ʻuluaki poini. ʻAkahi ia ʻe Lentua, ʻalu atu hangatonu ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ai ʻe Haʻapai e ʻuluaki poini, ko e 3 ki he 0. 3 Haʻapai, 0 ʻa e Sipateni, ko e kamata pē eni. Foki mai ki he laini halfway ʻe drop kick off mei ai ʻa e Sipateni. Toe foki pē eni ki he restart. Tolopu māʻolunga atu ʻe Lemisio. ʻAlu atu. ʻE toʻo lelei mai pē ia ʻe ʻIutalia. Haʻapai, tuku mai ki he mita 22. ʻAlu ki tuʻa ki heʻene kapakau e tafaʻaki ki kō ʻa e Haʻapai. Ko e ongo kapakau ko ia ʻa Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Ratu Telenalangi, pea mo Sitani Tei. ʻA ia ko Sitani eni he tafaʻaki ko eni, fika 14. Ko Ratu he tafaʻaki ki kō, fika 11 ia. Ko ia. Pulu ia ʻa Hateiho. Kae ke tuku mai ki tuʻa. Hangatonu atu he taimi ni pea mo Maama. Taaʻi e pulu ʻo knock on, ʻi he homo e pulu mei heʻene toe feinga ke offload. Knock on ai ʻa Maama. Maama Tonga. Ko ia pulu ia ʻa Haʻapai. Pulu Haʻapai, nau sikalamu ai. ʻA ia ko e pulu ia ʻa ʻAnasa. ʻAnasa Ragili. Ko e kiʻi vakaiʻi heni ongo foueti heni. Ko e ongo foueti fefeka eni. Lī ki loto ʻe ʻAmasa. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Tēvita. ʻAno kiʻi ʻakahi nounou mai pē ki tuʻa e tautoʻa ko eni ʻa Hateiho. ʻUnu atu ki muʻa. Pea mo Leokolo, Lemisio. Tuku hifo ai, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Hateiho. Puke pulu he tēkolo. Tauteaʻi ʻa Hateiho. Puke pulu he tēkolo. Meimei meʻa tatau pē eni naʻe tuʻu ai ʻanenai ka kuo No, no, he already pushed out. Fili ʻa Haʻapai ia ke ʻaka laine. Tukuʻi mai ki tuʻa. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti ko eni fakahihifo. ʻE ʻunu mai ki ai ʻa Haʻapai ʻo laine ʻauti ai. Laine ʻauti ʻa Haʻapai. ʻAmasa. Mita nai ʻe 15 ki he laine tataʻo. ʻAlu atu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻImanuelu. Fakamaʻu atu ki ai e foueti ko ia ʻa Haʻapai he taimi ni. Nau teketeke atu, teketeke atu, ʻalu māmālie, teketeke māmālie atu, ka ʻoku mapaki atu ki loto. Tuku hifo ki lalo, mita 5 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻAnasa, tuku ki mui kia Fetuʻu. Halafihi, mole pulu. Tolongi ʻe Maama ki tuʻa, Leni. ʻAlu atu pē kia Lemisio, fakatokolahi ai. Ko ʻene kapakau mei tuʻa ʻoku kaikaila mei ai, kae kehe. Toe offload hifo. ʻAlu, ko e kapakau ena. Nāsinu. Kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Nāsinu ki mui. Toʻo mai ʻe Tēvita. Tēkoloʻi. Veʻe halfway ena ʻoku ʻi ai. Tuku mai ki mui kia Sione Ika. Tuku mai kia Fetuʻuloa. Haʻu ai kia Halafihi. Fakalaka mai ai ki tuʻa ki heʻene huka ki heni kia ʻAmasa. Taliʻi atu ki lalo. Feinga atu ʻa Spartan ke nau hanga ʻo fakafekiki he ruck. Counter ruck, ʻio. ʻI ai e faingamālie ia ʻa Spartan ai. Ke toʻo pulu mei he tēkolo. ʻAno tepiʻi vaveʻi atu pē ia. ʻAlu, he tafaʻaki ko eni. Hafe, vaha. Vaha, ʻalu, toe monoʻi mai ki mui. ʻAlu atu ai pē. Pea mo Juni. Juni ʻIloa. ʻO tataʻo. Juni ʻIloa. Aʻu ai Spartan ki he laini tataʻo, tataʻo. Fokotuʻu ai ʻa e poini ʻa Spartan ko e 5 ki he 3. 5 ʻa Spartan, 3 ʻa Haʻapai. Maama Tonga, ko ia te ne fai ʻa e ʻaka. Ka kuo fokotuʻu e poini ʻo Haʻateiho ko e 5. Fakalaka Haʻateiho he taimi ni ʻo 5. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Manga atu ʻa Maama, ʻikai ke hū e ʻaka. Fokotuʻu pē kai ʻo Spartan ko e 5 ki he 3 ʻa Haʻapai. 5 ʻa Spartan, 3 ʻa Haʻapai. Foki mai ki he laine halfway. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa Haʻapai. ʻUnu mai ʻa Haʻapai ki he halfway, John Ika. Yeah, make sure on the line or behind it. Tolopu māʻolunga mai John Ika. Haʻu. Nau puna hake ʻikai ke maʻu lelei ha taha, tō pulu toe mafua hake ki ʻolunga. Toki toʻo atu ia ai ʻe Sifa, ka kuo ʻi ai e knock on ia ai. Ko ia te nau ʻunu mai ki he knock on, sikalamu. Sikalamu ia Haʻapai. Sikalamu ko eni he veʻe mita 22 ko eni ʻo Spartan. Ka ko e sikalamu ia ʻa Haʻapai. Lī ki loto ʻe ʻAnasa. Takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Tuku ki tuʻa, John Ika. ʻAkahi ʻe kene kapakau ko ē ki kō. ʻAlu hake, ʻalu hake, toʻo lelei pē kapakau mo e lave atu e tēkolo ʻa Nāsinu ka kuo ʻosi tōmui, toe tuʻu pē ʻa Ratu, toe aʻu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko e fakakaukau ko ia, ko e pulu vave moʻoni ia. ʻAkahi ki he kapakau ka nau feinga ki ai. Toki tuli atu ʻa Nāsinu. Ngalingali pē naʻe kiʻi tōmui pē ʻene tuli atu, kae kehe. Kuo toe aʻu ai ʻa, kuo aʻu Haʻapai ki he laini tataʻo. Toe fakalaka hake Haʻapai he taimi ni ʻo 8, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Toe fakalaka hake Haʻapai ia ʻo 8, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi ia ʻe Tēvita ʻo hū. Talaki ai pē ʻo 10. ʻUnu hake Haʻapai ʻo 10. 10 Haʻapai, 5 Haʻateiho. Foki mai ki he laini halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Haʻateiho. Halfway, drop kick off ʻa Hateiho, Lemisio. Drop māʻolunga Lemisio he tafaʻaki ki loto. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Halapio. Mono ki mui. Kia ʻImanuelu, mono ki ai kia Tēvita. ʻAkahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki line out ko eni ʻo Sifa. Holomui ʻa Sifa ki ai. Paasi ki loto kia Lemisio. Toe ʻakahi fakafoki hake ʻe Lemisio. Haʻu ki he line out ko eni Johnny Ika. Tali atu mei ai. ʻUnu mo pulu ki loto. Backwards. Maʻu pē Hateiho, foki atu mo Fili, Fili Mahe. Fili Mahe, ʻi he mita 22. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku ki tuʻa ʻe Vaha. ʻAlu atu mo Moʻui. Moʻui. Fakamaʻu ai, Vaha. Tuku ki tuʻa. ʻAlu mei ia Taueso. ʻAlu ki tuʻa ki he tautuaʻā ai pē. Fōueti ena ʻoku nau ʻi ai pē mo nautolu. Fika valu ʻa Hateiho. Seilame, tukuafu, tuku ki lalo. Mita 22 ena ʻo Haʻapai. Tuku mai ki tuʻa ʻe Vaha. Toe tuku mai pē ʻe Vaha, haʻu ki heni kia Siuni. ʻOiauē. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea ko e tali māʻolunga, ē? Tautea ia Haʻapai. ʻUnu mai ki ai ʻa Maama. Tuku mai pē ki he line out ki tuʻa. ʻAuti mai he mita ʻe 10 nai. Ki he tuliki tokelau Hihifo eni. Tuliki tokelau Hihifo eni. ʻAuti mai he mita ʻe 10. ʻUnu mai ki ai line out ai ʻa Hateiho. Tausinga. Lī ʻauti maʻa Hateiho. Lī atu pē ʻi muʻa ia Fili. Fili, hangatonu atu mono hake, ʻoiauē. Kiʻi fehālaaki leka. Tonu ʻaupito foʻi fakakaukau. Ko e foʻi paasi hake ko ē ʻa Fili naʻe ʻikai ke aʻu lelei hake kia Tausinga. Ka naʻe aʻu hake. Ko e tuliki fuka moʻoni. ʻIkai ke. Mahino ʻaupito e foʻi lēsoni ka tonu ʻaupito ia. ʻIkai ke. ʻAlu e vaʻinga. Toe ʻunu mai pē ki he meʻa tatau, ka ko e line out ia Haʻapai. Tukuʻi lelei fai pē ia ki lalo ʻe ʻImanuelu. Ko ena. Hū mai ki loto pea mo ko e kau lele pulu fefeka ko ia ʻa Haʻapai. Tukuʻi ki mui kia Tēvita. Lenitua. Pamuʻi mai ki he line out ko eni. Haʻu ʻo ʻauti mai ʻi he mita 22. ʻAuti mai pē ki he veʻe mita 22. Toe ʻunu mai ʻa Hateiho ʻo line out atu. ʻI he vahaʻa ʻe 22 mo e 10 pē ko ena ʻa Haʻapai. Tausinga. Toʻo lelei pē ʻe Fili. Toe mono hifo kia Moʻui. Mono ki loto kia Maama. Hangatonu atu ki he tēkolo, tuku ki lalo. ʻOsi fakafekiki mai ki ai ʻa Haʻapai ia, toʻo mai ʻe Halapio. Foki mai mo ia. Veʻe mita 10 ena ʻa Haʻapai pē. Ko e tautea ia. Ko e tautea ʻa Hateiho. Maama. Tolongi mai tautea ko eni kia Tausinga. Haʻu pē ki heni. Kapakau ko eni kia Sifa. ʻAkahi ʻe Sifa ki loto. Kae toe foki mai pē ki he tautea. Foki mai ki he tautea ki he ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. Ngalingali ʻe fili ʻa Sipateni. Fili ai pē ke ʻaka fakahū. Ko ia te nau ʻaka fakahū. Faingamālie. Ko ʻene maʻu ko e faingamālie poini. ʻAi leva ia. Faingamālie eni kia Maama. Ke ne hanga ʻo toe kiʻi fakaofiofi hake e kai. 10 ʻa Haʻapai, 5 ʻe Sipateni. ʻOsi talitali mātoloa ia mei he fainolo. Talitali mātoloa mei he fainolo. Ko hai ʻe mālohi heni, ko ia ʻe fainolo mo Toloa. Faingamālie kia Maama. Manga atu. ʻAkahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, hangatonu. ʻO hū. Ko ia kuo ʻunu hake kai ʻo e Sipateni ʻo 8 ki he 10 ʻa Haʻapai. 8 ʻa Haʻateiho, 10 ʻa Haʻapai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai, ʻe restart mai ʻa Haʻapai. Jonika. Tolopu māʻolunga mai, haʻu ki loto mita 22, talitali lelei Meʻavaha. Toʻo lelei pulu, toe hanga mai pē ki he laine ʻauti ko eni. ʻAkahi mai ki ai. ʻIkai ke haʻu ki ʻauti kae ʻalu lōloa pē ʻi loto. Puna hake pē ki ai, toe toʻo pē Sifa. Kae tauteaʻi ʻa Haʻateiho ia pehē ko e offside ē. Pehē naʻe ʻi muʻa ʻa Sifa ia. Ko ia, naʻe ʻi muʻa ʻa Sifa ia. ʻA ia ko e offside ia. Toe fili ai pē Haʻapai, ʻaka fakahū. ʻAka ko eni mei he mita 22. Ki tafaʻaki malaʻe ko eni. Ka kuo fili ai pē Haʻapai ke nau ʻaka fakahū ai pē. Ko e poini ko e meʻa mahuʻinga ia. Pe ko e ʻaka fakahū, pe ko e tolopu. Toki kimui mai tataʻo ia, ka ko e poini vave pē. Ko e meʻa mahuʻinga. Tevita Ledua, faingamālie, ʻaka tautea ko eni maʻa Haʻapai. Mangatu ʻakahi, ʻalu atu tau he pou. Kei ʻoni pē, mātuʻa ʻoni pē vainga he taimi ni. Toʻo lelei mai pē ia ai ʻe Timote, Lauti, tuku hifo ai ki lalo. Mita 22 eni ʻo e Spartan ni, tuku ki tuʻa, Siuni. Seila Mena ʻoku ʻi ai, mo e kau fōueti, tuku hifo ai ki lalo. Kei Haʻateiho pē ʻi honau mita 22. Vaha, kei ke ne fakatātā e pulu, ʻa hono pamuʻi mai ki he tafaʻaki ki loto. ʻAlu hifo, tō ia ʻo toki teka mai ki he tafaʻaki ko eni. Toʻo lelei pē ia ʻe ʻAmasa. ʻAlu ki heʻene kapakau ko ia ki kō, Ratu, foki mai Ratu ki loto. Kei Haʻapai pē. ʻOsi ʻi ai e tautea. Tautea ʻe Haʻateiho. Tautea ʻe Haʻateiho. ʻAi ke. Tautea ko eni toe fili ai pē Haʻapai ke ʻaka fakahū ai pē. Ko ia, toe fili ai pē Haʻapai ke ʻaka fakahū. Toe ʻunu atu pē ki ai ʻa Tevita Ledua. Ka ko e ʻaka ko eni mei he tafaʻaki ki kō. ʻAka ko eni mei he tafaʻaki fakahahake. Vahaʻa ʻe 10 mo e 22 pē ko eni Haʻateiho. ʻE faingamālie eni ʻa Haʻapai ke nau toe kiʻi fakalahi e kai. Tuʻu e kai ko e 10 ki he 8. Ka ko e faingamālie. Tevita Ledua, ʻakahi. Haʻu māʻolunga. ʻIkai ke hū ia. Toe tuʻu maʻu pē kai. 10 ki he 8. 10 Haʻapai, 8 Haʻateiho. ʻE tolopu 22 ʻa Haʻateiho. Tolopu 22 Haʻateiho, Lemisio eni ʻoku ʻi ai e pulu. Tolopu lōloa ʻe Lemisio, ʻosi talitali mai Jonika. Mita 10, monoʻi ki loto kia Halafihi. Hangatonu mai ki he tēkolo, fakamaʻu ai ʻe Moʻui. Tuku mai atu ki mui, ʻunu mai mo Meli. Taliʻi ai, knock back pē. Kei maʻu pē Haʻapai. Teka ʻalu ki tuʻa, ʻosi ʻi ai ʻenau fōueti, breakaway ena. Vilikesa. Takai mo e pulu. Monoʻi hifo ki he kapiteni ki he kau lele pulu ena ʻa Haʻapai ena. ʻAlu atu. Tuku ki lalo. Kei Haʻapai pē. Jonika. Tuku mai ki tuʻa. Aʻu. Haʻapai he taimi ni ʻi loto pē he mita 22 ko ia ʻo Haʻateiho, tafaʻaki ko eni. Jonika naʻa tuʻu haafe atu. ʻUnu atu pea mo Vaini, Halafihi. ʻa Masa. Nounou ʻi hake pē ki heʻene senitā kia Kaliova. Sonika, ʻalu kia Tēvita. ʻAlu ai ki heʻene fika fitu, ʻova tuʻa ia. ʻOva, foki ki loto. Ratu ki he laini tataʻo, ʻo toe tataʻo ai ʻa Haʻapai. Ratu Terenalangi. ʻE aʻu ai Haʻapai ki he laini tataʻo. ʻO ʻunu hake kai ʻo 15, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻUnu hake ʻo 15, teʻeki ke lau e ʻaka. Tokolahi ʻaupito e kau poupou ʻa Haʻapai. Tautautefito ki Haʻapai. Tokolahi ʻaupito ʻenau kau poupou ʻi heni. Haʻu fakataha pē mo e timi. Pea mo e kau Haʻapai pē heni. ʻAkahi ʻe Tēvita. ʻO hū. Toe ʻakahi ʻe Tēvita hū. Toe ʻalu hake kai ʻo 17. 17 ki he 8. ʻAki ko e lau, teʻeki ai ke tau hanga tautolu ʻo lapaʻi ʻa e ola. Naʻe pehē pē e ola ko eni he ʻuluaki semifainolo. Naʻe pehē pē he tokolahi ko e lele kai ʻo Hihifo ko ʻene ʻalu ia. Kae kiʻi tulituli māmālie hake pē ʻa Toloa ia, ʻo nau mālohi nautolu. Kae kehe ko e tau e ngaahi timi lelei, tau ʻamanekina ʻe tautolu e ngaahi ola lelei. Tolopu atu ʻe Lemisio. ʻAlu atu, tō lelei pē ia ʻe Halafihi. Kae toe tuku hifo ki lalo naʻe ne knock on ai. Naʻe knock on ai Haʻapai. Pulu ʻa Vaha. Maʻa Haʻateiho. Tuku mai ki tuʻa. Hangatonu mo Maama ki loto. Taliʻi atu ki lalo. Ulu mai pē kia Vaha. Tukuʻi mai kia Seilame. ʻAlu atu. Tō tokotaha atu pē. ʻAi kehe, toki ʻaofi atu ʻe Fine. Tuku mai ki tuʻa. June, haʻu kia Lemisio. Lemisio, ʻa eni ki feinga ke saiti ki loto kae taliʻi ʻo homo e pulu mo hono nima. ʻO knock on. Homo e pulu ʻo knock on. Kiʻi taʻofi e taimi. Ko e toko ua he timi ko ē ʻa Haʻateiho ʻoku na fai ki ai e tokanga he taimi ni. ʻI loto ʻoku ʻi ai ʻa Seilame, ʻo tuʻa he tuliki ko eni. ʻE mo e tokotaha ai. ʻAi kehe. Kiʻi taʻofi e taimi ai. ʻOku ou fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō ki he CEO ʻo e MIA, mo e vaʻa sipoti ʻa e Puleʻanga. Fakamālō ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ʻa e Capital, kia ʻIlaivaha Tōvehi, ʻo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance. Fakamālō pē ki heʻetau kōmiti tunameni ʻi Pō-Lavengamālie. Pulu ʻa Haʻapai, pulu ʻa ʻAnasa. ʻI ki loto takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo e fika valu, ʻImanuelu. ʻOsi ʻa e tautea he taimi ni ʻa Haʻapai. Haʻu vilo, vilo, vilo mai. Tauteaʻi ai ʻa Haʻateiho ʻo e movete ʻa e sikalamu. Tukuʻi mai pē ia ʻe Lenitua. ʻO haʻu ʻo ʻauti mai ki he mita 10 ko ia ʻo Haʻateiho. Laine ʻauti eni grandstand. ʻUnu mai kia Haʻapai ke nau laine ʻauti ai. Move inside. ʻI loto ʻe ʻAmasa, ʻalu. ʻAlu ki tuʻa, ʻosi ʻi ai pē kau fōueti ai. Sonika, lī atu kae ʻikai ha taha te ne meimei maʻu lelei, toʻo ʻe Tēvita. Lenitua. Saiti, saiti, kamata hao, mono hake ki ʻolunga. Ko e ʻalu ai pē, hangatonu mai ki loto. Tēkolo ia ʻa Lātū. Nokipeki pē, toʻo ia ʻe Haʻateiho. Loto kolo tonu ʻenau ki ai he taimi ni vaʻinga. Maʻu ia Haʻateiho e pulu. Tuku ki tuʻa ki kō kia Leni. Fakalaka ʻe Leni ka kuo faʻo ʻa paasi ai. ʻA e kapakau ko ena Haʻapai ʻo tokoto atu ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Ko e aʻu ai ʻa Haʻapai ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Ko e ʻunu hake kai ʻo Haʻapai he taimi ni ʻo 22. ʻUnu hake ʻo 22, teʻeki ke lau e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka meia Tēvita Lenitua. Manga mai Tēvita ʻakahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ua laka pē kai ʻo 22 ki he 8. 22 ki he 8. ʻO tau hifohifo atu ai pē hē ki he mālōlō. Tau hifohifo lelei atu ai pē ki he mālōlō. Ka kuo kiʻi kamata lele kai ia ʻo Haʻapai. Tolopu kick off atu ʻe Lemisio, nau puna ki ai. Ko e maʻu mai pē ia ʻe Haʻapai. Pick up mai e pulu ka ko e knock on. Ia e knock on ai. Ko e te nau ʻunu atu ki he knock on, ko e sikalamu ʻa Haʻateiho. Nau ʻunu atu ki he sikalamu, ko e knock on. ʻE kiʻi tokanga mētiki, ʻoku ngali faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga. Hoko atu e vaʻinga ko e pulu ia ʻa Vaha. Haʻateiho. Tolongi lōloa mai Vaha ki tuʻa kia Juni. Fakalaka mai Juni kia Leni. Leni kia Lemisio. Lemisio kia Sifa ki he kapakau ko eni. Vave ʻaupito, tuliʻi mai ʻe Sitani. Tēkoloʻi mai ki tuʻa kae teka pulu ki loto. Foki ki he knock on. ʻUluaki knock on ia Haʻateiho. ʻUluaki nokoni ʻa Hateiho, ʻa e sikalamu ʻa Haʻapai. Pulu ia ʻa ʻAnasa. Lī ki loto ʻAnasa, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Tauteaʻi ai ʻa Haʻapai, ʻengikolo ʻa e matatolu. Teke ki loto. Ko e hū. Fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. Maaka atu ai pē ia ʻe Maama. Tukuʻi atu ki he mita 5. Tukuʻi atu ki he mita 5. Lī ki loto ʻe Tausinga, tuku hifo ki lalo. Hangē ʻoku ʻi ʻolunga e pulu ia, vave ʻaupito e fā mai e kau taʻaki pulu ko ē ʻa Haʻapai ia. Kae kehe, mavilo atu pē, vilo atu pē, tokoto atu. Laini tataʻo ena ʻoku hokai atu ai ʻa Hateiho he taimi ni. ʻAlu ki loto, mapaki atu pē ki loto, ʻalu atu. ʻI ai e tautea ʻa Hateiho, ʻunu atu ki he laini tataʻo. ʻIkai ke aʻu. Kae foki mai ki he tautea. Ko e offside. Foki mai ki he tautea ko e offside. I know you the captain. Limit. I don't know. My decision. Back here. ʻIo, hoko atu e vaʻinga e tautea. Vaha. ʻO. Foki mai, foki mai. Vaha, ʻalu atu ki ai ʻa ʻApolosi. Peheʻi hake ki ʻolunga. ʻA e tau e tēkolo, ʻunu mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Punou atu ki ai pea mo Tausinga, tuku hifo ki lalo. Mita ʻe 1 pē ena ki he laini tataʻo ena. ʻOfi mai tuliki ai pē ko eni. Tuku hifo ki lalo ka kuo hiki e nima e fakamaau tokoni. Ngalingali ko e tautea ai pē ʻa Hateiho. Maama, ʻalu ki tuʻa kia Leni. Leni. ʻAlu ki tuʻa kia Lemisio. Toe takai atu pē ki ai ʻa Leni. Feinga ke takai tuʻa ki hono kapakau ki kō. Kia Nasinu. ʻIkai. ʻE faingamālie ai, foki ki he tautea. Foki mai ki he tafaʻaki ko eni ki he tautea. Go back. Go back. ʻI tokanga mai ki he fakamaau tokoni. ʻIkai ke u kiʻi taʻofi e taimi ai. Ko e lipooti mei he fakamaau tokoni. ʻA ia ʻoku ui mai e kapiteni ko ena ʻa Haʻapai. To the head. ʻA Fetuʻuloa. But mitigation has already been going down. Yes. Ngali ʻange ʻene kaati. Kaati ʻe ngenga ʻa Meli Sifa, matatolu ko eni ʻa Haʻapai. Yeah. Pea tauteaʻi ai pē ʻa Haʻapai ai. Mita 5 pē, mita 5 pē ena. Tukuʻi mai ki mui kia Tausinga. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, holoki atu pē ki he laini tataʻo. Hae lau. Nau tuʻu mai ki ʻolunga. ʻUnu atu ki loto. ʻI ai pē meʻa naʻe toe lipooti pē mei he fakamaau tokoni. ʻIa. Ko ia. Foaki tataʻo ia. Foaki tataʻo ʻa Haʻateiho. Tataʻo Haʻateiho. Ko ia, ʻunu hake kai ʻo Haʻateiho ʻo 13, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. ʻUnu hake Haʻateiho 13, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. Faingamālie kia Maama Tonga. Manga atu Maama ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e laka pē kai ʻo 13, ka ko e mālōlō ia. 13 ki he 22. 22 ʻa Haʻapai, 13 ʻa Haʻateiho. Mālōlō ia e tau lahi. Semifainolo ua ki he ipu ʻa Lavengamālie. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Mālō e tokoni. Fakamālō ai pē kia ʻIlaivaha Tove, pea mo e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance. Mālō e tokoni. Fakamālō ai pē ki heʻetau kōmiti ʻa e ipu e tunameni ipu ʻa Lavengamālie. Mālō e tokoni mo e poupou. Tau toki foki mai ki he konga ua ʻanai. Mālō ki he fānau pea mei ʻAositelēlia, nau lava mai, tau kau fakataha. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mālō e poupou, mālō ʻaupito, fakamālō ki he kau faifekau, mālō e poupou, mālō e tokoni. Ko e ngaahi tikite eni ʻoku tau lulu hoko, ko e lanu pingi 373, ʻa ia ko e foʻi fika ʻe tolu fakamuimui taha. 373, 363, lanu pingi, lanu pulū, 310, 272, lanu pulū. Kole atu pē fakamolemole. Lava mai ʻo ʻave atu hoʻo falani. 272 lanu pulū, 310 lanu pulū, 373 pingi, 363. Ko e ngaahi sēniti ko mou. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mālō e poupou. Ko e ngaahi sēniti ʻoku mou foaki mai, ʻe ʻave ki he uooti ʻa Kauleka, tokoni ki ai falemahaki. Ko e kole pē kia Sione Vakapuna, Sione Vakapuna kapau ʻoku ke ʻi hena, ʻi he tafaʻaki ko ia, pea ke lava mai ʻo maʻu atu ʻa e tokoni ko ia, ʻa e Bondman Print mei Nuʻusila, nau tā e ngaahi falani ko eni ʻetau tunameni, ko e sēniti ko eni ʻe ʻaonga atu ia ki he uooti ko ia ʻa Kauleka ʻi falemahaki, ko e feʻunga mo e paʻanga ʻe 1700. Mālō hoʻo fakatau ngaahi tikite mo e ngaahi sēniti. Tokoni ia ki he uooti ʻa Kauleka ʻi falemahaki. Mālō TJ, Tuʻuma Ngaifasi, tau talitali ki he konga fakaʻosi kei taki ai pē ʻa e Haʻapai Seaside ko e 22 ki he 13. Mālō DJ. Kole DJ kiʻi siosio mai pē, ʻoku ʻalu ʻetau taimi, ē. Kole pē kia Sione Vakapuna, fakafofonga mei Falemahaki Vaiola. Kole muʻa ke ke lava mai ki muʻa, ke foaki atu ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻa e ʻofa ko e konga pē ʻa e sponsor ʻa e ipu ʻa Lavengamālie, mei he Bondman Print, pea mei Nuʻusila. Paʻanga ʻe 1700 ʻaonga atu ki he uooti ʻa e Kauleka ʻi Falemahaki, sponsor ia e tunameni ʻa Lavengamālie, pea mei he Bondman Print mei Nuʻusila. Ki he manager kia Pilipe, mālō ʻaupito e poupou, mālō e tokoni. DJ, hoko atu. Haʻapai Sisai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko hai ʻe ikuna he tau lahi he ʻaho ni, te na veipā pea mo e fānau pea mei Vaotā Koula Old Boys ki he ipu ʻa Lavengamālie 2526. Kole pē ki he ongo kapiteni, ka hili muʻa e tau lahi, mo lava mai pē ki muʻa, ke fai ʻetau lotu fakaʻosi, pea tau toki mātuku. Fakatokangaʻi ange ko e ʻaho mahuʻinga eni, tautautefito ki he efiafi ko eni, ko e ngaahi malanga fakaʻosi taʻu, tau tui pē lava lelei ʻetau vaʻinga, pea tau toki lava atu ki he ngaahi maʻunga kelesi. Fānau mei Spartan. ʻIkai ke sola ʻatā ki he fānau ʻa Spartan ʻa Haʻateiho, ko e hau lolotonga ia ʻo e ipu ʻa Tongatapu. Mālō, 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 tau ʻunuʻunu atu ai pē tautolu heni ʻi he konga hono ua. Ka ko e miniti ʻe 40 fakaʻosi ia ʻi he ongo timi ko eni, Haʻateiho Spartan, Haʻapai Seaside. Miniti ʻe 40 ko eni te ne hanga ʻo fakamahino ai ko hai ʻe hū ki he fainolo. Kei taki pē he taimi ni ʻa Haʻapai ko e 22 ki he 13 ʻa Haʻateiho. Mei he laine hāfoi ʻe drop kick off mei ai ʻa Haʻapai. Sonika, ʻalu atu hangatonu pē kia Vaha. Monoʻi hake Vaha kia Seilame. Seilame, haʻu mai he tēkolo ʻe ua. Toki tuku hifo ai ki lalo. Feinga atu ke toʻo e pulu, ka ʻikai, faingamālie Vaha. Hono pamuʻi mai ki he tafaʻaki ko ia ki loto. Haʻu ki he mita 22 ko ia Haʻapai. Talitali lelei atu mei ai Tēvita Lentua. Toe ʻakahi māʻolunga mai ʻe Tēvita. ʻUnu mai ki ai Lemisio. Hapoʻi fakataha pē Lemisio mo e aʻu ki ai e tēkolo ko ia ʻa Tēvita. Tukuʻi mai ki mui ki heʻene mata tolu kia Lauti. Tuku ki muʻa. Juni, haʻu ki he tafaʻaki ko eni kia Lemisio. ʻAi kiʻi ʻaka fakatō Lemisio. ʻI ai e tautea ʻa Haʻateiho, ko e fakatanga, ē? ʻAi ko e tauteaʻi ʻa tauteaʻi ai ʻa Haʻapai. ʻAi ko e fakatanga. ʻAlu fakataha pē mo e tali tōmui. Ka ko Lemisio, ʻoku kei fai ki ai e tokanga he taimi ni ʻa e mētiki. Ka kuo ʻosi fokotuʻu e pulu ia ʻa Maama ki he ʻaka fakahū. ʻOsi fokotuʻu e pulu ia ʻa Maama ki he ʻaka fakahū. Vahaʻa ʻo e 10 mo e 22. Time off. Kiʻi taʻofi ʻa e taimi. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors. ʻE fakamālō ai ki he CEO ʻo e MIA, mo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. Mālō e tokoni. Fakamālō ai pē ki he CEO mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance. Kia ʻIlaivaha Tovehe, mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē ki heʻetau kōmiti tunameni. ʻI he talēkita e tunameni, ko Tuʻivaitauele eni, pehē foki kia Toketā Tauʻaho, ʻAhokovi. ʻOku ʻi ai e kōmiti ai. Pea mo George Maiakafa. Mālō e tokoni. Tau kau fakataha ʻi he faingamālie ko ia. Ngali faingamālie pē ʻa Lemisio. No, no, no. Just obstruction. Hoko atu e vaʻinga. Hoko atu e tautea. Fili ʻaka fakahū ai ʻa Haʻateiho ia. Hangatonu e ʻaka ko eni. Ka ko e vahaʻa ʻe 12 ko ia ʻo Haʻapai. ʻE maʻu e hangatonu ki he loto kolo. Maama Tonga. Langa atu ʻakahi. ʻAlu atu hangatonu ʻo hū. Ko ia kuo toe ʻunu hake kai ʻo Haʻateiho ʻo 16. ʻUnu hake Haʻateiho 16 ki he 22. Tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Vāvāofi e kai ia ko eni. Faingamālie lelei fakatouʻosi pē ki he ongo timi. Yeah. One at a time, mate. Johnny Ika. Tolopu māʻolunga atu ki loto. Talitali lelei mai pē ʻa Tiuni mei heʻene 22. Hanga mai pē ki he laine ʻauti ko eni ʻo tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAuti lelei mai ki tuʻa. ʻAuti ko eni e vahaʻa ʻe 10 mo e 22 pē ko eni ʻo Haʻateiho pē. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni Grandstand. Ka ko e pulu ia ʻa Haʻapai. ʻAmasa. Wait. Inside, come inside. ʻAlu atu pē ʻi loto ia Vilikesa. Tuku ki lalo kia ʻAmasa, tuku ki tuʻa. John Ika, tolongi fakalaka lōloa ki tuʻa ʻoku ʻosi ʻi ai ʻa Tēvita Lentua ia ai. Toe pē ʻene kapakau ki tuʻa ʻa Stan Tei, ka ʻoku hū pē ki loto. Fakamaʻu ai, ʻunu atu ʻa John Ika, hafe mai. Tuku mai ki loto kia Halafihi. Popi mai pulu ki ʻolunga. Nokoni toe maʻu atu pē ia ʻe Lauti Haʻateiho eni. Tuku hifo ai ki lalo, tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu he taimi ni pea mo ʻApolosi. Feinga ke toʻo e vaha, ka kuo nokoni, ʻa ia ʻe foki leva ki he ʻuluaki nokoni. ʻA ia ko e ʻuluaki nokoni ʻa Haʻapai. Kae fetongi, ʻa ia ko e kaati engeenga ʻa Meli, ko ʻene foki ki loto. ʻA ia foki fakataha pē ʻa Meli ki loto mo e fetongi ʻe taha ʻa Haʻapai. Ko e 19 ena ʻoku ʻalu atu. Ko Tamanu Rongila. Fetongi ia pea mo Halafihi. Vaini Halafihi. Hoko atu e vaʻinga he sikalamu. Sikalamu ʻa Haʻateiho. ʻAsi mai pulu ki ʻolunga ʻi Haʻateiho, toʻo mai Lemisio. Paasi mai kia Tiuni, ʻoi, ʻoi, ko e foʻi tali māʻolunga. Lōuaʻi. ʻO. ʻA ia nokoni ia. So, is anything? Is anything? Scrum. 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 ʻIkai ke hangē naʻe kiʻi mataʻi māʻolunga mai foʻi tali ia. ʻIkai ke fakatokangaʻi mei he fakamaau tokoni ko eni. So we just move. This is the last talk to you. Okay. Your player to be interview our decision. Sorry, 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 man. ʻIo, foki ki he tautea, ē. ʻA ia ko e tali māʻolunga. Maakaʻi mai pē ia ʻe Maama ʻi heʻene mita ʻe 10. Tukuʻi mai ki heni, haʻu, ʻauti lelei mai ki tuʻa, ʻi he mita 22. ʻAka lelei ʻaupito ʻa Maama. Haʻu, ʻauti mai ki he mita 22 ko eni ʻo Haʻapai, tafaʻaki laini ʻauti ko eni ʻe Grandstand pē. ʻUnu mai ki ai ʻa Haʻateiho ke nau laini ʻauti ai. ʻUnu mai Haʻateiho ke nau laini ʻauti he mita ʻe 22 ʻo Haʻapai. Tafaʻaki laini ʻauti ko eni ʻe Grandstand. Tausinga. Tolongi pē ʻi loto ia fili, ko ʻena foʻi lēsoni ena ʻai he. Ko ʻena maʻu lelei. Tuku atu ki lalo. Tuku mai ki tuʻa ʻe Vaha. Nounouʻi mai pē ia ki tuʻa. Ki heʻene hua ko ena ko ʻApolosi Fine. Tuku hifo ki lalo. Toho atu ai ʻe Tīmote Lauti. Haʻateiho pē ena ʻoku ʻohokai he taimi ni. Tuku atu toe pē ena ha kiʻi laumita ʻe ua. Pea ʻoku ke laini tataʻo ʻosi ʻa e tautea Haʻateiho. Laini tataʻo ena. ʻOku ʻi ai mo e tautea ʻa Haʻateiho ko e offside ʻa Haʻapai. Pick up atu pē. ʻAlu atu. Pea mo Tausinga tuku ki lalo. Kei Haʻateiho pē ena ʻoku ʻohokai ko ena. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni, Seilame. Takai mai ki tuʻa tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Seilame Tukuafu. Kiʻi hanganoa Haʻapai loto hē. Kae ʻatā tokotaha atu ʻa Seilame mei tuʻa he tafaʻaki ko eni. Nau toki ʻohofi mai, ka kuo tōmui. Kiʻi fute atu pē ʻa Seilame, ʻo aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko ia ʻoku toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo e Spartan ʻo 21. ʻUnu hake 21. Ka hū e ʻaka ko eni ʻe fakalaka. 21-22. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. 21-22. Toe ʻa e ʻaka fakahū meia Maama Tonga. Kiʻi manga atu he taimi ni ʻa Maama, ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻO hū! Ko e ʻunu hake kai ia ʻo Haʻateiho fakalaka. Fakalaka ʻe 23. Fakalaka ʻe 23 ki he 22. 23 Haʻateiho, 22 Haʻapai. Fakalaka hake Haʻateiho he taimi ni ki ʻolunga. Ko e fakalaka taha, ko e fakalaka. Tolopu mai, kuna atu ki ai, toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻApolosi. Tuku hifo ai pē ki lalo, fakamaʻu ai ʻa Haʻateiho. Toʻo hake Vaha, kiʻi pamuʻi mai ki mui, tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai ki ai ʻa Tēvita. Lenitua. Lenitua, hangatonu mai ki he tēkolo, taliʻi atu ki lalo. ʻIo, ʻosi ʻi ai e faingamālie ia ʻo Haʻateiho ke toʻo e pulu ka kuo tāmateʻi mai Haʻapai e ruck. No, no. F10. F10. ʻAi lau ʻa Haʻateiho, fili pē Haʻateiho ke ʻaka fakahū. Ko e poini ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko e faingamālie eni ki Haʻateiho, kuo nau fakalaka, ka ko e faingamālie eni ke nau toe kiʻi fakalahi atu e kai. Seconds to go. Maama Tonga ke ʻaka tautea ko eni. 10 seconds left, 10 seconds. Manga atu, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻO hala mai pē ki he mataʻu. Sub, sub, number 6. ʻI ai e fetongi, e timi ko eni ʻa Haʻapai. Fakatokangaʻi ko e 18 ena ʻoku lele ki loto ko Nili. Nili Lātū. ʻUlu atu pē ena fetongi hangatonu pē mo Moana Halapio ʻi he fōueti. Breakaway. Drop kick off mai ʻa Lenutua. Haʻu lōloa pē ki he mita 10 ʻosi talitali lelei atu mei ai ʻa Lemisio. Toe ʻano pamuʻi māʻolunga ʻa Lemisio kae tuliʻi atu heʻene ongo kapakau ko eni. Nāsinu. Puna hake kia Joni Ika ʻo knock on. Foki mai ki he knock on. Foki mai ki he knock on. Pulu ia ʻa Haʻateiho. Sikalamu ko eni he vahaʻa ʻe 22 mo e 10 ko eni ʻa Haʻapai. Hanga mita ʻe 10 ki loto. Sikalamu ʻa Haʻateiho. Lī ki loto e vaha, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Vaha ki tuʻa. Juni. Hū mai mei loto pea mo Lemisio. Juni. Tuku hake pē ki heʻene kau fōueti. Lofa. ʻUnu atu. Fafanga pē ʻene fōueti. Tolongi fakalaka ki tuʻa ki heʻene kapakau ko ē Kiko. Kiʻi toe kiʻi foki mai ki loto. Pea mo Sifa. Tuku ai ki lalo. ʻAsi mai pulu ki tuʻa. Maama. Tolongi mai he taimi ni kia Lemisio. Haʻu mei ai kia Leni. Leni. Leleʻi langaʻi mai Leni tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai pē kia Nāsinu. Toe mono ki loto kia Leni. ʻOsi tō ʻa Leni ʻoku teʻeki ke aʻu ki he tēkolo. Mono mai kia Maama. ʻOsi puke mai he kau fōueti hena. Tuku hifo ai ki lalo. ʻOva tuʻa. Fai mo laku ke vave. Kiʻi afe atu ki loto pea mo Lofa. Tauteaʻi ai ʻa Haʻateiho ia. Ko ʻenau tāmateʻi ʻenautolu e ruck. Please. It's during penalty. Don't bring the ball to the. Sorry, sorry. Kae kehe, ko e tautea ko eni. Tuku mai pē ia ʻe Lenutua ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. Yeah. Naʻe ʻuluaki tautea. ʻI he, pea toe toʻo ko e pulu. Toe tautea foʻou ai ko eni. Kae kehe. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku fetongi huka ʻa Haʻapai. ʻOku hū ki loto ʻa ʻIkamanu. Pulusi ʻIkamanu, fetongi hangatonu pē mo ʻAmasa ʻi he huka. Lī atu. Toʻo lelei foki pē ia ʻe Haʻapai ka ʻoku ʻikai ke hangatonu e lī. ʻIkai ke hangatonu e lī. Tepiʻi mai pē ia ʻe Fili. Hangatonu mai. Halfway ena. Kei fute mai pē ʻa Fili. Tuku hifo ai ki lalo. Toʻo ʻe Haʻateiho ki tuʻa. Hangehangē ʻoku kiʻi offside ia Haʻapai, ʻikai, ʻalu pē. Lemisio, tolongi fakalaka ki tuʻa kia Sifa. Ki heʻene kapakau ko ē Kiko. ʻOsi aʻu ki ai e tau hoa ia Haʻapai. Seti foʻou mai ʻa Haʻateiho heni. Tukuʻi mai ki tuʻa, ʻe Lemisio. Foki atu ki loto pea mo Lofa. Toe tuku mai pē ki tuʻa. Maama. Kiʻi fakatōʻi mai Maama ki heʻene kapakau ko eni. Pasi ki loto. ʻAlu atu mo Fili. Toe hekea hono vaʻe. Ka ʻoatu pē kia Haʻateiho. Tuku mai ki muʻa, ʻoi auē. Tausinga. Homo pulu. Meimei toe aʻu ʻa Haʻateiho. Foʻi faingamālie ia ʻo Haʻateiho. Ko ia toe mole faingamālie ʻo Haʻateiho, ka ko e foʻi mālie ko ē. Lakulaku ʻa Haʻateiho. Ko e mo e fetongi ʻe taha Haʻapai. Ko e fika 21 ena ʻoku tōtō ki loto. Sosaia Savelio. Ngalingali ko e ʻalu atu pē ʻo fetongi he kapakau ko ia Stan Tei. Ko ia, ta fetongi hangatonu pē mo Stani ʻi he kapakau. Hū atu ai ʻa Sosaia Savelio ki he kapakau. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko e taimi ni. Pulu ia ʻa ʻAmasa. Tō ia Nili, tuku ki tuʻa, Johnny Ika, tolongi fakalaka ki tuʻa Kalenitua. ʻOsi vave ʻaupito e kava atu ki ai, toe fakafoki mai ki loto. Feinga atu ʻa Haʻateiho ke nau toʻo pulu kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Tepiʻi vave pē ia ʻe Vilikesi. ʻOhofi mai, lau mai ki halfway. Tuku mai ki ai. Feinga Haʻapai ke nau hanga lelaki e vaʻinga he taimi ni ke vave. Homo pulu knock on. Homo knock on. Knock on ia Haʻapai. Knock on. Mita 10 ena ʻo Haʻateiho. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Mita 10 Haʻateiho. Ko e sikalamu ʻa Haʻateiho. Water break, ē? ʻIo, fakaʻilongaʻi ʻa e tau ʻunu ki he kuata fakaʻosi. Ko e ʻai ha kiʻi fakamokomoko. Hū e kiʻi fakamokomoko. Kae kei fakamālō ai pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga, mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē ki he CEO mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance. ʻIa ʻIlaivaha Tovehi, mālō e poupou mo e tokoni. ʻI he fetongi, ko Fatonga ʻoku toe fetongi pē ʻa Meli ki loto. Naʻa fetongi pē mo ʻItalia. ʻI he matatolu. Ka kuo ʻosi loto foki mo Bruce, ʻa ia ʻoku fetongi ʻe taha, ʻoku toe leva e matatolu ʻe taha ai, ē? ʻIkai. Pulu ʻa Haʻateiho. Pulu Haʻateiho, nau mita 10 ena. Sikalamu ko eni. Mei ki loto e vaha. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Lemisio. Hano pamuʻi māʻolunga Lemisio ki ʻolunga. Tuli atu ki ai. Holomui pē ʻa Lenitua, hapoʻi mai mei heʻene mita 22. Toe ʻakahi fakafoki mai. ʻUnu mai kia Lemisio. Hapoʻi pē mo ʻene ʻauti ai pē hono vaʻe ki tuʻa. ʻAuti ai pē hono vaʻe ki tuʻa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe ʻunu mai ʻa Haʻapai ia ʻo laini ʻauti ai. Pulu ia Bruce Ikamanu. ʻAlu atu pē ʻi muʻa kia Fetuʻuloa. Paasi mai ki tuʻa kia Ikamanu. Kei ʻoni pē. Tuku mai ki mui. Ratu. Hao atu Ratu ki loto. Kei ʻalu pē. Toe saiti. Saiti. ʻAlu pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Haʻapai. Nau kapakau. Ko Ratu Telenalangi. Ko e fakalaka hake taimi ni Haʻapai, ʻa ia Haʻapai ia ʻo 27. Fakalaka hake Haʻapai 27. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Hanga atu leva eni tuʻa ʻAkahi ʻo ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻata. ʻOku ʻalu hake pē kai ʻo 27. 27, 23. Kei tuʻu faingamālie pē kai ia. Kei tuʻu faingamālie neongo kuo ʻunu hake taimi ni Haʻapai. ʻUnu hake Haʻapai he taimi ni ʻo taki. Ko e 27 ki he 23. Ka ʻoku kei tuʻu faingamālie pē ʻa ʻene tuʻu ʻana ia. Foki mai ki he laine haafe ʻe restart mei ai ʻa Hateiho. Sub here. Bring it on. Let him. ʻI ai e fetongi e timi ko ia ʻa Hateiho. Ka tonga ko e 23 ena. Ko Nanga. Ngalingali ko e fetongi hangatonu pē. Pea mo Juni, ē? Fetongi hangatonu pē mo Juni ʻi he fesi. Hū ki loto ko Nanga ʻIloa. Nanga pē ka Juni. Ē. Tolopu māʻolunga mai ʻe Lemisio. Mili Lātū eni. Hangatonu mai ki he tēkolo. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Mita ʻe 22. Tuku ki tuʻa ʻe ʻAmasa. ʻAlu. Kiʻi tukuange e pulu. ʻOiauē, meimei kolosi ʻa Leni. Ē, kei maʻu pē ka ko e knock on, ē. Ka naʻe maʻu ʻe Leni, ko e tataʻo. Kae kehe. Kae foki ki he knock on. Foki ki he knock on. ʻOsi ʻi ai pē ngaahi faingamālie lahi ʻaupito Haʻateiho. Kae kehe, ka ʻoku hoko atu e vaʻinga ko e sikalamu, sikalamu ʻa Haʻateiho, ʻi he mita ʻe 5 ko ia ʻo Haʻapai. Tafaʻaki ki kō. Tafaʻaki ki kō e malaʻe, mita ʻe 5, sikalamu ai ʻa Haʻateiho. Atu ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tau hifo lelei atu ai pehē ki he tātāiku e taimi. ʻE fetongi ʻa Haʻapai ʻe taha. ʻO fakatokangaʻi ki loto ko e fika 23 ena ʻa Haʻapai. Fika 23 ena Haʻapai, ʻAminiasi. ʻAminiasi Koloi. Ko ena ʻoku hū ʻo fetongi ʻa John Ika. Ka ʻoku ʻalu atu pē foki ʻa ʻAminiasi ki hono tuʻunga ko e kapakau leʻo kolo. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe toe ʻunu mai pē ʻa Tēvita ki muʻa. Lenitua. Ki he fesi, ē? Kae kehe. Tuku mai e vaha. Nanga. Kiʻi tamiloi pē Nanga. Hū! ʻAlu ai pē Nanga. Tataʻo. ʻAlu ki he laine tataʻo, tataʻo. Nanga ʻIloa. Tataʻo Haʻateiho. Ko e fakalaka hake. Ko e fakalaka hake taimi ni Haʻateiho ia ʻo 28. Fakalaka hake Haʻateiho 28, 27 Haʻapai. 28 Haʻateiho, 27 Haʻapai. ʻAka loto kolo eni. ʻOku ou tui pē ko e ʻaka faingofua pē eni kia Maama. ʻAka faingofua pē eni kia Maama he ko e meimei ʻaka loto kolo pē. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku tōtō mo e fika 20 Haʻapai ki loto. ʻA ia ko Mafileʻo Fīnau. Ngalingali ko e fetongi ʻe taha. ʻUnu atu pē ʻa Maama ʻakahi ʻo hū. ʻAlu hake kai ʻo 30. ʻAlu hake kai ʻo Sipateni ʻo 30. Ki he 27 ʻa Haʻapai. 30 ki he 27. Foki mai ki he laine hāfoi. Ngalingali pē ko e fetongi ia mo Fetuʻuloa. ʻA Mafileʻo. ʻIo, ʻalu atu ʻa Mafileʻo, kae hū mai ʻa Fetuʻuloa ki tuʻa. Foki mai ki he laine hāfoi, drop kick off mei ai ʻa Haʻapai. Lenitua, tolopu māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. Puna hake ki ai, tepiʻi hifo. Tepiʻi hifo ki he tafaʻaki ko Haʻapai, ʻAmasa, tuku ki tuʻa, Lenitua. Takai atu ki ai pea mo Ratu mei he tafaʻaki ko eni. Tuku ai ki lalo. Toki homo mai pulu ki mui. Nau tūʻulu ki ai, ʻosi ʻi ai e faingamālie ia ʻo Haʻapai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kiʻi tali māʻolunga ia ai. ʻI ai kiʻi tali māʻolunga ia Haʻateiho. Tautea ia Haʻateiho. Tautea ko eni he veʻe halfway. ʻOku fili ai pē Haʻapai ke nau ʻaka. Mahino ko e tuʻu ʻa e kai ko eni ʻoku faingamālie pē. Ko e hā e kai vave taha. Kai ia ʻoku ʻaonga. ʻIkai ke fuʻu ala Haʻateiho ki heʻenau sea ʻimpeki. Mahalo naʻa ʻoku sai pē lelelele kau tama ʻi loto, ē. ʻIkai ke fili Haʻapai ke ʻaka fakahū. Ka ʻaka eni ʻo hū, te na māhanga. Ko e ka ʻaka eni ʻo hū, te na māhanga. Ledua, ʻakahi māʻolunga. ʻAlu atu. ʻO hū. ʻO hū. ʻIo, ʻalu hake ai pē ʻo na māhanga. Ko e tauʻaki 3-0. 3-0, 3-0. Loka e kai he 3-0 he taimi ni. Foki mai ki he laine halfway. Drop kick off mei ai ʻa Haʻateiho. Nanga mei he halfway. Tolopu lōloa ʻe Nanga ki loto. Ki he veʻe laine tataʻo pē ena. Hapo mai mei ai ʻe ʻAmasa. Monoʻi kia Tēvita Ledua. ʻA hono pamuʻi mai ki he laine ʻauti ko eni. Hao ʻauti mai ki tuʻa. Ki he mita 10 pē. ʻAuti mai pē ki he mita 10 pē ko eni ʻo Haʻapai pē. Laine ʻauti ko eni grandstand. Ka ko e pulu ia ʻa Tausinga. ʻAli laine ʻauti nounou pē ʻa Haʻateiho. Tausinga. Nau ʻunu atu, nau kiʻi feʻokolosi ʻaki lope. Monoʻi mai pē kia Fine. ʻApolosi. Tuku ai ka ʻoku kiʻi knock on. Maʻu ia Haʻapai. Foki ʻa Haʻapai, ʻAmasa. Kiʻi tamiloi pē ʻa Vilikesi kae heke hono vaʻe, tuku ki lalo. Foki mai ki he ʻuluaki knock on. Foki mai ki he ʻuluaki knock on. Sikalamu ʻa Haʻapai. Oh, sorry, sorry. Yeah. Sikalamu ia ʻa Haʻapai, veʻe laine ʻauti pē. Laine ʻauti ko eni grandstand, ka ko e mita 10 pē ʻo Haʻapai. Pulu ʻa ʻAnasa. ʻAnasa ʻi he pulu ki loto, toʻo ʻe Nili. Tolongi kia Tēvita, Ledua. Toe kalo mai Ledua ki loto. Tuku hifo ai pē he mita ʻe 10 pē ʻi loto atu ia. ʻAnasa, tuku ki tuʻa kia ʻAminiasi. ʻAlu mei ai ki heʻene senitā ki tuʻa kia Kaliova. Kulova, ʻalu ki ai. Leleʻi hake kae taliʻi atu ki lalo. Mita 10 eni ʻa Haʻapai eni. ʻA Sipateni. ʻAlu atu taimi ni mo Mafileʻo. Mafileʻo. Nounouʻi hake ki ʻolunga. ʻOku ʻi ai e tautea ai ʻa Haʻapai. ʻOku ʻi ai e tautea ʻa Haʻapai. Ko e lango, ē. ʻAi, tatau pē lango ia mo e tali ʻaki e uma, ʻikai ke ngāueʻaki e nima. Ka ko e faingamālie eni ki Haʻapai, ke nau kiʻi fakalaka ai leva, kapau ko e ʻaka fakahū. Ko e faingamālie eni ki Haʻapai. Kamata ke ʻunu atu e sea ʻimipeki ko ia ʻa Haʻateiho ki loto. ʻIkai ke, ka ko e ʻaka fakahū ia ʻa Haʻapai. Ko ia eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. Mita 22. Tēvita Ledua. ʻAkahi, ʻalu atu. ʻO hū. Ko ia ko e fakalaka ʻa Haʻapai he taimi ni ʻo 3-3. Falaka Haʻapai he taimi ni ʻo 3-3. ʻE 3-0 ʻa Haʻateiho. Fakatokangaʻi ki he ngaahi fetongi loto, 17, 20, 21 ʻa Haʻateiho, nau hū ki loto. ʻOku atu mo e 19. ʻA ia ko e kau fetongi ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Saia Tupou, Foster Lātū, Kelepi Tuipulotu, Nipi Fuafuka. Nau hū kotoa ki loto e foʻi toko fā ko ia. Laine halfway, tolopu kick off meia Nanga. Haʻu loloto pē ki loto. Hapo atu ʻe ʻImanuelu. Monoʻi ki mui kia Tēvita. Lentua. Tukuʻi mai pē ki he ʻauti, mita 10. Tukuʻi mai pē ki he mita 10. ʻE ʻunu mai ʻa Haʻateiho laine ʻauti ai. Tuʻu ʻa e kai faingamālie pē. Faingamālie pē tuʻu ʻa e kai. ʻOku fakatokangaʻi ko e fika 22 ko ena Haʻateiho, tōtō mo ia ki loto, ko ʻEpeli, ko Fisi mo e taha. Kapakau ia. Paleina Taumba. ʻAi, ʻoku ʻalu atu ia fetongi he kapakau ko ia ʻa e tafaʻaki ko. Kapakau ko ia Sifa. ʻAi ke, pulu ʻa Haʻapai. Tuku ki lalo kia ʻAnasa. Monoʻi kia Nili. Ngatonu mai Nili ki he tēkolo ʻe ua, tuku ki lalo. ʻAnasa, ʻa eni kiʻi pomuʻi ki mui. ʻUnu mai ki ai ʻa Lemisio, toʻo lelei mai pē mei loto heʻene 22. Toe ʻakahi fakafoki mai. Talitali atu ʻa Lentua ia mei heʻene 22. Leleʻi ki loto. ʻOsi ʻi ai mo ʻene kau sapota ki ai. ʻAkahi ki he tafaʻaki ko ka nau taufetuli ki ai. Muʻomuʻa atu ʻa Lemisio, toʻo e pulu he taimi ni. Takai ka vave ʻaupito hono tauhoaʻi. Tuku ki lalo. Feinga atu ʻa Haʻapai ke nau hanga ʻo toe maʻu atu ia Haʻapai pē. He mita ʻe 5 ena. ʻOho kai ʻa Haʻapai. Ki he laine tataʻo. Tauteaʻi ʻa Haʻateiho. Tauteaʻi ʻa Haʻateiho. Tautea ko eni he loto kolo eni. ʻIkai ke nau tākoto mai nautolu ia he ruck. Ngalingali ʻe ʻaka fakahū pē ʻa Haʻapai. ʻO ia.